Nos ta dinámiko, esei ta e manera kon nos ta hasié. Semper nos a sòru pa inovashon i awor nos ta bai transformá bo eksperensha i relashon ku notisia digital. Nos ta pone ku nos tim ta traha mihó ku otro, pasobra huntu nos ta mas efektivo. E informashon ta aki i awor nos ta hasi pa e ta mas serka di bo. Kon nos ta hasié? Nos ta move den tim. Nos ta keda fleksibel, dediká na abo. Ya bo konosé nos manera di traha notisia. Esaki ta djis un paso mas pa tene bo mas informá. Esaki ta un manera mas di trese bo e informashon, paso ta aki tin e bon energia. Bishita energiabonaire punto com. Exactamente, nos ta on awor sí, completamente riba Energia TV, tambe nos hendenan di Extra. Saludo cordial pa tur hendenan cu ta siguiendo e plataformanan aki. Gradiciendo semper pa nunca bon faya, keda on hunto cu nos pa asina nos por duna bo tur loke nan ta e cobertura total aki den Rincon. Nos ta como prome team di media cu ta ranca sali cu e transmision. Ah, cu algun minuut pasa di tres, nuebe minuut pasa di tres, manera cu nos a priminti pa tres or, e break comercial di tres or ta bay ariba, anto pa despues di ora nos ranca sali cu e transmision. Anto nos tey, nos ta e media cu a ranca sali for di trempan como prome ta p'esey bon por skit, bon por bay, pasobra ta tur loke nan cu ta tuma lugar akinan den Rincon nos ta bay duna be Awor awor aki te na momento ku bin ke parada di folklor, paso awe ta e parada di folklor tambe, anto esei ta bira e transmishon prinsipal di awe ku nos ta bai duna bo. Ayera tabata tin un tremendo transmishon kaminda ku nos tabata tin e antesala di e muchanan ku a partisipá den e simadan aki den Rincon. Anto awe yorei nos ta bai duna bo loke ta e transmishon di e parada di folklor ku a kita pa tur hende por komprondé. Normal e parada aki bo ta hien riba fecha 30, pero mirando ku e parada tabata krese bira asina grandi, a pone yori ku a kitere for di 30, dun'é su espasio, dun'é su honor, anto pa asina yori por lusi dia 29 ku ta esta awe. Danki un bia mas na tur nos sponsornan, tantu sponsornan di parti di Korant Extra, danki tambe Tur e sponsornan pa ku Energia TV i tambe mas ku klaro nos hendenan di Breezy FM ta gradisí tambe na tur e sponsornan ku ta duna nos espasio pa nos por hasié pa bosnan ku ta sigui e plataformanan aki anto ku e kobertura ta bai ta kompleto. Awor aki mi a sali komo promé pero mi ta bai tin mas di mi koleganan ku ta bai ta presente huntu ku nos koleganan tambe di Energia TV. Anterior e pa nos por duna bo e plataforma completo, e cobertura for di na momento cu e cosnan cuminsa, nos ta sigui duna bo esaki te atardi, anochi, nos ta sigui bay mesora. Con e ta sonando den auto? Cora bo te na 96.1. Con con e ta sonando ey? E, e ta sonando bon den auto ey? Check e pa mi, tata. E ta sonando bon ey? Si, tata di e ta sonando bon ey. Esnan cu ta moviendo tambe for di playa biniendo Rincon tambe un saludo cordial pa bosnan tur ey. Anto ku semper bai tambe ku ora bai trankil eh, move trankil, no tin purá, relax, awor ku bo tin outonan ta sirkulando, ainda kaya no a sera ainda, awor ainda kaya no a sera ainda, pasobra tin outo ta sirkulando ainda, tin hendenan ku ta Hasi e ultimo detayesnan nan, entre otro nan standnan ku tur eseinan, pa e ora ei despues ora ku tur kos ta rònt e ora ei nan ta bai ta serando kaya mi ta kere denter di kiko kuator mas o menos awor kita apenas dies minüt pasá di tres anto ku nos ta ei nos ta bibi direkto. Tur esnan ku ta siguiendo e plataformanan nos ta invitá bosnan kaminda e ora ei ku bosnan ta laga sa ku bosnan ta on ya maña kinan kaba serka nos Oyente kinan ku ta Lea, Lea ta manda kinan bisa mi ku e ta nitido. Saludo kordial otronan ku ta siguiendo via di 96.1, via di Extra, via di Energia. Esaki ta un demostrashon di union, un demostrashon di ku huntu nos por hasié hopi mas grandi. Anto ta p'esei nos ta demostrando esaki sigur pa tur nos oyentenan i tambe tur esnan ku ta skucha kaminda ku huntu nos ta hasiende pa trese Tur hendenan ku ta siguiendo esaki for di Boneiru. Hasta esnan ku ta siguiente na Boneiru por kuminsá haña e sneak peek di kiko ta pasando den kaya, kon e ambiente ta den kaya, hendenan ta moviendo kaba den kaya. Nos tin un grupo di hendenan ta kanando akinan. Nan a bai kumpra algun kos i mi a mira ei ke nan ta preparando pa ki ratu nan tambe ta Completamente on cu henter e ambiente di celebracion di Dia di Rincon 2026. Autonan ta moviendo e saludo! Saludo! Cu e ta sonando den auto? Dame un thumbs up! Dame un thumbs up! E ta sonando bon? Hendenan ta pasando den calle scuchando na 96.1. Great! Mantene esey, pasobra awe durante di henter e dia di awe bo ta haña e informacionnan General. Bo tin aki nan yori pa esnan ku ta riba Telbo, kanal 73 riba Telbo bo ta sigui e plataforma di Energia TV. Huntu ku nos aki nan bo tin Extra, Extra Kòrsou i tambe nos hendenan bo sa kaba Breezy FM 96.1. Nos ta hasié huntu pa bosnan disfrutá di esaki. Bon, ke men awor aki loke ku mi por señalá pa bo. Deskribí pa bo nèt nèt awor aki ta ku kaya relativamente trankil sí. Ke men kaya relativamente trankil, no tin masha moveshon di hende i tampoko outo. Tin mas ku klaro si un aden un afó outonan ta moviendo sí, pero no tin masha moveshon tumando lugá. Ke men esei ta awor aki awor aki, pero pa mas e ratu e ta bai bira un tiki mas intensivo di moveshon di hende. E sirkulashon di outo ta bai para, nan ta sera kaya ke eseinan, pero ki ki bo ta stel pa mi? Na mi un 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 eis aki den nan, un un koi spit amo. Nan nos lanta spit mesora. E koko bo sa beba ya? Sè! E koko bo sa dal aya? Eksaktamente. Epa! Nan nos wak aki. Anto mas aki rato i ora ora ku tiki tiki bo ta bay mira e moveshon di hendenan, bo ta bay mira kon e ambiente ta. Si bo mira awor aki, nos ta ilustrá pa bo den direkshon di busto di Brucha Yanga, bo ta mira e ora e moveshon ku ta Relativamente trankil. Autonan ta moviendo, no tin masha hende ainda. Hendenan tin ku sali for e trabou tambe, pa asina yora nan por keda kla i bini Rincon. Anto ya mi a mira si tambe ku nos hendenan di músika, e trailernan di muzik, mi a mira ku tabata preparando kaba na entrada di Rincon i nan tabata tin tur e trailernan aki di setup, tin di nan kaba ku e trekker huntu ku nan. Esun trekker kolor ros. M'a komprondé esaki tambe ta mas bien e koló ku ta prevení kanser na pechu. Anto esei tabata e inisiativa pa asina por a trese e koló aki tambe den henter e ambiente di loke ta famia, ku tur eseinan ta algu ku ta presentá den famia. Mayoria famia tin algu ku tin di aber pa ku e malesa di kanser aki. Anto esaki a bini pa ilustrá tambe ku ta prevenshon di loke ta kanser na pechu, anto e kolor ros aki ta para netamente pa esaki. Anto t'esei ta pone yorei ku e tei tambe den henter e parada aki. Ke menshonan aworati mi a mira e trekker aki ku tabata net banda di Kokari mas o menos i nan nan ta bezig ta dale un tune-up el tuyo car wash ei mobil car wash ta bezig ta dal e Trekker aki un tune-up, fresh e up, pa asina yori e por bai pega na Fuyam Boys, anto yori pa mas rato e tambe ta move i sirkulá akinan den Rincon. Dushi ambiente, un bientu dushi, e solo no dje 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 kayente ei, un rato pasá si mi por bisa bo tabata bastante kayente, pero kaminda ku nos ta ubiká akinan tin un sombra masha grandi mes, tin e dome masha bunita mes traha akinan. Anto ku na pia di e dom, e na pia di e dom ku ta tira overkant di kaminda, einan yori bo tin e diferente famnan di famnan di hendenan di Rincon, famnan ku ta paresé den Rincon, famnan ku a originá den Rincon, manera entre otro mi ta mira Molina, mi ta mira Offerman, mi ta mira Purieri, mi ta mira Martes, mi ta mira Emers, aki banda nan mi ta mira Jansen ku Zet. Balentin souiso Bernabela tambe mi ta mira Trinidad Trinidad ke men bo por bini libremente den e area kinan anterior pa bo por bin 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 saka potret anto asina bo por tin un rekuerdo bunita tambe den loke ta selebrashon di dia di Rincon. Tata di ku mi ta limpi limpi e ta limpi disiklin disiklin e ta. Limpia ku amor, anto e ta sona limpi limpi. Tata Lora bin bek pa bisa mi ku e ta limpi limpi. No, onshonan, den e prome parti aki, loke ku nos ta bay ta hasiendo ta mas pa duna bo loke nan ta e updatesnan un tras di otro kombiná tambe ku algun di músika i pa duna bo tambe imágennan di loke kon e kaya ta bai ta kresiendo, kon e hendenan ta bai ta yegando, kon e moveshon ta bai ta birando mas kayente. Anto esei nos ta bai ta dunando bo. Ta p'esei, for di trempan bo por laga sa riba sinku diesdos, 59, 59. Saludo pa mi brother Galen tambe. Anto laga sa ku bo ta skuchando, laga sa ku bo ta on. Tantu riba e señalnan tambe di energia bo por laga sa tambe ku bo ta on. Nos ta bai purba wak tur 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 kos. Mas aki ratu, bo por manda bo audio tambe. Laga sa e grupo ku ta biniendo, esnan ku ta moviendo den auto biniendo Rincon akinan bosan por laga sa libremente ku bosan ta skuchando anto yore pa nos por manda un saludo pa bosnan, bosan por manda un voice anto laga sa ku bosan ta ei. Saludo pa Sexy Barbie Pop ku ta bisa mi ku e ta den auto ta yegando tambe. Ainda e movishon ta trankil ku mi abo por kore bin masha trankil mes. Saludo saludo nos hendenan ku ta pasa dje banda einan mi wak aki banda sende sende. Ta ken esaki ta? Nos wak, nos wak e lia aki. Ah, Dino Black Diamond. Saludo pa Dino Black Diamond tambe ku ta on ku su brizi. Ah, appnan ku ta drentando akinan. Nos ta wak akinan. Grupo di CU, e diferensia di kunuku di Kòrsou tambe te tei pa selebrá Dia di Rincon 2026. Saludos! Ah, djis un ratu, djis un ratu dor ku bosan ta mandando akinan. Grupo di Saú, diferencia di cunucu como bosan ta experienciando e ambiente? Si bo por duna mi un descripcion di fe ki dia cu bosan tey te cu awor aki, anto mi ta magina mi mañan y tambe otro mañan bosan tey ainda. Como bosan ta experienciando esaki? Djis manda mi un idea pa mi por sa como bosan ta experienciando esaki. Ki ora cos ta ranca sali? Ok, esnan cu ke sa e momento, na mi bay duna bo esey, e ta ranca sali. Ateki. E ta ranka sali sinku or dja tardi. Orario di sinku or dja tardi ta line up na vèlt pariba. E start di e parada ta seis or, perdon. Nan ta line up sinku or dja tardi, ya tur kos ta di line up kaba na entrada di Rincon einan, na vèlt pariba einan. Anteor e seis or dja tardi tur kos ta kuminsá. Pero ta mihó bo tei si for di trempan. Bon, mihó bo tei for di trempan. Tur trailernan ta bai na vèlt pariba i gruponan por sali for di bushalte. Esei ta indikashon ku nos tin akinan. Un total di unu, dos, tres, kuater, sinku, seis grupo ta bai tin. Bo ta bai tin mbo, bo ta bai tin Man na Obra, bo ta bai tin TCB huntu ku TCB and Friends. E botin tambe De Pura Cepa, ku tambe ta bai ta den e gruponan ku ta partisipando. Amor pa Nos Kosecha tambe ta otro de gruponan. Famia di Foyan tambe ta otro de gruponan. E gruponan ku ta bai ta tokando, bo ta bai tin dos DJ ku ta den tantu mbo i tambe Mana Obra. Bo ta bai tin e ora e TCB huntu ku su friendsnan ta bini e ora ku JC and Friends. Bo ta bai tin De Pura Cepa ta bini ku FMK. Amor pa nos kosecha ta bini e ora ku Jeitu. Anto famia di Foyan ta bini e ora ku Foyan Boys nan ta bini e ora. Ke mene esaki ta bira e ora e total di seis gruponan ku ta bai ta partisipando awe den e parada di folklor. Tur rende ta bon bini, tur rende, tur rende, tur rende ta bon bini pa bin disfruta. Saludo tambe pa nos hendenan, mi brother akinan Eric tambe, aha. Claro, nos hendenan di Extra, nos hendenan di Energia, nos hendenan di Breezy, di unda cu bo por ta scuchando, nos ta gradiciendo bo pa esey. Sigur sin duda cu bo ta on y conecta cu bo E plataformanan aki ku ta siende e transmishon kompletu pa bo por disfrutá di e ambiente ku tin aki for di den Rincon. E great vibe, e dushi músika tambe ta kombiná den esaki kompletamente kaminda yora bo por enjoy disfrutando di e e ambiente. Mientras tanto ku bo ta yegando Rincon nos ta malkriá bo ku informashon, nos ta dunando bo tambe e updatesnan. Anto pa sinior i bo por haña kiko tur ta tumando lugá aki den Rincon aktualmente. Ke men bo san sa kaba. No bai bon skit paso e kos ta interesante awe, sigur pa loke ta e selebrashon di Dia di Rincon. Awe ta 29, awe ta e parada di folklor, kaminda ku e parada aki ta bai ta pinta di bira sumamente interesante. Anto ku tur hende, hinter Boneiru ta welcome! Kita bo sombre, kita bo sombre, kita bo sombre. no sa si produccion por duna bo un señal caminda cu tin un trailer awor aki si mi no ta erra ta JC and Friends of ta FMK. Laga mi wak si ta cua t'e trailer cu ta pasando nos dilanti akinan. Na wak e trailer cu ta pasando aki pa mi por bisa bo ta cua trailer esaki ta. E ta bezig ta pasando den. Ah no, esaki ta Jeitu. Esaki ta Jeitu. Esaki ta e trailer di Jeitu cu ta pasando den caya actualmente. Hoor ekipe bay cu e posicion na veld pariba. Jeitu ta pasando den caya kinan sin muziek, eh? Sin muziek. Saludo pa nos hendenan di Don Andres. Sin muziek. Awor aki ta sin muziek e ta pasando djis pa cu e posicion pa bay den direccion di veld pariba staciona su mes. Jeitu tambe ta bay haciendo su preparacion. Awor aki pasando den caya ke men si bo por mira riba plataforma di energia y tambe extra bo ta mira yori loke ta e E trailer pasando awor aki bai den direccion di Busto di Brucho Yanga pa asina yori por sali di entrada di Rincon einan y posiciona su mes hunto cu e otro trailernan tambe cu ta ya staciona caba. Esaki sigur ta Journey ku a gana e Kanto Krioyo 2020 26. Awe ta bira yora e gran dia kaminda ku e ta bai ta presentando esaki i mañan tambe souiso ta bira yora e dia kaminda ku e ta bai ta presentando e piesa aki ku ayera shonan ayera tambe den Kokorobí tabata tin un ambiente masha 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 great mes. Loke ku mi a gosa ayera den Kokorobí, si mi por relatá pa bo kon e ambiente tabata ayera den Kokorobí. Ayera den Kokorobí bo tabata tin no solamente e grupo ku ta move, esta esnan un tiki mas yòn, ku ta hendenan ku ta move konstantemente, pero ayera den Kokorobí bo tabata tin hendenan di edat tambe, hendenan grandi ku a bini ku nan stul. Sinta kante kaminda i disfrutá di henter e ambiente. Masha trankil, dal un koi kome, basilá un ratu, disfrutá un ratu. Anto esei tabata ayera sigur di loke ku mi por a tuma nota di e kantidat di hendenan ku tabata tei ayera den ambiente di Kokorobí. Despues ku nos a terminá ku e transmishon di nos muchanan. Anto yori nos a move bai un rato den e ambiente di Kokorobí ku stèntnan ku tabata tei, anto un kantidat di hende, hopi hende tabata tin ayera tambe. Laga mi djis wak, m'a pidi awor tei un relato di un oyente ku ta bisa mi ku nan ta grupo di Seú, diferensia di Kunuku di Kòrsou tambe tei pa selebrá Dia di Rincon 2026. Anto yori m'a puntr'é kiko e por splika mi kon e ta eksperensiando henter e ambiente. Anto e ta bisa mi hopi dushi. Nos ta disfrutando na tur evento ku tin pa bai riba Boneiru. Tambe nos ta interkambiá konosementu i tambe kompartí eksperensia kultural, pero tambe rebibá kultura den nos totalidat. Hopi dushi mes ambiente kultural ril for di músika den seku te inovashon kultural tendiendo kuenta ku e fundeshi básiko. Nos ta den marcha dia promé di mei huntu ku grupo Kosecha di Diamante. Wak nos di ocho seis kuater pa Rincon kaminda ta mas dushi ku Dubai. No, super great. Danki ku boso ta bini sigur paso huntu nos ta hasi henter e ambiente di selebrashon di dia di Rincon aki hopi hopi grandi. E ta grandi kaba rumannan. Ainda tin hende no konosé e ambiente aki kompletu pero mi ta kere dia ku nan haña e oportunidat pa asina nan por bin konosé e ambiente, nan lo bin komprondé tambe ora ku kada un di e bishitantenan aki regresá bèk, kon nan lo ta splika tambe ku e ambiente aki bo por bo por deskribié si ora ku bo mes partisipá den dje. Ta un kos inkreibel. Mi tata t'ei komo promé bia tambe kaminda ku e ta bai ta disfrutá di henter e ambiente di selebrashon di Dia di Rincon. Anto m'a manda un video p'e un par di dia pasá e di ku mi, E e, ta asina tantu hende? Mi di ku esei ta djis un par. Awor aki ta yega e momento kaminda ku bo ta bin haña mas tantu ke men. Awor aki den awe 29 bo ta bai mira por parti e kantidat. Mañan ku Dios ke ta e dia mes ku ta sold out, Rincon ta sold out. Anto pa Promé di mei tambe bo tin ainda e ora e aktividat den playa kaminda ku ta bai tin un kantidat di hende atrobe pa disfrutá di loke ta simadan ku tin den playa mañan ku Dios kier. Update aktual n'e momentunan aki, si nos por duna bo loke ta e update n'e momentunan aki, moveshon di outonan ketu bai, no a sera kaya ainda, ainda tin sirkulashonnan di outo, ainda tin hendenan di handhaving tambe ta hasi nan kòntròlnan pa asina e ora e tur kos por kana Singun plan i regla ku tin pa esnan ku ta bende tambe tur loke nan ku nan tin pa ofresé pa bende, tin reglanan poné pa esaki, ke men tin kòntròlnan tambe ta tuma lugá manera ku mi ta kòrda aña pasá mes tabata tin algun stènt ku no a kumpli ku loke ta reglanan di higiena kesei nan a pone yora ku a sera e stènt aki i no por a duna servisio mas di bende nada nada ke men Awe tambe, mañan tambe ta dianan kaminda ku bo ta haña handhaving t'ei pa kontrolá tur loke nan ku ta tumando lugá akinan den Rincon. Anto ku benta di kuminda ku tur eseinan ku ta wòrdu ofresé na e públiko presente aki den Rincon. Nos ta kontinuá. Segun ku nos ta na esaki ta bon pa mi informá bo ku Beku, Luis Moka i Palu Grandi a kaba di launch djis un ratu pasá. Djis un ratu pasá e videoclip ku ta relashoná ku Beku el a kaba di wòrdu poné online djis un ratu pasá ei. Anto yori bo por disfrutá di esaki tambe. Sigur sigur loke ta otro di e. Piesanan ku a partisipá den Kanto Krioyo 2026 anto ku ta riba plataforma awor aki ku un videoclip ku ta korespondé na loke ta e piesa aki Beku. Masha great mes in kada un otro ke men bo por bai check esei tambe, bon? Ku yegada dje spañol a sigui hulandes i katibunan a forma Rincon. Hey. Prome ku gaya saka gente prome ku gran mayoria di nos descendientenan a mira luz di dia. Rincon tabatin prome. Prome ku hende a inventa avion y telefon, internet, hopi tur sobra ku awe no por si dje. Rincon tabatin prome. Riba hopi tereno. Ay prome bario di Antillas. Prome bario ku su tia. Prome bario ku su bandera. Pionero di historia, wesi lomba di kultura. Karga ku norma i valor, kostumber i tradishon. Pero mi tin problema. Kiko esei, shor? Tiki tiki nos a kuminsá lubidá lokual nos a heredá di nos antepasadonan. Ta chinini so ta kome lubidá lokual nan ku ta prohibí pa lubidá. Ku nos a kome lubidá loke ta prohibí pa lubidá. Nos norma i balornan un bon dia, un bon tardi, un bon nochi. Nos manera di biba, un di semper kla pa yuda otro. E base original di nos ritmo krioyo. Kustumbernan di antes wen e marondo subi palo di seba. Bruche yanga su vishon pa kuminsá ku di Rincon. Meta pa rekordá tur ariba menshoná. Bangue e baka tene na su kachu. Solushoné i pone Rincon promé. Ay kanta mi Rincon. Yeah. Tin ku uni, ku traha, tin ku lucha pa bienestar di Rincon. Rincon kuida, nos tin ku balorá, nos tin ku konservá nos herensia kultural. Rincon ban eduká, kon pa promové, anto pa respetá nos bishibario di Rincon. Pues di Angola. Ofesinibanco, Tras Cantor, Tribario, Tanto ban educa, pa promove, pa respeta, nos barrio di Rincon. Hey, hey, hey. Prome, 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 Si bario di Rincon. Pues triangular, oficina y banco, postkantoor, centro y bario. Anto ban educa, ban promove, anto ban respeta, nos bario di Rincon. Bon, nos ta wak riba plataforma di e online riba Facebook di Energia. Kòrda bo bo check tambe riba Breezy tambe Extra. Mi ta mira kinan ku nos tin ku manda saludo pa nos hendenan ku ta on i nan. Ah, laga mi wak akinan. Nos hendenan ku ta bisa yera Kokorobí tabata sendé. Bo tin tambe saludo pa Hilde ku ta manda saludo akinan. Otro kinan tambe ku ta on i ta manda Bisando aki nan ku e ta kom an e ta saludando Hilde i bananan. Anto bo tin tambe na mi djis kambia un ratu paso mi tin ku pone un tiki bateria paki bandanan. Wak si bo por guia no no esei no esun nèt aki bandanan wak si bo por guia e kabel pa mi andior pa nos por aktivá shonan tiki tiki pero sigur bin kuné te akinan si nèt nèt akinan yori nos por Pluk esaki un ratu. Te na e momentunan aki ainda tin autonan ta sirkulando. Pa mas ki ratio recién kor ta hasi e preparashon total pa line up tur kos. Anto pa seis or ta ranka sali ku e parada. Kòrda bon si tur esnan ku ta biniendo for di playa pa bini Den direkshon di Rincon, tene kuenta ku bo ta bai haña bo ku vehíkulonan ku por ta no ta kore ku e mesun tempo pa bo no tin ku bai strès ni hansha na momento ku ora ku bo ta biniendo bo ke yega anto bo a kai un tiki lat anto e e bo sa tin ku kore si no tin mester di nada di eseinan ke men pa bo sa ku ora ku bo ta biniendo un tiki mas lat ei e tráfiko por bira un tiki un tiki kosteshoná kaminda ku dado momento yori e ta bai un tiki mas lento. Bon, ke men si bo ta biniendo awor aki bini numa, bini numa wak bo skina, wak bo área, wak bo kaminda bo ke sinti ei riba plataforma di energia bo tin tambe espasio kaminda ku bo por book anto bin disfrutá ku nos tambe ku ta bira entre otro awe ainda tin espasio ku bo por book online riba energia su Facebook, Energia TV su Facebook. Bo por book online. Anto ora ku bo book online, anteor ei bo ta bini bin join ku nos akinan pa 40 dollar dos dia. Bo ta sinta akinan, bo ta haña algun gadgets, bo ta haña un bon view. Saludo pa mi brother tambe Mervel ambo. Mervel di 3M. Mervel tambe ta on sende skuchando su 96.1 ei. Book trankil online ainda tin oportunidat. Mi ta komprendé ku ainda espasio t'ei. Manera ku e sold out mi tin ku bisa bo ku el a sold out. Por ta awe bo no ta bini, mañana bo ta paga e ora ei. Bo ta bin ku bo yu trankil, bo ta sinta den un tribuna masha grei, tin wc-nan privá kaminda ku bo por huza esakinan tambe den kuadro di loke ku bo hasi bo booking pa bo disfrutá di loke ta e ambiente di Rincon. Anto den un prime perfect view. Ke men bo tin un sweet view akinan ku bo ta disfruta di henter e ambiente di selebrashon di Dia di Rincon. Ke men super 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 great ku bo por bini i disfruta un ratu di e ambiente. Por ta bo tin kaminda pa bai para ke eseinan, bo ta welcome libremente pa bo por bin disfruta di e ambiente. Nos ta wak si nos por haña algun esnan ku ta moviendo den kaya ku nos por haña un entrevista ku nan tambe. Mi ta mirando aki nan señor Adrian sta pasando den kaya. Nan mi wak si mi por kombersá kuné un ratu. Si bo por chèk pa mi meneer Adrians. Si, puntra si e por bin join mi un ratu aki nan nos kombersá kuné komo un di e proménan ku nos ta bai ta kombersá kuné den e ambiente di selebrashon di Dia di Rincon. Na mi conversa cu ne un rato asina ey. Mi brother aki nan, meneer, meneer Adriaans aki ta bin join mi un rato aki nan pa nos por conversa cu ne con e ambiente ta, con e ta disfruta di loke ta e ambiente di Dia di Rincon. E ta cerca mi aki nan. Bin sinta bo aki nan den e Balcon aki huntu cu mi riba nos plataforma na tanto energia nos hendenan na cas y tambe nos hendenan di extra cu ta scuchando con con meneer Adrian ta disfruta di celebracion di dia di Rincon y bon bini bon tardi. Bon tardi danki pa mami bon bini no masha contento bon eigenlijk ta entera luna ta luna yen di actividadnan cultural. Ya, ta un luna tremendo. Ami ta gusta koe bo mes cultura ta algo pa sigur pa celebra. Nos tur conoce Rincon como e ciudad di Boneiru, ciudad di cultura. Anto e aña aki mas grandi ku nunka. Dus ami ta masha masha positivo. Mi a mira hopi hende bin Boneiru tambe di bishita pa siña nos di nos kultura. Hasta hendenan di Kòrsou mi a mira, mi a topa nèt un par ku bisti na nan kultura. No, mi ta mi ta magina mi tur hende tin un sintimentu diferente ora ku nan yega Rincon i mira henter e ambiente aki. Ta un kos super grandi ku a kuminsá asina chikitu anto ku e ta asina grandi awor aki Sí, di un korekto. selebrashon. Anto dia i anochi, anto ègt, ègt hende gosando. Dus mi ta hopi, hopi orguyoso om mi ta drenta Rincon. Anto laga nos tene e koinan boi kòntròl, tur kos Sigur, trankilo sigur. pa nada no sali fo'i man. Pero mi conoce mi hendenan. Sigur, Esey sigur. sigur lo bay bon. E comportacion. Si, e comportacion, si. Ki, ki lo bo bisa un hende cu no a yega di bini celebracion Dia di Rincon of ainda ta puntra con e ambiente ta? Kico lo bo por splica un hende asina cu no a yega ainda akinan y no a experiencia e celebracion aki? Bon, e ta algo úniko, ta úniko manera pa mi por splika bo pa bo mes bin disfrutá di dje. Mi ke men bo mester, mi nan ta bisa bula den e awa bai hundu pa pa bo por ègt sinti tur e emoshonnan, e sentimientonan di un un luna di kultura eigentlik, no? Pasobra esei ta e tremendo. Yen yen punto di atencion a mi gosa koe di famianan di Rincon ku tin nan activitiesnan. Tur dia tin algo diferente. Anto esei ta esei ta pone tambe e union bek no pasobra bo ta haña bo ku ora ku e tempu ta kambia famianan ta separa un tiki no pa pa motibu di problema Pero dor di hopi trabou, Bida. hopi Bida, trabou, sí, trabou, hopi bida. druk, hendenan a bai biba afó, otro ta bai buska su oportunidatnan, anto e famia ta abri. Pero Korekto. esaki tabata netamente pa trese nan bèk. Ban, Juist. ban fortifiká e e famianan huntu, ban hasié Ja. fuerte bèk. Anto e ta, el a, el a traha. Dus, Sí. dus ami a tende di hopi di nan ku pa hopi tempu nan no a bin huntu, anto awor nan a mes stal di forsá, pero nan a gusta idea. Nan a bin huntu, intercambia di nan historia, nan cosnan huntu, kico pasa cu nan despues cu nan a sali for Rincon. E coy ta gewoon tremendo. Pero e ambiente otra vez, no? Manera bo puntra, kico un hende cu no a participa nunca, gewoon unico manera pa bo echt sintié ta bo por drenta den dje, bin cu bo hendenan, drenta den dje, participa na tur e evenementonan pa bo haña echt e e e Sentimiento. sentimiento ey, anto e ora ey bo ta keda, bo no por keda sin bin mas. Sigur, Mi ta sigur. garantisa bo, once aden, Sea, bo por always. sali afo, always aden, si, si, si. Awor, ora cu bo mira tambe con e hobennan relativamente yong ta biba ku e e kultura. Ami ta kòrda di ami chikitu biniendo for di Kòrsou den e temporada ei bo no tabata asina pegá hopi ku kultura. Bo no tabata asina pegá ku loke tabata tin di aber ku ku bo tradishonnan di ántes. Pero awor aki mi ta mirando tantu na Kòrsou i Aruba tambe mi ta mira esei i aki tambe na Boneiru no papia mes ku e hende e mucha Ta hopi konsentrá pa ku loke ta kultura. Ja, E anto, ke mas? anto e ta hopi importante, no? Bèrdat, ami ta gusta semper e apertura riba e, laga mi bisa, dia ofishal di Dia di Rincon, ku bo ta mira hopi hóbennan ta haña rekonosimiento pa nan aktividatnan den e mundu kultural, pero tambe bo ta mira diferente shownan, ekspreshonnan musikal di di poesia, di tur tipo di manera di expresa di cultura. Ami gosa koe, anto manera mi a bisa, den kuminsamentu, laga mi bisa dies aña pasá, un kos hopi chikitu, trankilo, awendia e kos ta birando hopi grandi, tur hende ke partisipá. Anto esei mi ta kere, esei ta hopi importante. Mi ke men, si bo no konosé bo rais, Bo no por desaroyá bo mes komo pais òf komo persona, no? Dus, dus mi ta kere ta un esfuerso hopi grandi dor di diferente organisashonnan ku ta para tras di Dia di Rincon i tur e evenementonan rònt di dje. Anto, poko poko e ta dunando su resultado. Dus ami ta hopi, hopi positivo den e mundu. Di loke ku mi a komprendé, otro aña Dios ke ta 500 aña bario di Rincon. Ke mi ta imaginá mi e ta bai bira un Un ambiente mas grandi caba di loke ke ta aki pa otro aña atrobe. Correcto. P'esei mi ta hopi contento cu ya nan a cuminsa plama e dianan un tiki mas fo'i otro, paso ya un dia asina, 500 aña, mi ke aun mas hende lo bin aki banda pa bin celebra hunto cu nos. Dus, dus ta bira tempo pa nos. ta echt organis'é hopi bon, pasobra ya kaba bo mester a grata awor ta trankilo ainda, pero aki un dos ora, tres ora e kaya kuminsá yena bek Para ketu. Kon kon bo ta mira e parti ekonómiko, un boost ekonómiko pa Boneiru den e henter e luna aki mirando ku bo ta un hende ku tin di haber tambe hopi tempu pasá aktivamente komo un polítiko kesenan, kon bo ta mira e parti ekonómiko pa ku e temporada aki? Ta un peak moment pa pa ekonomia di Boneiru? Sí, sigur ku sí. Naturalmente ya, nos tin nada di reklamá komo Boneiru riba su desaroyo ekonómiko, e ta bayendo hopi bon, pero sigur e momento ta hopi grandi. Ami mes tempu mi ta na Toeristenbureau, nos a nos a promote hopi na Aruba, anto ora Arubianonan a drenta Ya, bo mester nan gusta nan nan bebidanan etcetera, anto nan ta bai chines pa chines kaba tur e stocknan. Dus nos a bisa nan otro bia nos sa nan ta bin, nos mester ta mihó prepará. Pero awendia e ta hopi bon organisá, hopi mihó prepará. Anto mi ta kontento ku nan ta hopi, nan tin hopi enfoke riba nos mes kumindanan, nos nos kosnan ku ku hendenan ta bin speshal p'e, no no laga nos lubidá no. Ami sa komo yu di Kòrsou eigenlijk, mi sa ku yu Kòrsounan ta bin Boneiru pa kumpra kani kabritu di Boneiru, so ta mihó kani kabritu ku tin. Meskos ku e piskanan ta smak otro, dus e kuminda krioyo di nos aki na Boneiru ta bal hopi, anto nos no mester pèrdè e sistema kon di prepar'é, e outentisidat di e kuminda paso un sierto momento mi tambe tabata preokupá te mi ta na Tresterbro ku Ya, nan ta bende hot dog ku kiko, nan ta bisa mi si e koi bende fásil, no? E si, pero no ta bai pa fásil. E ta bai pa ekspresá bo kosnan kultural. Anto, esei a kita, dus awor aki nos ta bèk na na e kuminda lokal, krioyo, bo piskánan, bo bo kosnan. Dus, dus nos ta riba hopi bon kaminda. Sigur, sigur, e ta un un Kos hopi positivo pa ekonomia, sigur den e bario di Rincon. Mi ta kere gobièrnu tambe tin ku traha hopi duro pa trese mas bida durante henter aña den e bario di Rincon, pasobra ta un bario hopi importante pa nos tur. Pero sigur e luna aki ta un luna hopi importante pa mustra kon e riconeronan mes por organisá un aktividat asina importante pa Boneiru kompleto. No, danki. Disfruta awe. Disfruta mañan. Disfruta mañan tambe. Disfruta otro mañan tambe. Bon mesa. Nos ta topa sigur. Bon. Esaki, asina nos a kombersá ku nos amigu Adrians ku ta ta serka nos akinan. A kombersá en general di loke nan ta toka inter e selebrashon di Dia di Rincon. Anto pa Senior i tur hende por a haña Un bista di kada hende su sintimentu kon e selebrashon aki ta hinká den otro. Loke si mi kier a ilustrá awe no, pero mañan ku Dios ke, e backdrop ku bo ta mira patras akinan, e koló lila, e koló püs, esaki ta bay bira un maraton mañan ku Dios ke. Mañan ku Dios ke muy probablemente nos tin ku kaba di aliñá presis ku e ta bira 12 or nos ta ranka sali, Si ta un tiki mas trempan no ta mèder, pero loke si ta bai tuma lugá ta ku e backdrop aki nos ta bai hasi mas tantu entrevista posibel. Anto tur hende ku bini serka nos akinan riba e stage di entrevista akinan, ora ku nos kaba di hasi entrevista nan ta pone nan firma I pone tambe di unda nan ta. Ke men nos ta bai sa di hendenan di Kòrsou ku tei, nos ta bai sa di hendenan di Hulanda ku tei, nos ta bai sa di hendenan di Aruba ku tei. Esaki ta bai bira aki tras nan, tras di mi lomba akinan, bo ta bai mira e backdrop. Anto ku kada entrevista ku nos hasi, nos ta terminá e entrevista, nan ta pone nan firma, anto nos ta bai wak na final di e transmishon di mañan ku Dios ke kuantu entrevista nos a logra durante de dia. Saludo pa mi brother James! James Kroon tambe ta pasando den kaya ey, e ta bezig ta wak e kalakunanan, e kalakunanan bai laira ey, saludo. Turistanan tambe ta pasando akinan. Saludo brother! Nos hendenan ku ta hasiendo tour tambe ku turistanan ta pasando den kaya akinan meimei di henter e ambiente di selebrashon di Dia di Rincon. Esakinan ta tur lokenan ku ta tumando luga aktualmente n'e momentunan aki den Rincon, kaminda ku tiki tiki Bo ta bay ta mirando con e ambiente ta hala cera bira cayente. Sigur sigur sin duda. Martin Blanca yu den Mansiko. bo rancho. Brasa bo cultura y no laga bai bek. Así mama grandi ora tu speransa lo caba. Mi no ta fuma y bebe, fuma di curason. Boso marra nos cultura paso por no ta durante. Loke mi mama mira, mi tambe biba y sinti. Con plantado ta trae sai simia de Rincon. Plantado. Ta nomber ke tu pushi. Plantado. Ta sine bieunan ta yam'é. Plantado. Ta sai simia de Rincon. Plantado. Plantado di un ta banda pa sali. Plantado ta pa crece. Sí. Sacudi cocorobi, waya bai seri carpata hisa. Pasa waya den stofa ya tanki ventura baila hasta nacera. Den tur skina e ta sai simia. Ora awa yobe, roi buro ta trece nan den pueblo. Esey t'e trabou di plantador. Ay! Waya! Yo! Sacudi e palu, dame simia, trai mi tesoro, dia di Rincon, awe hopi alegria, drecha mi cosecha y mi herencia, custumbernan di antes, sin plantador no tin cuminda, sin plantador no tin remedi, carishuri cu canalu, pe cu patatú, ango cu taluangu, malindapu malipampun, ay Rincon rasa bo yunan plantador ta na camin, Rincon rasa bo yunan plantador ta na camin, wak den seri soy, wak den yerbo den laira, wak seri pa riba, hende na careta, hala pa den, sera den gre, hala pa den, sera den gre, Bubushida drai, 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 fu, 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 Santa Tota drai, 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 fu, fu, ai, fu. Tera bai laira, suela habri, simia drenta di alegria, mayora sacudi cocorobi, waya den sofa ya bula dati mati choca, calacuna bai laira, pluma bai laira, calacuna bai laira, pluma bai laira, yo. Ora awa yobe, roi buru ta trece nan den pueblo. Esey t'e trabou di plantador. Ay! Waya! Yo! Sacudi e palu, lame simia, trai mi tesoro, dia di Rincon, awe bo alegria, tierra mi cosecha y mi herencia, custumbernan di antes, sin plantador no tin cuminda, sin plantador no tin remedi, carishuri cu calalu, pe pe cu patatú, anglo cu taluangu, balinda cu maripapun, ay Rincon rasa bo yuna plantador ta na camin, Rincon rasa bo yuna plantador ta na camin. Wak den seri soy, wak Guillermo del Aira, wak seri pa riba, hende na careta, hala pa den, sera den gre, hala pa den, sera den gre, Bubushida drai, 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 fu, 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 plantador ta drai, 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 fu, ai. Tera bai laira, suela habri, simia drenta di alegria, mayora sacudi cocorobi, waya den sofa ya bula daki mati choca, calacuna bai laira, pluma bai laira, calacuna bai laira, pluma bai laira, hala pade, sera nengre, hala pade. Mientras tanto, ya nos tin 3 minuut pa nos yega 4 or. Aki nan bibi directo for di Rincon. Diciendo semper bay tur sponsornan di parti tanto Extra y tambe nos hendenan di Energia. Tur esnan cu ta contribui pa haciendo e transmision aki posibel y tambe gradiciendo nos hendenan di. Sponsornan ku a duna atenshon pa ku Breezy FM tambe. Anto ku nos ta ready, nos ta on. E transmishon kompleto awe. Kaminda no uno, no dos, pero tres. Ta e medianan ku ta uni huntu pa duna bo e ambiente kompleto, ok? Bon, nos ta mirando Tico Valentin tambe. Ta drop in un rato aki pa nos por conversa cu ne tambe. No awe so, pero mañan tambe nos ta conversa cu ne. Pasobra mañan e tin un pone su firma riba e backdrop. Sea, pasa bo, pasa bo. Join drenta e transmision. Bini cerca mi aki. Kitty, mi brother, welcome cerca nos akinan. Anto, na mi cuminsa duna bo pabien tambe, pasobra con cu bay bini ta Rinconero. Rinconero, anto Ku e selebrashon aki tin un nifikashon masha grandi mes pa bo, sigur sigur. Si, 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 no, semper, semper Dia di Rincon ta keda un kos grandi ku ya, kon ku nos Birando mas grandi. Bira ese dia pa dia ta bira un kos inkreibel. Inkreibel. Kon kon ta ki sentimentunan? Dushi, dushi, bo sa? Si? Dushi. Awor ki bek mi sa mi kasá ta e un parian ki no por a bin. Aha, aha. El a bin mir'é den un otro ambiente atrobe. Atrobe, si, si. Atrobe. Muchanan tambe ta ei, ke men di dushi, dushi, si, Muchanan ku dushi. ta chikitu ku a bira grandi. Si, si. Famia, bisiñanan, hasta di Kòrsou ku mi a topa kaba ku Fitri en Bami sa mi ku nan ta ei, dus nan ta lo bai Bon. ta ei, dus gezellig. Bon, bon. Gezellig, Abo gezellig, si man. konstantemente bo ta ei pa selebrashon òf Praktikamente, ta di un un a par den un di, afó? ta di un par di añanan ku mi a mi a salta si. Ok. Ta tin añanan manera por ehèmpel añanan ku mi a bai Sint Maarten ku era por ehèmpel Aha, den aha. dianan aki. Ku ta ku ambiente di karnaval aya banda nan. Sí, sí, sí. Ok. Anto bo tin Covid ku a presentá ku ta Tambe. tin dos aña. Sa. Covid i aña despues ku mi no ta ta presente. Mhm. Dus, pero for de rest mas sòru pa semper mi tin. Kon kon abo ta mira e kresementu? Mirando ku bo ta chikí, gai di Rincon, Sè, e sè. e e ambiente di selebrashon di Dia di Rincon, un komparashon di e tempu i pa awor aki. Si wak desaroyo ta ei, sowieso. Esei sin duda, ami te, ami eigenlijk m'a kanta e prome himno di e prome dia di Rincon. Ya, dus aki bou dis pa bou aki nan ta tin e henter e parti ofishal. Anto nan a pidi mi pa kanta e himno di e prome dia di Rincon. Tur bia mi ta keda kòrda esei. Anto mi ta kontento pasobra e kos a kuminsá manera ta tin un piesa e aña aki ta ku ta papia di no me ku no me. Pero Pa awe kaba ku ta trinta i piko aña despues aki, ku bo mira kiko el a bira, bo ta e ta hasi bo orguyoso pasobra bo sa di unda e kos a kuminsá i bo sa kiko e bario ta biba p'e, kiko e hende mes ke i kiko nos mes ta orguyoso di dje i kiko nos ke pa ayfó komprondé kiko nos tin. E tabata e tabata un sintimentu fei de tempe i abo komo mucha ya mirando di bo mayornan i otronan Ku nos lo a yega na un selebrashon ku lo a bira asina aki na 2026 aki? Bo sa, pensando e momento ei no, pero si e hecho ku wa Rincon ta biba e kultura, manera nos ta bisa bintikuater shete, tres seis sinku, na modo di bisa. Anto solamente pa nos anto, solamente e dia di mañan eigenlijk ta un dia ku nos a duna, m'a traha un piesa tambe ku ta papia awor aki ku 30 ta di bo. Ke men ta di mi mas, eigenlijk e ta di bo ku ta bini di bishita eigenlijk, hoor mane? Dikon? Pasobra wak pa nos e ta un e ta un dia komun i koriente pero ku mas hende. Ku tur esnan ku ta bin pa pa disfruta di dje. Dus esei ta asina interesante dikon pasobra kon ku bai bin Wak atrobe e desaroyonan ku ta ku a bin ku tempu, asina tantu kos, pero importante ta ku nos ta manteniendo e Originalidat. e originalidat E di kos. auténtiko E auténtiko di selebrashon. kos. Tin wak tin desaroyonan otro ku si, pero e kos dushi di dje ta ku e e e e samen zijn, pasobra asina el a kuminsá. E ko e koe ta un kos ku bo ta mi ta mi ta sinti anto mi no sa si bo ta kompartí esaki òf kon abo lo splika esaki, ta loke ku a pèrdè E e esencia den den Kòrsou, e samenheid ei, el a pèrdé den Aruba, anto ku e yu Kòrsou i e Rubiano ta bin busk'é den Rincon akinan di, ey, ban sosialisá, ban kòmbersá, ban konosé otro, ban ban sa ta ken bo ta, abo ta sa ta ken mi ta. E e koe ta e loke ku ta fuerte? Mi ta kere, wak, mi no konosé Aruba, mi no konosé muchu hopi, pero di e tikinan ku mi konosé di Aruba mi sa ku Arubianonan ta hopi Going, laga nos bisa ku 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 famia, ku ambiente, ku gezelligheid. Sí. Esei ta sí. Arubianonan sowieso. Di Kòrsou toevallig ayera mi ta bisa nos ta tin un diskushon un rato ku un par di kurasoleño tambe huntu ku nos pará. Anto mi ta bisa nan ku e úniko bario na Kòrsou ku tambe a pèrdè eigenlijk sí, ku tin e e gezelligheid Bo aki. kisa mi? Bo kisa mi? Sa mi sel, sí. Sa. Sa mi sel tabata tin esaki. Ma papia esei berdad Sí, den den un sí, programanan sí, ku sí. bo kisa mi tabata tin e koki. E koki, juist. Sa. Perfecto. Enton nan Sa. tin e infrastructura manera nos tin ku Igual, e e sí. kopo lora bai da rondje bin bek Ja, eigenlijk. ja. Pero ya, sa mi sel tambe mi sa su motibonan specifiek pero. El a el a dispersé un El a rato. dispersé, el a dispersé, el Sa. a dispersé, el a dispersé sigur. Ki ki bo ta premirá? Ki bo ta premirá di e aña aki kambionan ku a presentá entre otro awe bo tin e parada Awe bo di tin e parada, folklor, si, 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 si. mañan tin e selebrashon di Dia di Rincon mes ku tin e parada di antaño i otro aktividatnan riba stage, e Si, parada si. di union den final. Esei tabata algu ku nos a kombersá ayera, mi ta splika nan ku Dia mi ta tin dieseis aña, di lan di sendi bario pariba kinanan, kaminda tin e bar, tin un bar awor aki segun mi di e team di Bala Vespo. Korekto, si, si. Einanan ku dia mi ta tin dieseis aña mi haña un rekonosementu komo hoben ehemplar di bario di Rincon i pa ku Boneiru tambe. Dikon paso bo a drenta banda for dieskuater aña, bo sa, bo ta un hoben, bo ta na skol, bo ta toka, bo ta kanta, bo ta. Positivamente, den un área positivo. Ma a ricibi einana pero e temporada ei bo tabata tin ainda cu Dia di Rincon ainda e tempo ei tabata tin e bandanan local ke nan bandanan cu ta toca pieza general nos ta papiando di banda dus cu ta toca fiesta bailabel etcetera cu ainda tabata toca den Dia di Rincon anto e dia ei mi no sa sigur cu ta e mesun aña siguiente nan a likida tur e asunto di bandanan cu ta toca pieza popular keseinan fo'i Dia di Rincon. Pa e dia keda ku loke ta awe ku ta puro krioyo e kos kultural rinkonero. Ok, ok. Comprende? Dus. E tempo ei bo ta tin dieseis aña. Mi ta tin dieseis aña. Mi na dos mil sinkuenta kaba. Sí, ok, ok. Sè, sè, sè. Comprende? Dus, pa bo komprende ku ta esei tambe ta un desaroyo. E mester a tuma un desishon fuerte ainda. Ku mester a pasa tambe pa loke e ta awe. Ya. Manera pasobra, ya, kon ku bai bin ami ta toka den Glen and Friends tempe, drama musikal, tur hende ta bin toka den kaya dia 30, ke esei nan, pasobra ya, esei tabata loke ta tin kombiná ku e krioyo tambe. Pero a sòru pa asta eseinan wòrdu saká afó pa nos mantené, pasobra ta esei mi ta bisa tambe ayera ku tin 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 dos kos. 30 di aprel pa Boneiru, pa Rincon, ta e momento ku bo ta eksponé bo kultura. Dus dia 30 di aprel nos no por ta bezig ku nada otro ku no ta e kos di nos. Sí. Na Kòrsou tambe bo tin mesun kos ku seu. Korekto. Ora nos ta bezig ku seu e Ta sea seu. sea ta banda abou òf pariba e dos dianan ei den kaso ki na Kòrsou ta dos dia ku ta seu nos mester ta bezig kuné. Korekto. Nada otro. Korekto. Mesun mesun kos ku nos ta hasié ku karnaval. Ora nos ta bezig ku karnaval, ta karnaval nos ta bezig kuné. Bo no ta tende seú ta ta zona den karnaval, ta karnaval. No, esei nos ta bezig kuné. Bo mane? Dus te momentum ku bo tin ta meskos ku rònt mundu ku bo bai e dia di e kultura, e dia ku bo tin eksponé e kultura di e bario. Dus. Bijvoorbeeld ayera awe bijvoorbeeld na modi bisa, na mi manera di, a mi manera di mir'é, mi ta bisa ke ta asina mester ta, tur e dianan promé ku dia 30 bo por hasi tur kos ku bo ke. Pero dia 30 den kaya kinanan no bin ku nada otro ku no tin kultura di Rincon. Simadan, músika krioyo. E kos ei. Entonces si bo ke mañan ku Dios ke òf dia promé seka dui ku chana tambe mi sa nan tambe ku nan manera di mir'é por ta Einan dui ku chana ta nan regla tambe ku nan a kuminsá ku Nan e sentimiento oit. ki nan ta Nan ta ekspresando disi ei ku nan ori. ke pa pa presentá e dia ei. Dus pero dia 30 i dia di sehu fe marti di sehu na Kòrsou tambe nos tin ku mantené di esei ta esun esei ta e momentum. Anto no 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 desvi'é, no basha niun tiki otro sabor den dje Nada nada otro. paso nos ta nos ta kambia e smak. No, si nos ta kambia e smak. A pasa hopi bia den bario di Rincon aki nan a mira hopi grupo ku a bin toka fo'i Kòrsou entre otro Aruba tambe anto no mai no kualke gruponan gruponan di nòmber di di taya ku a bini den den e dianan a bin toka e dia di Rincon mes tambe ku eigenlik e momento ku nan a presentá ku nan a bin ku nan kos dado momento e totalidat di e pueblo no a aseptá òf no aseptá, no a duna e respaldo manera e mester ta eigenlijk di kon pasobra atrobe fuera di e bario mes e hendenan ku ta bin djafó tambe por ehèmpel si bo a bin di Kòrsou pa dia di Rincon bo no por yega den kaya akinan bin tene un kos ku a zona den karnaval pasobra si no e ora bo a keda Kòrsou warda karnaval numa bo tene ku e karnaval e motibu ku bo a kumpra bo pasashi pa bo bin ta pasobra bo sa ku tin un fiesta Ku tin su Diferensha, kultura. e tin, e tin su karakter. Exactamente. E tin su E karakter. koe ba bin p'e. E yori, loke ku mi por skucha serka bo ta ku bo tin un sintimentu ku ban mantené loke ku nos tin aki pa e por sigui, Nos pa tin e ku. generashonnan ku ta kontinuá por disfrutá Tin di ku. loke ku nos Tin tin ku, aki. tin ku, tin ku. No E palabra. desviá, no Sí. kambia, No kambia no, nada. no, no, no Pa ban purba nada diferente. Esaki ta e malchi, mantené e malchi. Esei ta e kos, esei ta e kos. Wak, foral atrobe e dia 30 aki, mañan ku Dios ke, bo tin ku mantené. Tin desaroyonan, por ehèmpel manera awe, awe nos ta papia un ratu, nos ta bai kome un ratu serka mi bròder Tirso, anto nos ta papiando, so ta tin un, un hende ku ta di Kòrsou i tambe di Aruba, anto nos ta interkambiá, anto nan ta bisa nan ta haña great, i mi tambe bisa mesun kos, great ku nos ta mirando trailernan bunita, esei nos no por kit'é mas. Esei ta parti di desaroyo, anto. Esei no tin problema, pasobra rondom di e kos bo por desaroyá tur kos. E ritmo, e música ku e kos dushi di kana topa E kurason si tin ku keda bati si. Esei nos no por kambia. Nos por sak'é buta buta otro Nos no por sak'é bai nunca kunuku tampoco kuné pero aki den tin ku keda dia 30 sigur sigur sigur. No, hopi great. Mi tambe bisa bo francamente di di skucha di abo un rinconero mi ta sinti e loke ku hopi hende ta bin bin buska ku ta e E e puresa di loke ta biba den Rincon, entre otro. E e e e amical cu e bario ta. Ke men nos ta sera un ambiente kinan, un tin cuenta y ken no ta papia cu ken, nos tur tey. Nos tur ta ban combersa, nos tur ta ban goza. Anto men de coy nos ta discuti un rato pero nos ta sigui goza. Na un cerbes tambe, sigui goza. Sigui goza. Exactamente. Anto mi ta kere te esey Inkonsientemente ta sirkulando anto filtra ku kada hende ku bini partisipá i gosa den e selebrashon di Rincon ta bai ku un kos sin ke sa. Sin ke sa, si. Bèrdat, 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 bèrdat. Ku ora e yega e ke splika hendenan, e ke pon bisa nan, pero e ta bezig ta transmitiendo e originalidat di di famia manera nan a nombr'é aña aki. Ey, nos mester ta uní ku otro. Nos mester stima, nos mester wak pa otro. Mi tene un voorbeeld ke pasa ayera, ayera toevallig. M'a kon, m'a topa un par di hende di Kòrsou ku mi konosé, ku ta hendenan ku wak. Ta manera mi kasá ta tambe eigenlijk, no? Ke men hendenan ku kada bes ku nan sali nan kas, nan mester ta bunita. Sí. Nan mester ta. Anto pa bin Rincon mester de koi. Awor nan, m'a topa nan fe tardi, pasobra ta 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 tin e marcha ku a pasa tardi. Sí. Anto mi di ku nan, ey, boso a ni ku bai te playa bin bèk, hòmber. Esun a wak e otro di, Bo sa kiko bisa bo hopi el un hende bisa mi kaba pa riba nan e koki ta gon i mal bo ta aki keda aki. No bai nunka minda bai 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 playa ora bo di bai kas bai drumi of ta hotel loke sea unda bo ta keda. Anto mi a topa nan atrobe na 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 Kokoro. Mi mes a bai dal un baño toevallig. Abo tin espasio, bo ta den Rincon. Mi a topa nan anto mi di wow bo sa kon pero ta hendenan ku. Naga nos bisa lo a bai porque yes playa bai dal un baño bin bek pa Cocorobi. Pero nan a keda di como sombra esey ta e cos. Exactamente. E men wak tin un cos ka caba dis un ora prome na mo di bisa cu Cocorobi a Tin no di tanto cu. Si. Nos ta crioyo nos ta den dje. No mester dress, no mester make up, no mester nada no no ban gewoon nos ta riba e ambiente caba nos ta sigui gewoon riba e cos. No great hombre great. E ehempelnan chikito pero ta tipiconan cu ta Ku ta ku ta E ta nifiká, identifiká e totalidat. E ta nifiká, e ta nifiká. Ora mi mira hendenan ku bo no ta maginá mes ku ta asina ku atenshon pa ku e selebrashon. Hendenan ku a bin promé biaha skucha den Kings of Krioyo ta bisa mi ku ya nan a paga deposito di kaminda nan ta kedando pa otro aña Nan bini bek porque yes ke men e koki. Mi ke sa mi a bisa bo koki bia pasa caba nos a papia dos aña pasa na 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 Don Andres mi ke sa. Si. Mi ta tin un tempo mi ta bisa tur hende no laga carnaval di Corsou pasa pa bo boek sino bo ta keda fo'i carnaval. Ata mi kasa sinta ei ruman mei mei di october mi a bai boek pa nos bin Boneiru. No bo ta laat brother. Maya lugar foi dia 24 ku nos a bini. Te esei ta e úniko momento, òktober hè. Sí. Ora bon ke men di fe òktober kaba bo por haña lugá manera den di ayera ante ayera Pa bo yega den e momento. No, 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 no. Anto Ora i bai bèk tambe bo tin bai te des. Mai chiu, mai chiu, m'a kumpra pa bin so n'e momento ei mi ta wak. Saludo pa mi brother Franklin Anthony, Antoine, Franklin Antoine. Pero uiteindelijk m'a bin haña tòg un lugá na último ora tòg pa nos bula bèk pa bai Kòrsou. Pero pa bo mira, pa bo mira kon grandi e kos ta. Awor i ayera atrobe nos ta papiando anto un hende ta bisa pasobra el a haña un chèns di keda na kas di un hende òf un kas ku un hende sa hür for Kòrsou ku toevallig no a tuma e kas. Anto el a daña chèns di keri nan. Anto e di kende, ey, mi mi ta boek fecha awoki pa otro aña. Di no, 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 absolutamente otro Te aña mi aña mes ke ta ganga ey. ta te. Te aña ke ganga ta te. Ora, ora ku bo, ora ku bo mira bo kresementu di bo yunan, kon nan ta bibando? Kon nan ta, kon nan ta rekonosé e selebrashon aki? Kon abo ta transmitié pa nan? Bo sa, Nan partisipashon di bini i mira Sí, loke ku ta wak mi yu, tumando mi yu lugar? hòmber tabata tin e eksperensia di e piesa di Kishiki ku a pega Inmiddels ya caba di dies aña pasá. Anto awor aki toevallig pa cu Kings of Crioyo mi di cune, Papa, bo sa papa te pidi nan pa bay tona un tiki pa boso. Mi sa e stem a bira gai, bo sa el a bira gai awor aki, Sí, sí, e stem a cambia. E stem a cambia. E di cu mi papa, no, no, no papa, no papa. Pero My tio, e decision di bin dia di Rincon awor aki vooral p'e mama a bin eigenlijk di nan, pasobra dicon Nan tabata mas interesá pa bindi di Rincon ku nos tur mes na modi bisa. Comprende? Dus mi homber mes, por ehempel, tabata esun ku a kuminsá, Papa, fitren pan, papa, kòrda nos tin un wak pasashi pa bindi di Rincon, etsetera, etsetera. Dus, anto awor ku nan t'ei, nan tur dos a bira un tiki mas grandi tambe. So esun chikito a mak mei tambe tabata tin dos aña segun mi dia ku nos Ki a edat bini. nan ta? Diesdos ku diesinku. Diesdos ku Esun diesinku. homber ta bai hasi dieseis un beki, si. Sa, sa. Pero dia el a graba e pieza tabata seis aña tabata tin eh. Sí. Anto ta un un ambiente ke a sali mardugá. Mai chiu dia el a debutá ku e pieza den Rincon. Aha. Un ambiente ke a sali na na Pump Station Pabou aki bin kaba di silensia den di bario to djis pa pa a a kuminsá un een of ander evento ku tabata Sí. tin rondom di e kos. Aha. Anto e kos tabata asina partikular pasobra ta mardugá grandi e gai chikita ta Sí, seis aña mi sí, mester a sí. tene lantá. Ah ku tur e konan anyway amo a yega dilanti di bario ku e pieza kantando. Ta bira e hit di e dia di Rincon ei i te dia djawe nan ta toke. No creo. Mi curpa ta kishiki, mi Sí, sangre sí, ta sí, ore. sí. Pero ta dies aña pasá caba. Sí. Hombre. Kon, kon, kon bin, kon bin e hubentud, pasobra mi ta cuida awor aki general, esfi mi por cuida di Corsou, Aha. manera bo ta bisa mi tampoco no tin masha conocemento con e ta den Aruba pa cu Sí, loke sí, ta sí, e sí, cultura sí, sí. cu nan ta, con nan ta bibe, pero si mi por cuida e hubentud di Corsou, E hubentut di Boneiru ta kon bin e e e gana, e hamber pa ku kultura. Paso mi ta kòrda di ami, bisa awo frankamente, temporada ku mi ta chikitu, mi tata tin asina tantu pendiente pa Seú. E kos, sè, sè, sè. Mi tata, ora e marcha Seú a pasa e tempu ei, komparando e ku awor aki, mi tata ni sali bai wak, mi tata biba na Stoppelweg, na Werk na Wergelegen, Kaya Nikiboko number seis, e ta pasa ei fo. Pero mi tata tin e gana di bai pafó bai wak nada. Pero awor aki, mi mira kon e hubentud ta aktivo. Kiko ta e ko? Bo sa mane mi tin tin basta un par di piesa ku mi a skibi den e transkurso di kanto krioyonan ku konstantemente mi a keda menshoná San Juan i San Pedro. Den nan, den tur e komposishonnan, mayoria di nan, e aña aki mi no usa nan, pero toval den tur esnan promé, kada bes mi ta keda tresé bèk dikon San Juan ku San Pedro tin momentum, manera ami mes komo mucha, sinta na kas por ehèmpel, bo sa ku tin San Juan ku San Pedro, pero kòrda bo mañana ku bo tin bai skol, foral San Pedro. Anto Ey wak, kos ta kuminsá zona souiso bo ta tene wiri ku kone ta kuminsá djaleu bo ta tene nan ke men bo ta sinta na ka bo ta tene ku e ta zona somewhere den rincon anto bo bo ta bira kurioso anto San Pedro vooral ta un di e e fiestanan ku m'a mira personal despues ku mi mes a krese verder so mi tambe tabata sali kas bai ku mi tata so mi tata ta gusta toka su triangel den San Pedro nan ku kone anto mi ta bai kuné. Pasobra ya mi ta toka kuarto fe chikito, anto mi ta kue un kuarto, a por ta mi a kue un wiri mes tambe bai kuné. Anto bo ta join e ambiente gewoon. Anto e kos ei a keda, ke mi mi mes a bai Kòrsou bai biba, mi ta kòrda un vaderdag mi a regalá, mi ta lubidá ku nunka mas mi a regalá mi tata un pikòp, manda e pikòp Boneiru ku konan aki, anto mi a bin e San Pedro di despues ku mi a regal'é e pikòp. Anto mi ta tin mi aktu primanan aki, entre otro Marianne Offerman aki ku ku su amigunan Zahid tambe, mi aktu primunan aki ku ta ku ta mucha den pikòp ta koriendo San Pedro ku mi, ku ami ta grandi kaba ku mi sano. Nan ta muchanan ta den e kos ke nan San Juan, San Pedro bo ta mira e muchanan bezig kaba. Entre otro papiando di esei Un dje konan ku semper m'a traha na Kas Kultura na Kòrsou. Anto semper m'a bisa, mi ta bisa e e músikonan ku ta di e gruponan kultural hopi bia, mi ta bisa nan, mi ta haña partikular dikon semper ku bosan ke organisá algu, si bosan mester tin zonido, speaker Sí, grandi, mester set up henter un ko pa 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 muzik. bum bum, ku kiko pa e kobe un kos. Sí. Mientras tanto ku aki Na den den Boneiru no. Rincon ruman wak, No. bo ta yega na un snack por ehempel Sí. ku honden dia na ke bo mes por a mir'é por ehempel, prome ku mi mes a yega mi a mira yen video kaba, ku ta gewoon ta yega tur hende ta kuminsá kanta tur Tres ora largu, bim! Sí. Tur hende join, esun ta bin ku su kuarta djaya, esun tambe tende manera mi di mi ta chikitu ma tende un kos ta sona mi tambe join, tur hende ta join e kos a bira un kos. Sigur. Sterker nog, mi brother Tico Libé ku tin selebrá su aña ku fiesta Sí, pisaku, sí, dus sí. un beki. Sí. Tur dje gainan ka bin mi ta kòrda e kos ei a trigger e te dia djawe ku e tin un pareha kaba ta bin dia di Rincon ku Rincon Boys por ehèmpel. Dikon? Pasobra el a el a bin pa un fiesta di chun un anochi promé anto e siguiente dia el a keda un dia èkstra anto nos tabata na kos bon ei mi ta kòrda. Anyway nos den ambiente tokando yende a la bola ku kon aki el a keda para mira e komi di un e gai bin dal un kos hombo. El a keda studia studia kon mester a tiri nan kita kanta e homennan tradishonal dje konnan den seku ei. El a drenta kanta fe de dia di home koke te kos bo sa. Pero atrobe bayendo bek e hubentut ta bib'é anto sin tin mester di e Muchu kos. e kos ei. Anto esei mi ta sinti falta Muchu dje. luho. Nos mester luho. Si. Habia un diskushon na Kòrsou di dia mi tabata traha na Kas di Kultura ku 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 e asuntu di ku ku ke hiba e kosnan bèk eigenlik na na hòfi ku seinan ku no ta hòfi ta e kos ta tur hende ta kanta e kayanan ke ta na bar ku snèk ku kiko kiko anto tur bia mi ta kue e voorbeeld mi ta bisa nan tin un propaganda ku semper mi tabata asina leuk pero e no ta bon het mag niet. Ku nan ta bisa bo, awe, na modo di bisa, mi ta djis menshoná un nom, nòmber di un grupo, awe GC ta bai paralisá kaya di Rincon na snèk di Kadeu, por ehèmpel. Pero bo no tin mag ki paralisá nun kaya, pasobra bo ta kontra di regla, na Rincon awor ki por. Pero laga nos bisa na un, un, laga nos menshoná un snèk di kaya na Kòrsou, Milucha. Milucha, si. Awe djisi ta na mi lucha de paralisa kaya na Kòrsou. E propaganda ta kore asina, ta bisa bo de paralisa e kaya. Bo no por stanka e kaya pasobra bo ta kontra regla di trafiko. Korekto. Bo mane? Dus, anto mi tabata splika nan ku hey, ta p'esei nos ke trese bèk ku hey, ban hiba e kos kaminda ku si nos por hasié trankilo sin tin problema ku nos ta stanka trafiko ku tur e tipiko esei. Pasobra nos un bay, nos un bay arma set up di zonido ku tur esei, bèrdat e ta kambia tur e kos. Si nos a ser crioyo, e ta otro. Sin sin nada di tur e luhonan ei. Juist. Un voorbeeld, por ta nos a conversa no aki dos tres hende yega un cuarto un wiri un hember lo mai bari mes den koke ko a bira un ko El a sera. nan ta mirando nos live nan ta kore yega e ko ta bira un kos. Anto esei nos no tin na Kòrsou. Esei mi ta haña jammer ku anto ku kaminda kaminda nos tin hopi ritmo ku nos por hasié kuné bo tin e seú bo tin e tambú. Ah, bo di e tumba tambe ku bo por hasié kuné. Sigur. Omené, pero nos kada bes ku ku hasi e típiko kosnan ku nos tin ku bai harma mus Ko zonido. grandi, ko grandi nos Sí, kuminsá sona bum bum ku kos Sí, anto sí. e ta bira otro kos ku bo tin ku pidi pèrmit anto e ya ya e ta bira un kos ku E ta sí. tin gastu. Exactamente. Omené? No, pero great semper di kombersá ku bo, mi brother Tico. Sí, sí, sí. Mi ta rekonosé tambe na momento ku bo tabata cantando e den e fiesta di Kings of Criollo cu bo ta un hende cu ainda y mi ta kere pa proximo temponan bo tin bo fanaticonan no pa loke ba ba crea cu era of e hende tico pero den Criollo nan nan ta pidi bo ke tu bay nan ke tende bo stem ke tu bay den Criollo nan ta reconoce bo ke tu bay. Sí, atrobe esey tambe ta un di e cosnan cu dado momento Nos a bin inovashon den e e e tokamen òf e festival mes tambe. Kòrda bon, ta un festival ku a kuminsá, eigenlik su prinsipio tabata ku bo tin ku usa un un ritmo i melodianan eksistente i pone letranan nobo riba dje. Esei tabata su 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 originalidat di el a kuminsá nobo nobo. Dus ku e intenshon, e pensamentu ku nan ta tin pa eigenlik mantené e tradishon. Anto nos, ami entre otro i otro kompositornan, ami sigur a kuminsá ku ey no, hoeft niet, mi por krea un melodia nobo tambe den e ritmo eksistente si. Omo de Chandel, Beaumont, a bini hopi mas, hopi otronan ku a keda kompone. Semio e ultimo añanan, Semio, ke meni Moka tambe ku su ideanan great, ke meni Nos a bin ku e inovashonnan ei, anto ki ta pasa ku ta p'esei tambe mi a bisa bo eigenlijk en prinsipio, pero nos lo ta mester bin bek den un otro entrevista despues. Ku entre otro e e festival ku a kabi tuma lugá ku por e ta tin su diskushonnan pero nos no bai riba eseinan, pero ami semper mi a bisa tur hende no wòri ku festival. Gana pèrdè no ta importante den Dia di Rincon. Dia di Rincon importante ta ku ora bo bai festival ei ta bo momentum ku bo ta presenta bo piesa paso abo tin espasio despues di e festival, ora bo festival ta fe komienso di aprel. Bo tin henter un luna ku tin diferente aktividat ku e gruponan mayoria nan ta toka regular. Nan ta presenta i nan ta bende nan piesa i bo ta mira ku hopi bia tin piesanan ku ta pega den kaya. Bo mene? Ami mi por menciona bo piesanan ku por ehempel ku ku mas skibi ku a bira popular den kaya ku no ta ni ni finalista por ehempel. Pero Ta tin ta tin un ku mi ta kòrda resien ku no a ni klasifiká, Bòchi ku su awa, Por seru. ehempel. Sí, pasobra Ku a atrobe. kanta e promé anochi, no a klasifiká pero a sali djaya bananan, Sí, ta bira bira un gol. masha gusta. Ta bira un gol. Pa bira popular ta un kos ku semper por. Pero e e e e e laga nos yam'é e sekreto, laga mi yam'é un sekreto di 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 e festival i Dia di Rincon op zich, ta ku bo piesa, ku loke bo ta kanta, ku bo ta trese dilanti mester touch e rinconero. Kuminsá na e rinconero, hè. Lego mai ken ku ta ku ku gusta òf lag'é gusta, e rinconero bo tin ku touch. Bo mishi kuné? Bo mishi kuné bo ta eksitoso. Kla bo ta. Bo Bo tin piensa na cosa simpel, ku bo mester mester di masha vuvap. Por ehempel, manera awor yama mira kaba, por ehempel, e piesa di di Rashid, por ehempel, ta hañando su Palo dushi. su ta hañando su pasobra e piesa ta un piesa simpel, anto e ta yega lié. Bo manera típiko asina mi mi ami ta kere den dje. Dus purba di ta pa pa bo touch e rinconero. E koe ta e prome koe, esei ta e secreto principal. Pa mi ta mi ta mi ta papia pasobra mi ta kere den den duna informacion pa nos yuda. Asina asina e ta, asina e ta general. Ora ku bo mishi ku esun ku ta bini pa bin skucha, bo ta riba e kaminda di éksito. E ta e ta op komposishon si nos por papia di festival di tumba tambe. Ku bo kanta un tumba ku a mishi ku e karnavalista, bo tin bo tin e kaminda di éksito. E ta sintié kómodo ku e por bai balié, e por bai kant'é, e ta gos'é, ke men ta esei. E ku ei tin ku sosodé. Osea, laga e partisipá den bo kantika. Sí, wak, tin hopi piesa, wak, mi ta menshona bo un piesa, por ehèmpel, un Edson ku ta último añanan lo kuminsá gana, por ehèmpel. Pero un lenso ta un piesa ku no a gana. Pero wak, lenso dal den ken su af krioyo, ruman. Ku bo lenso den bo man. Ayo, ayo, bro. Un kos serio, ta un kos serio. Sea mi ta bisa tur hende, wak, e pleitadera ku tabata tin. Hoeft niet. Anto, na mi parecer hasta nos nos mester stop di kuen di gana ku perde mes tambe den e tipikonan aki. Asi kon aki un festival gewoon, Habrí. tur hende gosa, bin Habrí. baila, bin gosa, bin disfruta, disidí abo kua bo ke baila, kua bo ke gosa, kua bo ta Sí. gusta. Tur hende ta bin hasi nan best, anto kita yo rei ta kende esun ku ta bai ke premio máksimo, Sí, no tin sí, premio, sí, bosan tur ta sí, bin trese piesanan sí, nobo, ègt, ègt. mantené sin ku tin Gewoon. premiashon pa krea. Exactamente. E e rabiamento, e chispa di rabiamento. Exactamente. Koe mi ta kere, ami ta awa, mi tin basta aña kaba ta menshoné, mas ku ta kere kuater sinku aña kaba ta menshoné tantu na tumba na Kòrsou, segun nos no dje tantu eso ultimo tempu mi a kuminsá mas ta un tiki mas bo sa, vòl segun un tiki mas òf kantadó mayó mi bisa mas dje serka, pero ora e tipo di diskushon aki presentá mi ta mi ta haña mas gana di papia. Paso segun mi nos rasa tin un problema ku gana ku pèrdè. Anto, anto e no mester den nan. En todo caso, dus, bijvoorbeeld den caso ki nan dia di Rincon ta duna bo e sensacion, bo ta mira e awoki, bo tin piesanan ku ta keda zona, ke meni lot staan ku bo a gana of perde, tur hende, bo ta tende tur piesa ta zona. Awe tur banda ta pasa, tur grupo ta pasa ku nan piesanan ta tocando, pasobra tur hende tin espacio fo'i Bisa un tres siman pasá ku ta tin e festival bin kontra awor aki bo ta tin espasio pa bo presentá diferente kaminda. Anto bo piensa lo zona. Anto kos nobo. Anto kos nobo. Nobo. Sí, pasobra. Ku ta bira asina popular den e dia mes tambe. Juist, juist. Den Kings of Creole mi topa un hende ku ta bisa mi omo Benoni, ey bo sa kita great e koki so a hit tras di hit ta keda zona. Anto hopi dje hitnan ta hitnan ku no a gana festival Canto Entre Crioyo, otro. eh. Sa, sa, Mind sa, you. sa. Ku a bira hopi grandi, sigur, sigur. Sí do, sí do. Pero great. Mañan ku Dios kier den kaya atrobe souiso? Sí, souiso. Ma mi ta pasa un, mi ta pasa un rato mañan ku un grupo den, ke mi kos? Antaño. Mi ta Ah, ok. Bailando, bailando, Ok. sí, bailando. Baila, no tocando Sí, ni sí. nada. Awendia mi a para bira ku mi ta kanta mas, mi, mi ke enjoy. E ke enjoy. Mi a yega un edat ku mi ta, mi ke baila, gosa. Ta grandi bo bira, ta un edat pa yega. No, ta un edat ku bo tin un enjoy. Bo tin un enjoy. Muchanan ta kresiendo, bo bo ke ta huntu ku bo muchanan, pa bo sa, nos tur ta bai komo famia tambe. Nos ta bai bisina, nos ta yenan di pariba, nos ta bisina bisina piskadó ku kòrtadó i sende bibu nan ku kiseinan. Bo sa tòg ku tin pariba tin un tema, pabou tin un tema. Noord E famianan. Tema, sí. E famianan Entre ta bay otro, entre ta otro. join otro ahí. Sí. Ok. Dus esey nos a, mi ta, ma, ma disdi bula den Esey ta tres or dja tardi. Sí, e ta E trepa, parada di trepa. antaño, Nos a tres bula or den dja dje, tardi. mi ta bay wapa un rato, so esey ta mi tin hopi tempo sin haci, bo sa. Ok. Mi tin ocho aña cu mi no ta cantando den e marchanan cu tin. Aha. Pero mi tin ocho aña tambe parando echt na canto pa mi mira. Kon e ta. Gosa, disfruta. Sa, sa, sa. Anto ya Pero e ekipo mañan, ta bai. mañan mi ta bula den esei sigur pa sostené mi ba, mi área di pariba. Ku tur esnan ku ta bai tei, dus nos ta bai ta den un ambiente gezellig. Nice. Anto despues mas lat sowieso mi ta kere Den tur hende lo union. bula den. Den e union. Nos tur lo ta den, eh. Sigur, Eh, no. se, se, se. Great. Danki, danki semper pa ta disponibel pa nos por kombersá. Nos tei, nos tei, nos tei. Semper pa duna tambe e sintimentu di un rinkonero. Kon pa nos keda rekonosé selebrashon i pa mantené esaki manera ku bo ta bisa orgánikamente, krioyo, outéntiko, pa asina e por por bai pa hopi tempu mas. Sí, outéntiko Rincon. Asina nos a kombersá ku mi brother Tico. Sigur, sigur. Mañan ku Dios ke nos te ei, ke men nos ta dunando e transmishon kompleto. Nos tin ku pinpoint. Como musico mester mester hala atencion y y pone man fuerte pa e futuro tambe si di e e e Pen doble festival. bo. Si. Pa nos Ok. no perde e conan principal cu de parti musical, Si. detayenan musical. So esey Ok. mi ta riparando cu ta bay un tiki atras pero nos ta bin comenzá riba nan despues. Exactamente. Comenzá. No Enjoy problem. we. Bo tambe brother. Mañan cu Dios kier nos Mañan cu Dios kier. Bo ta mi lora dal rond si wak No, bay cu bon. mi nene na live. On, on, on. Tremendo. Asina nos a conversa cu mi Hey, brother brother. Tico Valentin cerca nos aki na un rinconero sigur na su manera con e ta contribui. Danki na Carreas tambe cu t'ey cerca nos a contribui na su manera pa cu celebracion di Dia di Rincon. Nos ta kinan ke Dubai shonan bibi directo gradiciendo tur esnan cu ta siguiendo e transmision, tur esnan cu ta on sende cu nan Breezy FM 96.1 Extra, plataforma di Extra cu tambe ta di link hunto cu nos y tambe nos hendenan di Souiso Energia TV cu ta duna bo e cobertura total aki pa asina yore bo por haya de. todo un poco. Tur un tiki bo ta haña aki den loke ta e transmision bibi directo kinan for di De Rincon. Bo tambe ta welcome tin hende puntra na unda e dome ta. Djis den serkania di loke ta pòmp di gasolin. Bo ta mira e asina grandi, anto riba Facebook i ora bo por hasi bo reservashon, bo por book i paga tambe pa bo por tei aki na e dome i disfrutá di loke nan ku ta un tremendo view, un área ku bo por relax, tin e bañonan tambe disponibel privá ku na momento ku ora e dia ta larga asina ku bo tin ku hasi uso di baño tambe, tin algun gadgets tambe ku ta bai tin Pa esnan ku ta bini pa sinta huntu ku nos akinan join e transmishon ku tur eseinan, bosan por hasi esaki via di e Facebook. Anto pa asina yora bo por ta huntu ku nos den loke ta e transmishon di awe. Mañan ku Dios ke tambe nos ta bai tei souiso pa henter e ambiente aki. Nos tin tambe nos kolega Naity un bes aki ta join e transmishon. Anto pa huntu yora ku nos koleganan tambe di Energia TV ku nos ta konektá ku nan tambe Pa asina yori nos por duna e transmishon kompletu. Un awor aki nos ta den 27 minüt pa sinku, ta nifiká yori ku nos ta drentando den e momentu di preparashon na salida ayanan. Anto pa despues yori seis or e parada ranka sali i kuminsá move aki den Rincon. Bo ta biniendo? Kòrda kore poko poko trankil. Si bo tira un bista riba loke ta e moveshon den kaya, bo a tira un bista ei, ya bo ta mira ke kaya ta transformando, e hendenan ta yegando, pa asina yorenan por disfruta di loke ta e ambiente di parada di folklor. I grew up on these waters, fishing with my father from the shore. Now I'm running my own boat out here. Every day reminds me where I come from, keeps me connected to this island. Out here, it's more than fishing. It's peace, it's focus, it's freedom. And there's no better feeling than catching your own fish and sharing it with others. This is my Bonaire, where I do what I love and truly feel at home. Loke bo tabata mira, awor bo ta bai skuch'é. Loke bo tabata skucha, awor riba bo pantaya. Breezy FM i Energia awor den un aliansa nunca visto pa bo bai sinti a vibra e brisa positivo i bon energia awor huntu ku bo. Prepará pa mas kontenido, mas serkania. I e brisa di energia ku abo i Boneiru meresé. Energia TV i Breezy FM awor huntu konektando ku bo. Curoil ta biba ku Dia di Rincon. Un momento sagrado pa reflehá riba nos raisnan i selebrá ku orguyo ken nos ta. Felis Dia di Rincon! Disfrutá e ambiente, e kultura, e alegria ku ta hasi Rincon asina spesial. Felis Dia di Rincon huntu ku Fun Miles! Enia ta deseá tur Boneriano un felis Dia di Rincon. Nos ta honra e spiritu fuerte di tradishon i union di nos pueblo. E fonda worta digital. E fonda worta digital. Formal sa worta digital. Formal sa worta digital. Download de app. Kune bota scan. Digital, digital, digital. Download de app, pura. Ta bon pa bo sa. Hopi premio tin ku bo por gana. IBDA. Formal sa worta digital. Our story is a love story of an island, a cactus, and a community. In the heart of Rincon, Bonaire's oldest town, that story became reality the Kadushi Distillery. Here, tradition meets a dash of rebellion. From the iconic Cadushi of Bonaire liqueur to our award winning Rum Rincon, every spirit is crafted with passion and island charm. Visit our historic distillery, stroll through the lush gardens, and taste the soul of Bonaire. The Kadushi Distillery. Discover, taste, and share the spirit of Bonaire. Ku orguyo nos ta selebrá e kultura, tradishonnan i historia riku di Rincon. Ku e dia speshal aki ta yená ku alegria, músika, konvivensia i rèspèt pa nos antepasadonan. Na tur habitante di Boneiru i Rincon en partikular, disfrutá di e dia festivo aki. Sigui balorá nos bunita tradishonnan i pasa nan pa futuro generashonnan. Felis Dia di Rincon di parti di Entidat Públiko Boneiru. boka. No, no, ta dori ta beku, beku. Ta presente pa bai duna bo otro interesante transmishon durante di e selebrashon di Dia di Rincon i huntu ku nos, Telbo, bo kompania di komunikashon ku ta laga bo keda konektá rònt Boneiru, Restaurant Posada Paramira ku kumindanan outéntikamente krioyo i ta ofresé bo platonan super delisioso. Nos hendenan di Star Motors ta garantisá bo i keda bisa bo ku e mihó outonan i e mihó markanan ta nan tine. Star Motors, bo agensia di outo ku ta para pa kalidat. Durante di dianan di Rincon nos ta invitá bo pa señor i bo kome na Chip Sigui i tambe ku su skina krioyo ku ta keda nèt den bòk despues di pa bo yega den direkshon di Busto di Brucho Yanga. Pidi bo kuminda, kome algu bon, kome algu dushi. Fun Miles tambe ta presente pa sinior i duna bo e kobertura kompleto di loke ta e transmishon di bo Breezy FM den Rincon i ta invitá bo pa Dia di Rincon pasa na e stand di Kooiman i Enia mustra bo app i bo por risibí tambe un wairu di Fun Miles. Tambe ta biba ku Rincon. Exactamente nos ta bek akinan for di de Rincon caminda cu nos ta pendiente pa un dis aki nos ta bay tin e parada di folklore cu ta bay ta ranca sali 6 ora. Un dis aki mi ta papiando akinan yora y nos ta casi yegando 5 ora ta aki un ora mas a 10 minuto yora y nos ta bay tin e parada cu ta ranca sali y pe yega aki banda nan mi ta makina mi ta mas despues di 6 ora pa mitar di 7 nei. Ah, mi ta kere mas o menos mitar di Shete. Hunto ku mi souiso bo tin mi koleganan di Breezy FM ku ta hunto ku nos. Mas aki rato tambe bo ta bai tin koleganan di Energia TV tambe. Bo mira Darwin kaba ta moviendo ei pa un disa ki nos por ah, konektá tambe hunto ku koleganan di Energia. Pero nos brother kinan DJ Nighty ta hunto ku nos akinan on sende. Sigur. Kiti mi brother, bon tardi. Sigur sigur un y tur uh, bon tardi pa tur nos uh, radio oyentenan di Breezy, pa tur nos hendenan di Energia TV. Sigur ta un placer y honor pa ta hunto cu bosnan awe pa trece e cobertura total, e ambiente total, e cosnan cu hende ta paga hopi placa pa bin. Nos tin e honor y placer pa presente pa bo. Ora cu mi ta drentando Rincon, mi ta pasa, bo ta pasa bandje veld. Mi no sa cu e veld. Veld pariba. Awe, e Einan tin tur e trailernan. Sí, awel, ya e trailernan ta armando caba, cos ta sintando caba, Ja, ki, bon, kiko, ki, bon. kiko. Cosnan ta murdando di, mustrando di ta candela. Sí. Sí, mi, sí, e tin, tin cierto trailernan cuminsa cu nan sonido ta wega Sí. limpi mes. Mane bia pasa, mi ta pasa net rondó di Don Andres ni banda di kiko, un cinco or seis or ni. Ruman, bo, mi ta ongeveer un kiko, 300 pa 400 meter leu ni sigur. Ke men- Pero dal. Bandi Coralium, no? Aha, aha. Ke men ta un bon pita leu. Mi Sí, mira sí. aki, de koi ta bezig dal masha Rementa. limpi mes. Eh, gallo, saludo. Sigur, sigur, ke men esei ta lokual ke ambiente ku ta bai trese, e kalidat di sonido, e ambiente. Mi rumannan tin falta un ora i piko prome Un ora ke i dies. prome ke parada kuminsá. Awor i mas mas drenta djaya banda mi parker aki tras nan. Lata lata Sa, di sa, hende sa. kaba. Awor aki esnan ku ta mete kere ta bai ta saliendo playa pa bini. Tráfiko ta bai ta riba e kaminda ku ta konektá Rincon Playa ei ta bai tin tráfiko. Ta bai Sí. tin outonan ku ta moviendo tantu pa bai playa i tambe biniendo Rincon. Biniendo, Pasobra biniendo bo tin Rincon. hende ku kon ku bai bin un por keda, pasobra tin un bai tra. Tin hende tin ku traha normal, pero pa tene kuenta shonnan, pa tene kuenta ku tin outonan ta bai ta sirkulando. Bo sa un aña tabata tin selebrashon di dia di Rincon, anto si mi no ta era tabata covid, tabata un kos, covid si mi no ta era. Pa hendenan no a bin Rincon, nan a sera Rincon. Sera, sera porta di Rincon gewoon. Sí. Nan a sera porta di Rincon ta hendenan ku ta registrá nan adrès di den Rincon por a drenta Rincon. Esu. Pasobra no tabata tin mag di aglomerashon di hende Sí, pa korekto. motibu di covid. Anto e koe a bira ku nan a pone un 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 barikada. Ku polis ke seinan, anto ku hendenan ku por a demostrá solamente ku nan ta registrá i tin un adrès den Rincon por a drenta. Ke men bo ta hendenan para ei for aglomerashon na kurá. Sí, nan a manda, wak, e kos a bira ku no, e pániko no, pa e kos no a bai bai chòria. Anto mester a krea algu anto pa evitá ke hendenan ta ba bin Rincon pasobra ta tin selebrashon di dia di Rincon pa motibu di covid. Anto pa tòg hendenan no a bin Rincon pa stroba e multitut di no drenta Rincon, a bai krea algu pa e hendenan ku no ta registrá òf no tin un adrès den Rincon riba nan ID keseinan a pone ora ku nan mester a pone algu pa esnan ku ta biba so den Rincon por a drenta. Pero asina tòg bo ta tin un par di hende ku a filtra e dia ei pa por a drenta tòg Rincon pero Tabata djis pa e tempu ei, e dia ei di selebrashon, pa motibu di Covid a pone ora ku mester a mester a wanta loke ta e e hendenan pa drenta den Rincon. Pero awor aki ya nos un par di aña despues, anto e añanan ta pone ora ku awor aki tur hende ta welcome. Sí, souiso. Everybody. Ey, anto bo sa kiko mi a gosa? Tur aña e entrada, kaminda, e kaminda ku bo ta drenta Rincon prome ku kunuku, e kunukunan einan, E e style e stage ku nan a traha. Un kos si mi tin ku bisa, shownan, paso ami nunka no ta papia malo ni nada. Please hasi e letternan di bon bini mas duidelijk. E mas grandi. Awor ku e ta mustra mane, mane. Bo tin ku kapt'é. Mane e solo a pasa tiki largo riba dje. Si, si. Mi ta kere wak, bo ta hasi un setup anto semper bai e kalidat por ta. Por ta, por ta laga di deseá Sè, cierto pero e ta momentonan, zuiver pa sè. mira si, zuiver pa Sè, mira si. no, nice. Esei tambe ta algu nobo ku a bini. E no tabata te No? di semper, no. E Pero no e ta, e tabata ta, te di e ta semper. part. E tin un par di aña, despues di Covid nei, e koe a presentá. Despues di Covid a bini e. E e e ilustrashon na welcome bon Sí, bini ora bo ta aha. drenta den Rincon. E ta, e ta parti Promé di ke no merkadeo, tabata no? den. Sí, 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 e sí, un sí. bon parti di merkadeo. Manera ku bo yega, bo ta drenta bani, manera sta Detalles li, nan. sta li Coachella na Merka nan, ora bo yega Korekto. manera sta li. Curaçao North Sea Jazz. Sí, di leu bo ta bisa, no, awo tin ko. Exactamente, exactamente. Awo Kon tin. abo mes ta mira awe e kambio ku a bini den loke ta e dia, kaminda ku eigenlijk e parada di awe lo mester ta Tradicionalmente dat ta tine hopi tempo pa mañan, mañan sí, pero nan a cambié pa awe con como ta mira esey? Mi no ta gaña bo. Como locutor y presentador, tremendo. Pasobra bo ta menos largo bezig. Como como comerciante cu ta bende algo cu a Tambe, perfecto. Pasobra bo tin mas oportunidad. Pero, segun cu mi a conversa cu diferente hendenan, no entre otro hende di playa, pero hende di Rincon, E ta fifty fifty. So tin hende ta bisa, tin hende ta bisa e ta hopi bon pasobra e parada ta haña su chance di shine mas, pero al cambio hende ta bisa ey pero bo ta cambiando un koku eigenlijk ta tradicional. Den mi mes mi no ta hañ'e malo, cambionan no ta tur ora ta ta algo malo, pero cambio ta cos cu bo tin cu custumbra cu E nel. ta trece resistencia den prome Sí, instante. claro, Tin claro. hende ta gust'é, tin hende no ta gust'é, tin hende ta haña bon, tin hende no ta haña bon. Pero ta singun ku bo purb'é, anteora i nos ta bai wak ta kon e ta resultá. Mi tin Darwin tambe huntu ku nos akinan, mi amigu Darwin ku ta den bullpen el a gabe hasi su ahustenan pa e tambe por sign in huntu ku nos akinan den e transmishon di awe kaminda ku e ta bai tei pa kubri riba Riba kaya einan, riba ruta einan pa wak e ambiente. Ki tin mi brother? Welcome cerca nos. Tin un stoel mas ei banda ei? Tin un No, no, no. No. Tabata tin, tabata tin, tabata tin. Un felis, felis atardi radio oyentenan, televidentenan tambe. Danki pa join awe tardi hunto cu nos. Ramsey, danki pa e oportunidad. Caballero, con ta e nomber atrobe? DJ Nighty. DJ Nighty. Sí, e gordito di ambiente, bo sa E ta. gordito di ambiente. Exactamente, exactamente. Con, con, con bo ta mira pa awe, e ambiente di awe? Awe lo ta ta un ambiente dushi, algo nobo, ene nan no acostuma cune. Mi ke pene na wami, bo sa. Nan bin, bin, subi para Sí. kiriba nan. Subi para kiriba nan. Voy pasa ya. Nan ta topa bo den camara mesora. Claro, no, no, mester mira bo. Nos Bo ta por subi sinta para djaki bani asina nos, kino? ey, mei mei nos aki nan, Mi ta nan ta den mira shot. bo. Sí, claro. Cameraman ta fix e? Awo, awo bo ta bay wak bo mes aki. Wak aki nan bo ta drenta den shot mesora, pero Ok. dal bay di bo sintimento pa cu, pa cu awe. No, pa loke ta trata e dia di awe den kaya, ora nos analisa diferente reaccion nos ta hañando si, cu ta puntra kico ta bay pasa awe, ta kico ta tuma luga, ta cua parada, esun cu tur hende ta bula den of ta esun di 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 antaño, ta kie cos ta, Sí, splicami. exactamente. Esey ta un fa un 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 parti cu hendenan no ta comprende por ta net net ainda. Ainda. Esaki ta e parada di folklore, esaki ta e Correcto. parada di grupo cu ta bisti nan paña bunita, cu a Sí. bira asina grandi, Juist. cu ta pone cu mester haci e cambio pa bin cune riba un dia special. Pa awe. Pa awe, korekto. Ke men awe manera mi a mira yu lista ku mi tin, nos tin seis grupo ta partisipá awe. E kantidat di gruponan aki ta gruponan ku semper ta partisipá, seis grupo, bo tin mbo, SLP tambe ta forma parti awe di e gruponan, TCB and Friends, duna pura sepa de pura sepa yama, amor pa nos kosecha i famia di Foyan. Eksaktamente, esei ta e seisnan ku ta bai ta den E parada di awe, anto e parada ayer esun di mucha dal dos ròntje. Korekto. Mi no sa kuantu ròntje esun di awe ta bai sirkulá. Esun di awe, segun informashon ku mi tin, ta bai tres ròntje. Tres, ok. No, interesante Tres yori. ròntje, si. Interesante, nan por disfrutá den e promé ratu kalentá, di dos ratu ya nan ta kai den e ambiente, pa di tres ròntje Nan ta full sendé Full sendé, pa pa sí. kaba di disfrutá di e simadan. Anto mañan ku Dios ke, m'a komprondé ta esun kaminda tur hende por bula den. Esei ta esun di klausurá Sí, henter e selebrashon. Henter e selebrashon. Pasobra yora bo tin tres or dja tardi esun di antaño. Korekto. Esun tradishonal di antaño kaminda Sí. ku e partinan di bario ta bini Mi huntu. no sa ku e parti musikal tambe lo ta bay ta di antaño. Ta antaño, korekto. Sí? Sí. No tin trailer, no tin, No, e no? trailernan ta bini te. Den seco e ora i nan ta Te, dale. no, nan ta bini te atardi, te anochi, ora di clausura. E ora i si tin E ora i trailer. tin, si, den e parti di Union, e Ok. parada di Union. Parada di Union, ate. Esei ta bira Eh. esun cu tur hende por bay balia hunto, clausurando pa diesdos or caba henter e celebracion di Dia di Rincon. Fantastico, fantastico. Pues asina aki nos ta gozando y disfrutando, televidente, oyente, no ta on hunto cu nos, bo tambe por sigui e tremendo transmision aki. Nos riba e plataforma nos a comprende tambe di extra. Correcto. Tambe ta sòru pa e parti aki yega na nos comunidad curasoleño tambe. Rond parti mundo, unda cu bo ta scuchando, unda cu bo ta mirando bo mesa ta esaki de combinacion completo cu ta bay laga bo sinti e dushi ambiente, e vibracion positivo, e brisa, e breezy di e bon energia. Anto cu no, e ta asina aki, e brisa ayi. E brisi extra di energia. E brisi extra di energia. Doshi asina. A nos por bolbe tambe. E energia extra di brisi. Pa bo sinti e sabor di ambiente. Exactamente. Doshi oh. Schuin dilanti nos akinan bo ta mira tambe tin algo super great, algun itemsnan ku ta indica di orguyoso. Yes. Par e items ku bo mira super great Un di nan tambe. mes ta riba mi kabes aki, esaki Aha. tambe ta di orguyoso. Ah, Anto ok. esaki tabata di aña pasá. Ok. Kada aña nan ta update ku un Oh, item. ok, Sí, ok, sí, ok. Ke sí. men nan tin henter un set nobo e aña aki ku itemsnan, merchandise-nan super great ku bo por haña. Shonan, Pa na bo update awor aki kon abo ta yega mirando e ambiente ku tiki tiki e ta bai ta krese bira grandi aki si. Tiki tiki si. Ora solo ba mas hende ta sali kaya. Aha. Awor mi tabata bini riba kaminda Rincon tambe bastante auto hopi vehiculo ta moviendo ke men shownan si bo ta na kaminda sali trempan pa bo no hansha riba ruta. Esei. Parker na drechi. Parker na drechi kòrda riba bo prohimo. Si. No yega blòk tampoko baño huki inke pèrdè anto de otro bo prohimo no por sali despues. Juist. Sí, Koe ta bai un hoki in ke perdé. In ke perdé. Do kon ku para keda. Kon ku para Sí, no, keda. do si e otro pro imo i tin purá pa bai un posa ke, In pasobra posa tin ku para riba bo. Eso ta bon. Bai un hoki in ke perdé. In ke Pero perdé. ku ariba bo próximo paso. E tin ku sa ke. Ai, ai, ai. No, pero responsabel parker humano, no parker di um, portanan di, di kura di niun hende tampoko. No, no, Paso respetá. nan tambe tin ku yega nan kas trankil. Sí. Ah, sin ningun problema, paso. Con cu bay binti un bida ta sigui mei mei di loke t'e ambiente cu tin tambe. Sí, no. Tin un bida ta sigui, pues tin e partinan di emergencia tambe, respeta esakinan. Cualke prohibon cos por sosode riba ruta, bo mester abri espacio pa autoridadnan por move. Ke men ta p'esey tin e pionnan bo ta aki, e baricadanan tambe, shon a laga nos mantene respet pa e partinan aki. Sigur, Anto no sigur, parker. anto si bo ta biniendo, por favor, niun hende no ta kore bo atras, ambiente no a kuminsá ainda. Trankil. Awor mi ta biniendo, ta pasa dos a pasa na manera F-16 merikano. Oh. Aki dilanti. Bola, sí, bai biniendo rincon riba e kaminda. Oh, Favela, yo. trankilo, no tin Sí, purá. sí, sí. Skucha Breezy, wai energia. No, no wai energia, pasobra bo ta kore tres stuur. Skucha Breezy, ora bo yega kinan bo ta wai energia. Anto. Bai trankilo. Bon tin purá. Bon ta Bon tin perde purá. Bon ta nada. perde nada. E Tin lugar ambiente parker aki, ainda. un bolá. Bo no ta di pret'é den eskina. Así nei. So nan seis grupo ta bai tin mas ki rato. Awor aki nos ta yegando na sinkor ke men ta bai ta e momento ku nan ta line up e trailernan riba kaminda. Esei ta bira loke ku mi a komprendé di e skema ku tin. Anto pa seis ora i ora ei nan ta kuminsá move. Gruponan ku ta partisipá Ta drenta yora na bus halte. Na bus halte na entrada di Rincon y nan e gruponan ta join tras di nan. trailer di muziek, anto pa kuminsá drenta Rincon e ta bai tira su buelta di banda di misa pasa banda di FKPD. Juist, den trin ei. Den si, sigui bai, botica antes den Rincon, yega na Punta Yanan, lora bini. Pomp di gasolin aki. Korekto, yega na pomp di gasolin i pa yega pan di nos. Mi ta ska den kareda di mitar di mitar di shete nei, mei ora, mei ora, shete ora, un ora. E ta yega serka nos, mi ta kere e ta yega serka nos. Mi ta kere den. Ke mei ora ei, si bo ta konsider'é asina ei, koke di kaba den dies or nei. Sea, mi ta kere, mi ta kere, mi no tin pone ki ora lo e ta kaba. No, ora e kaba e koke no tin. No? Esei no tin? No, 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 ambiente Mi ki ta ta kere ambiente di por ta, bario. nan lo ta kab'é diesdos or por ta? Te esei ta e ora ku por ta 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 kab'é, algo asina ei, mi ta mi ta magina mi. Mi tambe ta kere. Ayo dushi amor. Amor mío corazón de otro. Exactamente. Esaki ta hendenan ku ta sirkulá serka nos aki banda nan pa nan por yega na nan sitio kaminda ku nan ta bai ta disfrutá di henter e ambiente i e parada di awe, parada di folklor. Diferente stand ku diferente artíkulo manera nos a menshoná bo di Orguyoso, bo tin tambe standnan di kuminda, bo Ku ta tin. habrí kaba, no? Sí. Ku ta habrí kaba. Korekto. Tin standnan ta habrí kaba pa duna e servisio di bende algu di kome. Pasobra tin hende por ta no a logra kome nada dor di moveshon, drukte, keseinan. Anto ku awor aki bo ta buska algu di kome. Awor aki pa bo keda kla ku un koi kome prome ku bo kuminsa dale koi bebe nan tambe responsabel. Responsabel. Un konseho ta awor ki ta bon pa bo dal un sopi no. Un sopi di algu. Bo ta dal un sopi ku e keinta stoma bo start up ya. Kaba bo ta build up por ta ku ku un salada something like that anto. No salada ta pa bo pa mi ta. Si ke bo ta dal? No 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 esei es net esei mi ta puntra. Den temporada di Rincon bo ta hay un variashon kompleto di kuminda lokual ku bo ta pensa. Kiko pa boso ta ora ku bo di no, ora ku mi yega Rincon esaki te ko ku mi ta bai dal, esaki no no papia, esaki te ko ku mi tin gana di dal. Ah, kin bo bisa? Ami tin gana di dal un yorki asá. Is hoe? Bo sa come, bo sa come? Dushi, Sè? sabroso. Mi no, mi no. Den trin mi a dal e aña pasá, anto bo no ta ñe fácil, ta kos ku de dia na ki bo ta haña. Ok, ami, ami ta ke yama un kabritu, kabritu stobá. Mi ta mi ta come gewoon ge un un cabrito Un stoba. cabrito. Bay Sa. come cabrito asá? Si, mi yega Dushi, come dushi tambe, tambe. si. Cu ki bo ta dale? Cu aros of cu funchi? Aros, aros Bo blanco. purbe cu funchi. Sa, no? Sabroso. Ja. Purbe cu Abo funchi. Nike, abo ta dal No, un pia ami ta stinky? no, ami ta cabrito of baca Pia stoba. stinky, ruman. Ke mi ta Pia nifica stinky. cu nan ta laga e coi bay fermenta. Si, e ta bay bay tera cu kico cu cune. Mi ta bay wak, bo sa, sin ta awe of ta mañan. Ta coi come bo ta papia di dje ruman. Si, mi ta, mi ta, mi no, mi ta bay wak ken por duna mi un splicacion con e preparacion di pia stinky ey ta. Anto mi no sa ke ta wordo come ainda. Nos ta bay Pero, busque. si, mi Nos ta ta bay bay busque. busca un hende cu por duna nos un splicacion di esey. Pasobra ta tipo di cumindanan, si nos ta papiando di cultura, tin algun di e cumindanan a, a bay. Ke men e. Aha, danki. Feliz dia di Rincon. Danki, danki. Great. Baño Masha waire. danki. Tin tipo, tin tipo di cuminda, tin tipo di cumindanan um, a bai. Mi no Sí. sa con bin, ta tin hendenan cu por a cushina cierto cosnan cu um, no a pasa p'e siguiente generacion, anto cu muy probablemente un ta wordo cushina mas. Of a wordo Nos a cambia e structura di cushiná, a trece den un otro un sistema, pero autenticamente con ta ta cushiné, bon ta en e. Anto, asina mi ta magina mi manera entre otro un pia stinky por ehempel, ta ken lo ta cushiné, ken ken lo ta comé. Pero si mi tende nomber so por ta lenta agradabel pa prepar'é. No, corecto. Pero tin hende ta bisa bo si, nan ta nan ta come tipico nei. Ta kosnan ku ta ta wòrdu prepará di ántes. Claro, Eskisitosnan di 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 Boneiru, no? Sí, eksaktamente. Anto, algun mas, tin algun di e kumindanan aki ku a dispersé e manera kon ta prepar'é sierto ingredientenan ku bo ta ta usa, e tempe a kambia, no bo ta haña nan mas. Por ta tin ora nan ta kambia di nòmber manera bo ta indiká. Sí. Pasobra manera mi ta buska bolo di glas akinan. Ma busk'é pasa su dilanti, pidi nan i nan no sa ku nan tene. Ta kono ta yama e hoki? Si na Glas Aruba. kibrá. Ah, pues na Aruba e yama bolo di glas tur dia bai. Bolo di glas. Sí. Mi tambe na Boneiru mi ta buska bolo di glas. Sí. Ora mi a yega drenta e lugá mi di ku nan Glas tin, mi kibrá. ke, nan di ku mi no, bolo di glas no tin. Yama e otro un kolega pa biba, no, no, ata e glas kibrá. Mi di, kon? Glas kibrá. Kibrá, sí. Ke mi kosa ta kambia Sí, sí. di nòmber ku tempu. Sí, anto, ya, ta asina, no? E ta, e ta kuminsá. Ai nan ta bai, hendenan ku tin e sekreto ta fayesé. Sí. Nan ta bai kuné. Nan ta bai kuné. Bo ta bai purba hasié yora na bo manera, e ta sali mesun kos, pero ya, nos ta nos ta sigui kuné asina aki. Un tramento por ta di un kroket, un tramento di un pan, un tramento, kushinamentu di un un yambo, un kadushi. Sierto kosnan ku nan ta pone ku ta duna bo un un taste asina. Asina úniko ku bo no ta ñe por ta igual awor aki paso laga nos ser sinsero hopi di e kumindanan aki a bira kumindanan komersial ku nan ke bende tambe anto e dedikashon i tempu ku ta wòrdu pone pa ke kuminda no ta asina tantu ta ban prepar'é ban kuminsá kushin'é meinta pa tardi nos kume kaminda nos grandinan tin dos tres dia ta preparando pa e kuminda resultá e kos ke ta final. Pasobra tin kos tin ku para ruman. Tin kos tin ku para pa bo e sabor. Exacto. Bo sa kita dushi den bom dje wey. Djes to bai, anto e siguiente dia ruman. Tin no ta come cuminda e siguiente dia. Mayoria sto ba e siguiente dia ta dal mas miho man. Hopi mas miho. Mas miho ke men un cabrito ku wòrdu kushina awor aki. E ta come, e ta morde, pero mañan e ta e ta come mas mihó. Pasobra el a bai para e carni a a sinta den e saus ei, anto el a el a duna bo un otro un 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 smaak. El a bira e cos. E cos. El a la cera. Siguro, siguro. E saus a cu e punta. No, pero un un cuminda manera, wanneer ta berdad hopi di e e cumindanan di antaño, manera bijvoorbeeld, un simpel voorbeeld, Mi wela, mi tur dos, mi defuntu welanan tur dos ta koki, kushina ko, traha, mi otro defuntu wela ta traha snacks, traha tur e kone. Ami no sa kon pa traha no. Nunka, bon, granted, un di nan a fayesé tempu mi tabata hopi chikito, e otro, man e ta traha un aros kon pollo. No hasi wega Ruth. Ami tambe tin un tanta pariba nan ta traha, Ruth Lin, ke te pas en pas descanse. Mira aki ruman, bo sa ora bo bai riba kamin di banda abou na Kòrsou, tin un lugá ku yama Daniel. Einan tabata bende pastechi ántes. Ta mi tanta ta trae pastechi dai. Ora hende kumpra pastechi dai bo ta kome mansa sin nada den dje, di sabor ke mansa tin. Esun pastechi ántes nan ku e rant raya asina. Oshi mucha. Nan ta bisa mi ku nan pia stinki, mi sa ke ta bisa pia stinki ta yòrki. Nan ta nan ta bisa mi ta hendenan ku ta online skuchando, mirando loke ta e transmishon, nan ta komentá, nan ta interact. Pia stinki ta yòrki. Ke men por ta nos pon un hende Ta splika. ku por Pero splika si nos si e. si mi analisá i ku mi lógika e e pia no ta yòrki. Yòrki ta e kabritu salgá. Esei ta yòrki. E Antes pia antes no stinki ta tin frishidèl, enton nan No, ta salg'é p'e pa e dura. keda bon. Juist. Korekto. E pia stinki di loke ku mi por kòrda ku nan a yega di splika mi ta kuenti ku asta ta manera putri, Sí, no? sí, sí, haña bichi. Mi sin ke Sí, boite, mi sin ke korekto. boitera. E ta Tin haña un tin bichi un ke ta tin un piko. koko nan tin ku tin ku un proseso kuné. Pa daña, tin ku daña. Sí, Ta anto p'esei djespe mi. djei nan ta bai kiko nan ta hasi kual nan ta Un coma. Ta p'esei me e yama pia stinky. Pasobra e proceso ta un proceso stinky. Exactamente, un proceso stinky. Un koi stinky ta tuma lugar kuné. Correcto, correcto. Nan ta bisa e tin ku fermentá. Exactamente. Sa, sa, sa. No, Ate pero. palabra. Exacto. Na mi wak akinan. Awor, bon tardi, kiko ta kiko? Awor, laga Pau drecha un cabrito asá pa bo. Bon, nos por wak esei. Pia stinky. Ta pia di e cabrito, si? Juist. Esey, sowieso. Correcto. No ta e cabrito, pero ta e pia dje cabrito. Pri, pi, si, pia di e cabrito. Ah, nan mi wak akinan. Mm, no, ainda mi haña un hende por duna nos. Pero nos ta wak durante di e transmision cu nos ta haña un E hende cu por receta. duna nos Si, si. explicacion di asunto di pia stinky. Nan mi bay algo di musica. Anto ku yori nos ta bini bek, pero prome ku esei. Prome ku nos bai nos kasnan komersial tambe Q-Royal, esnan ku ta hasi e tremendo evento aki posibel. Fern Miles tambe ta huntu ku nos. E transmishon djawe tardi pa kortesia di Enia i Sidel Beach Park. Tambe e lugá spesial pa bo bai sinta wak solo baru man. Masha dushi mes, Isidel Beach Park. E-Zone, bo ke pa bo karganan yega Boneiru di un manera fásil i safe? E-Zone t'ei pa duna bo e mihó servisio. Kadushi Distillery. Dalbo Rum, Rincon mi ta bisa bo, bo ta keda papia bo so. Kadoshi Distillery, bo ta disfruta y mira bida di un otro forma. Mas cu claro mi tin pa bo tambe Gobierno di Boneiru cu ta sostene e parti oficial tambe di e Dia di Rincon. Oficina di Turismo Boneiru, treciendo Boneiru den spotlight internacional. Curoil tambe ta hunto cu nos, Orco Bank, Landsloterij, Maduro en Curiels Bank. Wega di number Boneiru, International Airport Boneiru tambe Fresh Supplier tur ei ta sòru pa e tremendo transmision awe tuma lugar atrabes di e radio Breezy y tambe Energia. Con e ta Ramsey? E brisa con? E Breezy Extra di Energia. E Breezy Extra di Energia. Kon bo sinti ke bo no sali den finalista? Boka no sa entende ke un instrument no ta un beku. Boka, ta berdat ku e hurado pega soño p'esei nan a afou? Boka no sa tende ku abo mester a gana. E pueblo bisa ke bo a perde. Kon bo sinti ke bo no sali den finalista? Moka no sa entende ke un instrument no ta un beku. Moka, ta berdat ku e e hurado pega soño p'esei nan a afou? Moka no sa tende ku abo mester a gana. E pueblo bisa ke bo a perde. Moka, ta berdat ta shen dòler ta dine envelop? Moka, sigui kana ku atmirashon i rèspèt pa e generashon bo dilanti i asina huntu ku mucha. Hóben i adulto di bo generashon yuda protehá, konservá i promové e kultura boneriano, lokual ku ta e base di e fundeshi di nos identidat boneriano. Danki. Ee! Si Mortoni por a biba mira e koki no, ta ken por ku su alegria? E maestro ki mi mester. Isidel Beach Park, un parke moderno di rekreashon na Boneiru. Bin relahá na laman, dibertí di e área i disfrutá di e dushi kumindanan na Isidel Beach Park. Felis dia di Rincon! E-Zone ta kere den importancia di preserva nos cultura, nos historia y nos identidad. Feliz Dia di Rincon! Come and taste the spirit of Bonaire at the Kadushi Distillery in the heart of Rincon. Open every day from 10 till 5. Awo Energia TV tin un website nobo di notisia pa mantené bo semper informá. Bishitá www.energiabonaire.com pa chèk tur notisia i aktualidat den kuater idioma, Papiamentu, Hulandes, Ingles i Spañó. Keda na altura di último desaroyonan, mira e informashon mas resien i haña un bista kla di nos programanan. Transparensia i komunikashon kla ta nos prioridat. Bishitá energiabonaire.com i keda konektá na Boneiru. Ora bo komprometé na konservá nos medio ambiente, bo ta inspirá un generashon nobo di kunukero. Ora bo sostené agrikultura lokal, bo ta sostené nos sektor di hospitalidat. Ora bo sostené nos kunukeronan lokal, bo ta promové un estilo di bida saludabel. Pero mas importante ku tur kos, ora bo sostené agrikultura lokal, bo ta sostené henter komunidat. Enia. Kumpra produktonan online ta super fásil ku eZone. Klik Bestel by Gold i provechá di deskuentonan riba Amazon. Download e app di eZone i gana bo rewards. Bo no tin credit card? Hasi uso dje servisio di Easy Shopper i paga na Boneiru mes. Pa mas informashon, yama òf bishita www.getezone.com. eZone makes it easy. eZone makes it easy. There's a rhythm to this island. A rhythm that reminds me to slow down, to move with purpose, and to breathe deeply. Out here, surrounded by nature, I feel alive. And beneath the waves, I find stillness, clarity, and calm. This is my Bonaire, my place to move, to breathe, and to be free. Ku hopi orguyo, Entidat Públiko Boneiru ta selebrá e dia importante aki huntu ku e pueblo boneriano. Nos ta para tras di union. Felis dia di Rincon! Ku alegria i gratitut, nos ta selebrá Dia di Rincon huntu ku komunidat boneriano. Boneiru ta bria den kultura i union. Fresh Supplier ta felisitá e pueblo di Rincon ku nan selebrashon Dia di Rincon. Orco Bank ta celebra Dia di Rincon mas cerca di bo, Boneiru. E fonda worta digital. E fonda worta digital. Fon malsa worta digital. Fon malsa worta digital. is a love story of an island, a cactus, and a community. In the heart of Rincon, Bonaire's oldest town, that story became reality. The Kadushi Distillery. Here, tradition meets a dash of rebellion. From the iconic Caducea Bonaire liqueur to our award winning Rum Rincon, every spirit is crafted with passion and island charm. Visit our historic distillery, stroll through the lush gardens, and taste the soul of Bonaire. The Caducea Distillery. Discover, taste, and share the spirit of Bonaire. sintié, eh, bo te hañ'é. Ai, bo ta sintié, eh, bo te hañ'é. Ai, jeito ta na we, pa bo nyongotá. Jeito ta na we, pa bo disfrutá. Nan di, nan di, nan di, ta trek ku spita. Sente, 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 sente bo ta hañ'é. Sente, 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 sente bo ta hañ'é. Hopi heavy, completo. Hopi heavy, completo. Hey, pa pidi, paña, si pa pidi, jeito ta na we. Oh, yeah. Sabroso, ronda chebo. Start to speak like a top. No ja, sí. 22 minuut pa nos hasi loke ta e, e parti di apertura tu tuma lugar, anto pa e marcha pa kuminsa move. E nan te den kaya. Sí, e nan te den kaya. Maar neem het wak via nos monitor di uh, uh, um, energia tambe. Ku bo ta riparando mas y mas e, e hende nan ta llegando. Sigur um, Un un shout out pa e e guy ku a koe e drone shot awor ei. Gooi dat hopi zuiver. Want wa kon kon nan ta arma e e kos nan ta e trailer nan ta armando na kuminsamentu nan. So posi ta kasi kla kaba. Aha. Ke men sigur e ta bai pinta di ta un ambiente total. Mientras tanto ku hopi hende ta kabi traha rond di sinku or, sinku or i mei, seis or ke men mi ta asumi pa ban di Pa nan por shete or yega. ni. Algo pa seis shete, ki bou lo ta. Anto, manera nos a tene ora ta ta tres, tres buelta. Sí, Ke men, korekto. E ta bai kaba den su diesdosor, ma haña un informashon ei tambe ku ta indikando ku pa diesdosor e tin ku terminá. E tin ku terminá. E último grupo mester ta den. No, sí, e ta, e Mas ta o kaba menos. diesdosor. Ke men, segun ke ta drai, Nan ta pone pa yega diesdosor, si ta sinku pasá, pero en ta kore despues di diesdosor. Sí, sí. Men ora yega ei den bisindario di diesdosor, algu pasá di diesdos, e ta terminá e ora, e ora ku tur tur pasa yega na e parti final Sí. pa klausurá. Si nan por kue e drone shot atrobe ku nos por mira na Sí. salida, lo ta hopi bon i tambe pa esnan ku ta sigui e plataforma di energia, nan por mira. E hendenan di Extra tambe nan por mira yora kiko ta tumando lugar aya na salida. Nos tambe ke tin un bista pa nos por mira kiko ta pasando aya na salida. Anto kòrda share, share ku bo famia, share ku bo amigu i konosinan pa asina yora nan por mira tambe tur loke nan ku ta tumando lugar akinan den Rincon, transmitiendo tres plataforma huntu, tres media huntu. Bo tin Extra, Breezy i tambe nos hendenan di energia ku ta dunando bo esaki kompletamente pa bo por disfrutá. Esnan ku no por yega, saludo pa nos hendenan na kasnan di grandi, otronan na trabou. Akinan ayora bo ta mira e shòt. E shòt aki ta e shòt di drone. Awor aki nos ta bai den e direkshon kaminda ku bo ta bai mira na komienso. Akinan ta misa ke men bo mira e kaya ku ta bini stret einan, esei ta e kaya ku bo ta drenta Rincon i einan e yorei ta bira e komienso di e parada di awe. Ke men esei ta e kaya ku ta kore nèt patras di misa einan, esei ta bira e kaya ku ta kona pa drenta den Rincon, anto einan e yorei bo tin praktikamente si ta oke tur trailer di line up kaba. Ke men tur trailer lo ta di line up. Anto pa senior e por cuminsa pa seis or. Pasobra awor aki nos ta 20 minuut pa seis. Djis un rato pasa ora cu nos a drenta bin paden ey, nos a mira cu tabata tin un de trekkernan tabata laba, wash, djis prome. Bawa cu esun di e mucha mey di Curaçao, esun Roos. Tasha Trucking, si, e Roos. Awel te mes tabata labando. Ora cu mi a drenta un ora y algo pasa ni tambe. E ta para na e koita limpi. Nobo nobo. No, no, limpi limpi. Kon bo laga. Saludo pa nos esnan di pasa bon pizza tambe ku ta bay zòrg pa nos pa haña slice-nan di pizza pa nos por disfrutá di dje. Akinan ku ta esnan ku ta sintá den tribuna akinan den VIP section disfrutando di loke ta e transmishon i tambe loke ku ta bai bira e parada mas aki ratu. Esaki ta awor aki, si bo mira riba pantaya akinan loke nan ku ta tumando luga i ta loke nan ku ta pasando aktualmente akinan den Rincon. Hendenan ta kanando, solo ta bahando, un tiki kayente, pero e ta kita un dis, e ta kita un dis, e ta kita bai un dis, anto pa e ambiente bai kaba di hala, sera, bira e kos kompleto. Ora ku lus i kayanan sende, De ora ku ta sinta. Exactamente. No, sigur, sigur. Anto un, un kos mi kier papia tambe un tiki erover ta kon bunita Rincon den su totalidat ta dekorá. Ke men, i vooral lokual ku mi ke pone énfasis tambe ku tur vendors, sea ta di kuminda òf merkansia òf whatever ku e por ta, tur ta dekorá krioyamente hopi, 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 Esei ta un énfasis, no? Un énfasis ku E organisadó, e komishon tras di henter e dia ta pone tambe ku no bin krea kosnan muchu moderno. Ban mantené e kultura, ban mantené e e originalidat di ántes ku usa loke ta materialnan di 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 mondi ku tur eseinan pa krea algu ku ta keda ilustrá e E selebrashon, krioyo. Sí. Mane otro aña ta bai ta otro wega. Otro aña sí ta sinku shen aña di Rincon, di segun ku mi a komprondé. Sí, korekto. I men esei ta bai ta un un kos level Sí, extra. Ami e ta ta haña bai nan tin ta ku pone grandi. ferry. Sí, Nan e tin ta ku bai pone ta un grandi. ferry. Nan tin ku pone un Oh. ferry pa tur e kantidat di hendenan ku ta bai bini pasobra un selebrashon. Atrobe, Rincon ta e bario mas bieu di Caribe. 500 aña ta, ta, ta un milestone riba su mes. Correcto. Ke men eigenlijk tur hendenan ku ta presente awor ki nan ta un bendishon ku bo por mak mei 500 aña di un bario. Nos ta na 499. Nuebe aña. Nos ta na 499 aña. Dus imagina aki 500 aña ku nan ta celebra 1000 aña di ring. Oh, bo. Para ke. Ta película ta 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 AI ku drone ku yen. Ta un kos, ta un kos histórico tambe Sí. ku nos lo no ta bai tene momento di 1000, pero nos tei ku poder di Dios otro aña ku Dios ke Sí. celebracion di 500. Sí, Ke men celebracion tin di kos 500. ku tin diferente kos ku bo ta topa den bo bida. Tin hende lo no no a logra mira esaki tampoco pa ya nan a fayece. Ya, ta asina ta. Pero cu poder di Dios nos por yega yora e 500 aña di celebracion Sí. Dia di Rincon cu ta bira yora e mañan. Ah, cele Dia di Rincon no, di bario, Dia di bario di bario. Rincon. Be. Anto e ta bira yora e otro aña cu Dios ke 2027. Sí, 2027 e ora tin e celebracion monster, monster, monster mes. Anto si lubida 2028 Nos ta celebra dies aña. Sí, 2028 nos ta celebra yora 10 aña Breezy FM. E anterior bo sa caba pelicula. Grandi, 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 Ta grandi. grandi mes. Sigur, sigur. Sigur. Bon Shonan, pa nos por sigui na bo e, e, e cobertura total di e ambiente, mane cu mi ta bisa bo kinan tur hende ta ei caba, mayoria hende ta ei caba. Um, tur hende ta biniendo, tur hende a caba di trabou of esunnan cu ta a bin bin ki banda. Kòrda un bia mas mi ta pone énfasis ku bo ta biniendo Rincon, bai suave, bai trankilo, pasobra kòrda tin buriku ku kabritu ku ta krusa kaminda biniendo Rincon. Ke men den anochi, foral ora mi bai anochi, hòmber ruman, e burikunan, ora ora ku nan yag tras di otro nan tin nan tin lei ku bo. Bai nan ta bai, Ken? ke men aba, ken? Mucha. Nan a bisa mi djis un ratu pasá, Darwin tambe ta pendiente pa nos haña informashon di loke ta e kuminda ku nos ta ta papia di dje, pero nan a menshoná algun mas. Darwin ta den kaya i bananan, anto ta bon pa nos por haña un info di loke ku nos tabata kòmbersá un ratu pasá i Darwin. Korekto. Ku tabata? Ku tabata? E preparashon di e pia stinki, Pia e stinki. yòrki di asuntunan. Juist. Eksaktamente. Sí, sí. La nos haña Un indikashon kon esei su proseso ta di loke ta e pia stinki. Nos tin un señora serka nos aki den kaya, nos ta kanti tranke di energia pafó sintá aki. Señora bon tardi, konta nos. Kiko señora por konta mi di preparashon di kuminda Yorki? No, di Yorki sí mi no sabi. Di kiko sí? Pia Bon, stinki, a no? tende di e pia stinki. Aha, interesante. E pia stinki, e proseso, konta nos. Nan a bisa mi ku nan ta ta karni di kabrito, nan ta kohe, nan ta prepar'é, anto nan ta hin nan ta koba un buraku anto hink'é den tera. Anto despues un dos siman ke putri, nan ta sak'é afó, nan ta lab'é ora nan ta stob'é. Ke mi no sa papia di putrimentu, ke mi ora bai den tera i ke putri, e ta koi kome anto? E ta koi kome. Ami n kome nunka, pero mi a tende asina e ta. Ami e ta haña bichi ku su kosnan tambe no? Klaro. Esei ta e sabor? Lo ta, ami ami no sa, so nunka mi no a komele. Mi a tende di dje si, pero. Señor un purbe nunka? No. Nunca mi no. A mi mesun cos, pero, pero, eh, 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 ya. Ki mi por bisa? Danki señora. Ta cu ken nos a papia señora? Nelly. Nelly, Nelly ken? Nelly cua? Nelly Boekhout di Aruba. Nelly Boekhout di Aruba. Señora Nelly manda un saludo pa buenanan di Aruba, nan ta den sintonia hunto cu Breezy tambe Energia. Splica nos ta ken ta e personanan cu ke saluda ay? Wel, mi ta saluda mi dos yunan yanan, mi nieto y mi famianan ku ta abou. Eso. Pa nan pasa un dushi dia. Danki, danki. Tur kos bon pa señora tambe. Nos haña un parti di e preparashon di Pia Stinky Ramsey, pero nos tin ku kabi komplet'é. Sí, No ta yega na dje sí. Ainda en konvensé bo pa purbi esei. No, esei no. Hamas de los hamases. Sí, nan a menshoná un ratu pasá tambe di entre otro komementu di totolika. Patrushi ku kua keseinan tambe ta kosnan masha aktual. Nan a nan a bai. Ami a yega i kome totolika si mi por kòrda na edatnan hopi chikitu. Pero no ta kosnan ku bo ta haña muchanan djawo, hobennan djawo, ta yuana. Asina mes yuana mes no ta wòrdu kome asina tantu mas. Ta auto ta pasa trapa Yuana. Yuana te den den kurai kas. Yu hende ta mishi ku Yuana. Ke men Yuana tin bida wo. Antes Yuana no ta tin bida. Ta elimina Yuana tra sopi mesora. Ta mane bo tene tin un Yuana a yama e tio ku ta atende ku Yuana yega pa kue Yuana mate pa Tur hende a la para asina na sei. si pa kome mesora ku konei. Awor aki E konan ta kambiando anto ta tipo di kosnan ku ta tiki tiki nan ta bai. Asina mes. Nan ta nan ta asina fuerte mas. Nan no ta fuerte mas e No. kultura i nos tin ku mantené nan. Sigur, Nos tin ku sigur, ban kuminsá sigur. mantené nan. Ami no ta tipo di ku ta kome yuana, pero esnan ku ta sié purba di laga bo yunan entre otro sa ku ey esaki tambe ta kuminda. Juist. Sí. E totolika tambe ta kuminda. E. E bula deifi tambe ta kuminda, ala blanka. Come mente ala blanca tambe ta cuminda. Aba yigi come e bladijfi, aba yigi come patrushi. Ala blanca cu totolica, m'a come nan. Ok. Sea, m'a come nan. Ah, mi si Conenchi. Nunca den mi bida mi no a come conenchi, ni ala blanca, ni totolica. Conenchi, sea, m'a come nan. Ki sabor nan tin? Ki tasting ta? Mane E ta- galiña of? Si, asina, asina, sea. Pero eto, Carne blanco. No, sea, pero tin, tin di nan no tiki mas corá, nan no tiki mas carne corá tambe. Ja. Dus, e ta, ami mes personalmente no yegi probele, pero sigur e ta, e ta medio corá. E ta dushi, e ta smaak, nan ta yama e game. Sí. E, e, nan, e, nan, e, Termino internacional ta game birds nan ta ke men. Nan ta mane galiña ta hopi domestico, nan ta un smaak un tiki mas fuerte, door cu nan spiritu un tiki mas duro. Sí, Pero sí. no. Pero e ta e ta cosnan cu pa pa pone nan, no ta cosnan cu ta wordo come No. cu frecuencia, ni cu ta wordo prepara mes manera por ta antes bo ta ta come. Pasobra bo no tipo ta di haya cosnan. djeli No, mas. no, no. Tempo na Tempo na aya bo ta para ku bo bo koi bo koi stichi piu yo Sea, sea ku un pluma bai chincho, laira. Claro, claro. Bo nos ta pasa pa nos ta pasa pa Darwin e bonan pa asina ki nan e trese e resto dje ambiente. Kompolaga danki DJ nos ta aki den kaya pa trese e dushi ambiente bou dje dome di Nos kanal, e kanalnan ku ta na bo e bon energia, e brisi, e èkstra brisi di energia. Huntu nos ta hasié pa bo pa laga bo mira, skucha, mi ke mete radio ku ta laga bo mira loke ta tubando lugá. Mi tin un siudadano tambe huntu ku mi aki, un felis tardi, a la seka bo bini. Ta ku ken nos tin honor aki? Konta nos. Bon tardi meneer, prome lugar. E camara ta yaná, laga nos bira pa wak e camara. Mi pueblo di Rincon ta mi ta Benji. Si, Benji. Manera mi por por informa por ta djabièrni siman pasai nos a bai radio di un un dibi di un programa ku tin dja dia prome pa e muchanan di bario di Rincon, espesialmente lo kai na un parti di komo e grandi ku a organisá e evento ku tin ku nos por probechá di dje awe. I ta bruchi yanga, ta p'esei ta mi ta benchi i a ta mi cosa ku mi ta dibertí riba dje bintikuatro shete tin bia p'e mucha kunta ku e muchanan. Anto p'esei mi ke trese dilanti promé ku e marcha lora e bòg di mi direkshon di mi bario. Mi lo bini pa mi duna un presentashon di e baiskel kiko lo bai pasa djabièrnè awor ku e muchanan rònt kaya anto despues mi lo bin duna un show komo bruchi yanga tambe a duna mi idea. No baila gana la seka di mi ki si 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 papia. Si ya. Manera Bruchi Yanga i Bruchi Today i Bruchi Yanga ki ta Brother Yanga i Remigio Priar, Bubuy Scherman, di den kaya aki nan tur a sostené mi ku awor aki mi por pa para por ta pará aki nan nan por modo ku mi por splika mi pueblo di Boneiru i mundu en general. Bon riba baiskel ta hopi great pero no ta pa kore hòp so bo por hasi yen kos kuné i bo por biba fe dje tambe. Awor splika mi un poko, nan un tiki detaye ta kiko bo ta bay hasi ku e baiskel, ta kita e tuma lugá? Wèl, e baiskel papia ta tuma lugá simplemente riba balansá, evenwicht. Anto riba evenwicht bo ta hasi bo trikinan ku bo por riba e baiskel ta mesun kos ta riba dos pia bo ta pará. Anto ta esei mi ke trese mas ki rato ora e marcha ta bin bia abou den kaya principal di Rincon. Anterior mi lo duna djis un avis kiko lo pasa mañan Dios ke i djabièrnè lo tin e sobranan mas pegá. Bo no komprende? Ya, mi ta un tiki nervioso pasobra mi ta para radio público, garoshi ta pasa, auto ta pasa, p'esei mi tin un warrant. No, bo no ku wòri no, bo no ku wòri. No, si nos a riba bon kaminda bo no tin preokupá ku tantu kos rondó di bo. Tende kinan aki no. Dia di Rincon, kiko esaki ta nifiká pa bo? Bon bo sa no mi amigo, e ta un dushi pregunta pasobra awor aki mi ta kemendi di kuater bia mi ta bai mak mei kuné paso ya despues hopi tempu mi a bolbe bin kas bek. Mi no tabata ta kinan dia bruchi yanga kuinsa e evento ki mi tabata na Hulanda. Pero tòg asina mi ku mi ta na Hulanda tambe mi a representá su kosnan ku lo duna mi idea dje na Hulanda unda ku un par di antiano a organis'é den un dia anto nan a invitá mi bin duna un show. Anto mi a duna e show ku mi lo a duna pa pueblo di Boneiru pa mustra nan ku mi a bai pero mi a bini bèk kas. Mi ke tres'é pa nan tambe plus pa mi muchanan di djawor ku nan por kapt'é pa nan por Defortá di dje ya e kultura ki tambe ta keda den prioridat. Benji ki konta nos kiko bo a yega hasi den representashon di loke ku bo ta konta mi aki. Ya! Bo sa mi tin gana di konta bo pero mi no tin gana di konta bo pa ñuene no bai train pa no bin kontra mi djobièrnè. Ah ta koi train pa kon bini se pero splika mi detaye no duna nos un hint na muñapa. Wèl bak manera bo ta mira e baiskel ei e ta mustra bieu pero e ta bal pasobra riba e baiskel ei Mi ta para mi balansa. Mi ta kita mi pechi saluda bo welkom thuis. Despues dje nan mi ta bai hasi un par di triki mustra bo ta kon kiko mi por hasi riba e baiskel. Mi ta saka bai abou dilanti e wiel bai bebe un kos abou despues mi ta bin bek ariba mi dal un respu despues mi ta saka mi yoyo for den mi saku Mi ta para balia riba e baiskel ei balia ku bo. Benji wawano, bo ke bisa mi ta un sirko kompleto bo tin no? Bon, esei ya, tabata bisa, mi no ta bisa nada, so nan di, nan di kaya ta papia, ta p'esei mi a bini den kaya. Pa mi bisa kaya ta kiko mi tin pa kaya, anto ta kiko kaya tin pa mi. Awor ta ki ora si ne'e nan mester ta pendiente? Ta koe ki ora mas o menos? Bon, bo sa, mi ta pensa mas o menos den e oranan aktualmente ku mi ta kombersá ku bo aki. Ta bon pa mi bot'é ya tur hende ta wake up, anto e na daria pia pa nan mira ta kiko mi a papia i kiko mi por hasi i kiko mi ta trese pa e muchanan. Benji, akshon. Akshon. Ban, ban wak aki. No ta duna nada, awor mi ta duna nada, so no ta bai train ora ei. Ah, ma kere, no ta nada mi ta bisa Benji, action aki, Renzi. Ya, mi ta tin miedu di ñuene ku no por bai train ya, mi ta avis paso tin tres premio djabièrnè. Aha. Si? Sigur, sigur. Un di laira, un di tera, un di laman. Tur ta elever riba tera ku un riba e baisikl. Ah, si? Si. Benji, berdad bo ta bisa? Mi ta gaña. Akshon. Pasé p'esei, mi ta djis un napu djis un pita so riba e baisikl. Kamera, wake up. Ate, kamera, akshon, ta bai aki. ate. Mira ki pizza yega shonnan. Pizza ta yegando aki. Pasa bon pizza yega serka nos aki. Eat more pizza. Ate, Djis aki wak e nos mira baisikl detaye. shonnan. Wak e baisikl. Ate, Atenshon. Show ta bai aki. Shonnan ka Ramsey. toko bai bon, no? Si. Onda e ABO ta? E bicicleta cu ta sali core for dje circulo central di Rincon. Aha, wak aki, wak, Ate ta bin. wak, ate, slow. Vistazo. Wante, esey ta un. Esey ta uno. Ok. Awor ta esaki yoyo. Awor ta esaki, aha. Se, se, se. Ta cua yoyo? Mi ta mi Dios mi ta ta dushi. Awor, wak, Ate ki? ate, ate. Aha. El a Ate tene ta cu, si su ate. bobi. Hoe ta Darwin? Ate. Wo. Ate, Awor. ate, ate. No! Ha! Ay, mi ta bisa bo! Aplauso, Pesho! Ay, Un ay, aplauso, ay, aplauso amo. por loke ta tumando lugar aki. Fantástico! Aplauso, mira ki. Ay, mi ta Mira bisa ki, bo! Darwin. Benji, oh, mira ki! Pelicula! Benji no hasi wega. Ay, ay, ay. Mi ke mas? Mi ke mas? Aha, el a sende, No? el a sende. Ok, mas sende. Danki Benji, danki, danki, danki. Shownan. Ok, desei ta Benji di den Rincon aki la demostra nos algo di su arte tambe ke tin pa hasi, pa Claro. asina ki demostra ta kiko ta su talento. Anto Benji ki ta un circo completo den un. E tin, e tin confiansa, no? Sí, sí, sí. Confiansa den su bicycle. Mira ki bo ta bira solo ta ba. E bahada di solo den momentonan aki ta trece un brillo extra, si, anto ta contagiando nos cu energia paso awe nos ta presenta bo den combinacion total, e brisi extra di energia pa bo riba bo pantaya na color ruman. Ah no? E ta bon, e ta bon, e ta super bon, super super. E ora nos ta bay trae tranke hunto cu Ramsey anto el DJ con. Gordito de ambiente. El gordito de ambiente, bo salta. Sonan 4 minuut pa nos yega akinan 6 or, ta nifica cu dis aki nos ta bay tin e comienzo di e parada. Sí. Ora aki ta mas y mas ora cu e solo ta banda aki, esnan cu no por cu solo ta yegando, anteor e pa nan tambe por disfruta di e parada di folklore cu ta bay ta ranca sali un dis, un dis aki. Un dis, ongeveer un par di un minuut. cinco Nan ta minuut. sake na ora, eh. Sí? Sí, Eh, nan ta nan ta sake sake na na ora. ora. Ayera tambe e parada juvenil ei a sali na ora cana su ruta. Step anto up pe- tijd. Sí, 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 Ah, bon, pero técnicamente seis ora di wapa riba caminda ta, ta tremendo. Sí. Tres Sí. ora, seis ora ta, ta, ta tremendo. Seis ora cabacho dos ora, cinco ora y algo. Sí. Pero pe, e participante no ta suficiente. Pa hende nan ka para na banda tambe, e ta suficiente. Sí, sí, sí. Sí, sí, paso Pa kora bo ma- sosega pa mañana Sí, paso atrobe. mañana atrobe, djaluna, eh, dja, djabierna atrobe, sorry. Ah, bo. Sí, ke ben, ta maraton di maraton di maratónico. Ke me Sigur, wapa bo, sigur. bo, bo zapatonan ta confortabel, wapa bo bebe suficiente awa, kora hunta Sosega bon sosega tambe. bon. Eh, kora me koe hunta sunblock. No usa suntan, usa sunblock. Sí, usa sunblock pasobra e solo ki rumannan maske ku ta seis di tardi kere mi ke ta kishi ki bo kara pisá. Ke tu bai, Ke tu ke tu bai. bai. Mi Sigur, sigur. kolega me a kore bai skonde nada di solo. Sí, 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 sí. Bon Johanna, asina ki nan nos ta preparando, e drone ta bulando rond manera ku boso por wak asina ki nan den ambiente, e drone ta bulando pa asina ki nan kaptura e ambiente di lokual ku ta tin sigur mas aya banda nan tin diferente stand di kuminda ku ami mes mas lat ni nos wak nos bai dal un bòg wak kiko nos por topa, kiko nos por haña pa asina ki nan a bisa mi tin Kuminda lo kaba si no? No, no a bisa mi ku tin un hende, mi no sa unda, nan a splika mi wori. Tin un meneer ku ta traha un hamburger krioyo hasá riba grill. Ok. Na un di e tentnan sommer aki banda na banda di e busto di Brucha Yanga e banda e banda na nan a bisa mi. Ok. Tent mi sa kiko pero mi ta bai find out pasobra bo mester hamburger si Ta bo kos. No Hesus. Dibo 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 Morto dibo dibo. morto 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 kon por laga no hamburger esei ta un kos anke ku mañan bo ta haña mas diferente manera e kabrito bo ta haña mañan e bak. Aha wo. DJ tin ku dal ori un kabritu burger. Abo tin ku dal un Sí, kabritu tin ku burger. Ami di medi dje no. Sí. Ke tin burger skibí riba dje, no wòrdu kiko ta pone dilanti. As long ke ta burger, ta gol. Bo tin ku dale kabritu Bon bulaga. Bo kaba ta keda meso. Sí, sí, sí. Bo ta bo ta keda herkou. Bo ta keda herkou. Wanneer sta li kabritu nan nos Bon, dus esei ta lokual ku tin sosediendo awor akinan akinan den Rincon ke men manera ku bo por mira. No solamente mira, bo por skucha. Worldwide pasobra nan a bisa mi ku te asta na un kanal na telebishon na Aruba nan a manda mi potret si kanal 55 Di na Aruba. Aruba nan ta bo por wak nos riba cable. Saludo pa nos hendenan na Aruba. Nos hendenan na Aruba sigur sigur entre otro mi mayornan ku ta bezig ta wak awor aki nan kumbidamentu pa nan. Nan ta, nan ta den jet lag. So nan kabi bai sali fe Boneiru dos dia pasá ke nan tin jet lag na Aruba ya. Nan a sali net promé di tur e aktividatnan Sí, aki. sí, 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 sí. Nan a sali bai net promé. Ya, asina ta. Ma aña pasá nan a yega dia 30, òf mi mi mama a yega dia 30 ke men net, el a bisa mi bin buska mi, bin buska mi. Djabièrnè den e e dia 30 den anochi? No, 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 mi tata den ambiente, no, no. Pero asina ki nan bo por mira ku nos ta ei den tur skina, tur hanchi di skina, libremente bo por manda bo saludos entre otro riba Facebook di Energia òf via Rem bo number? Sinku djes dos 59 59 kompletamente disponibel pa bo konektá ku nos akinan for di de Rincon p'e ambiente total ku nos tin akinan. Òf bo por mand'é pa mi na shete ocho sero dos ocho uno tres libremente. Mand'é pa nos. Asina ki nan laga sa di unda bo ta reportando pasobra nos ke sa di unda bo ta anda. Solamente ken ta akinan na Rincon ku ta anda ku nos, pero mi ke Ken sa ta siguiendo e ken ta transmishon. siguiendo e transmishon tambe i di unda. Exacto. Loke loke ku ta bay pasa Darwin i tambe nos brother DJ Nighty, e backdrop akinan, mañan ku Dios ke nos ta bay us'é komo algu di ban registrá entrevistanan ku nos ta hasiendo. Esta abo tambe, mi ta makina mi mañan lo bo tei Sí, presente. por palabra. Ok. Tur entrevistanan ku nos debe hasi mañan, for di ora nos start te na final di transmishon, tur hende tin ku bin firma Riba hasi e backdrop, riba e ok. backdrop aki. Ok. Anto pone di unda nan ta, ku ta di Boneiru, ku ta di Hulanda, ku ta di Aruba, ku ta di Kòrsou. Yené. Nos ta ban purba pa nos por yené na final di transmishon. Nos por hasi un konte i kalkulashon kuantu entrevista a wòrdu hasi. Wow! Awe nos a djis tèst wak, pero mañan nos tin ku ta. Bibo. Sè. Tur hende t'ei, anto nos ta ban wak ta kuantu entrevista nos ta bai hasi, ken tur ke men. E ratu kòrtiku di entrevista ei, Manda nan bo ta aki haña i firma. un, sè, bo ta haña un un momento pa bo bin pone bo firma riba e backdrop aki. Anto pa despues ora nos bai klausurá transmishon, Nos ta bai konta i kalkulá kuantu entrevista wòrdu hasi. Ke mea nos tin ku ban logra yen'é. Sigur. Si nos ta yena aki e promé parti òf esaki so? Bo ta kere nos por logr'é? Nos por. Sí, dikon no? Sè? Dikon no? Ta ba ta un trabou grandioso. E ta un trabou. Ta un koi peso. E ta un koi peso. E ta un koi peso, pero e no ta imposibel. E no ta imposibel. E no ta imposibel. Aba ta bisa na firma den grandi. Sí. Kòrda bo, nos debe hasi kompetensia No. entre nos. Nos debe hasi huntu. Huntu, Ke men, si bo yuda nos, abo manda nan pa mi, mi t'ei, nos ta challenge otro pa nos por bai hasi tur entrevista. Anto pa hendenan ku t'ei tambe haña nan momentu pa nan por bisa nos nan sintimentu, kon nan ta disfrutando di ambiente, di kuantu bia nan ta biniendo selebrashon di Dia di Rincon, di unda nan ta bini, anto kon bini nan a bini. Ke men, bo sa? Algo asina nos ta bai hasi mañan ku Dios ke. Union ta posibel. Exacto, Union ta exacto. posibel. Bon, e algo otro mi sa si bo sirbi para den background, seis or on the dot muziek a cuminsa zona ahí atras nan. Aha. On the dot. Mane cu seis or a bati, e speaker nan a bai on ke men Nan mane ta na cu bo caminda. bisa, nan ta na caminda. Nan ta na Ke men caminda. ambiente a sende, abo cu ta na caminda Y na pa ora. Rincon. Aha, na ora. Vooral na ora. Pasobra Ma mira un anos. poco, ma mira un Aha. poco como bene bene cadre enta hoy, ki ta pisa to? Pisa! Che. Pisa, di Unda pasa nan bon tanto? pisa. Na na ves sconde pa Na traha. ves Se llama sconde. nan of ainda no? Ami ta Na haya puntra bo mi tin ta ku puntra, no, no? ami ta haya bo tin ku yama nan si. Se? Si, si, Paso si. nos tin ku No, testa Nighty ko lo problema no nan falla, parti. no? Nunca. Nighty lo no falla, no? Nunca. No, no. Ke Biba men riba ku ku Nighty nan. bisa bo yama nan, yama Yama nan. nan. Yama Nighty di, Nighty di ku mi bos la mi. Si, Bos la yega mi. aki. Bisa na, hallo, hallo. Hala cerca, hala bola aki. Nos hendenan di Pasobon Pizza, e mihó lugá ku ta ofrece pizza aki na. Boneiru ku ta keda nèt den sentro di suidat i nan banda di MCB i nan den playa. Yes. Bo ta topa Pasa Bon Pizza. Úniko kaminda ku tin lus di tráfiko pa bo para. Ey! E lus di tráfiko na Boneiru ta nan tine. Nos e nan di Pasa Bon Pizza. Na nos wak si nos por kòmbersá ku propietario di Pasa Bon Pizza. Mi ta kere nos Sí, bai sí, aba. sí. Bai den Nos bai den kaye. kaye aki. Pasobra nos por kòmbersá ku nos e nan di Patsa, Pasa Bon Pizza. Tanten ku nan ta stel op, sigur nan a bisa mi ku nan saludos for di Tera Kòrá, Kòrsou. Ey. Saludos for di Bijlmer, Amsterdam Bijlmer. Aha. Sigur ku tambe ta on ku nos ke men bo tin ku muchis manda riba Facebook, nos ta los e papa sin miedo. Mi ta santi ku nos ta ready. Nos ta wara señal di Darwin tambe pa ora ku nos ta ready to rumble. Aha. Sí. Sí, Nos ta wardando. Nos ta wardando un rato asina aki nan. Exactamente. Sí, ke men, bo tambe bo pas'é libremente, manda nos un WhatsApp of manda nos un ko riba Facebook, asina ki nan nos sa ku bo Ok. tambe ta on. Bon. Movishon den kaya shonnan, Sí. hendenan ta sirkulando pasobra musika kuminsa sona, Yeah. e trailernan ta mi ta kere moviendo lento i poko poko ei pa un disi ki nan yega serka nos akinan kaminda ku tin e dome di energia, e energia E brizi, e, e, ta? E energia extra di brizi. E brizi extra di energia. Di energia, exactamente. E brizi extra di energia, nos ta akinan den kaya pa trese pa awe dushi ambiente, anto nos tin pasa bon pizza serka nos. Bon tardi, welcome. Bon tardi, bon tardi. Ki bo tin pa konta mi? Pasa bon pizza. Pasa bon pizza. Ma mira bo sabi ku yen ka pizza aki, un trit nos haña? Un trit nos haña, korekto. Nos a bin para akinan na e stand di Energia TV. Pa nos parti pizza pa tur e personanan ku a bin sinta kinan. Nos a rifa tambe un karchi pa dos persona bin sinta kinan. Anto nos a bin pa kenta dos pizza pa tur hende kome dushi. Dos pizza. Pizza di kiko nos a bin kuné awe? Pepperoni, ham, keshi, beef, tur kos ku ta dushi nos a bin kuné. Ta bo sa menu kompleto a sa trese aki? Tur kos, tur kos, tur kos ku tur hende ta haña dushi di Boneiru nos a bin kuné. Awe un ratu pasá nos a kòmbersá di kabritu. Bo sa tin pizza di kabritu tambe? Sí, no, nos a haña hopi tep Tocante e pizza di cabrito, anto otro aña nos ta bin cune. El a pone boso bay pensa, no? Si, si, si. Otro aña nos ta van plan di bin cu un stand na Rincon, anto ora y si nos ta bin cu e pizza di cabrito, corecto. Kaya nos ta buscando hende cu por traha un bon cabrito pa nos puta riba e pizza. Pasa bon pizza na unda boso ta keda, personan cu no sa pa nan por pasa y saborea. Nos ta keda na e esquina di Caya LD Gerards na e banco MCB. Banda dje nos ta keda. Ah, ta einan mi tin e lus di tráfiko bo di ku para, no? E úniko lus, e úniko lus di Riba Bonaire tráfiko. aki. Te ku ainda, si, bintisinko aña kaba, ke men bintisinko aña e úniko lus di tráfiko ku tin na Boneiru. Si. Danki pa pasa serka nos, danki pa e treat i ban gosa engrandesé. Ora bin dal bo pizza. Mi ta pasa un bei. Ke abo gusta? Pepperoni. Awel, mi ta stèl'e pa bo. Eh, bis'é, bis'é, ham en cheese ku extra keshi Si, pa mi, kòrda please. pasa mi koleganan tambe pa nan tambe haña, no? Si. Si? Ok. Si, mientras tanto ku Mi nos ta ta tuma haña. pizza. Ok. Ah, ta pizza pa bo come, esaki ta un ham and cheese. Un ham and cheese completo completo ta. Ke men, bin pa boso tuma boso pizza, boso slice di pizza. Nos tin suficiente pa si sobra, pasa kinan. Pasa bon pizza aki na Boneiru, yega bo tin ku yega. Unico luz di trafico den playa, aki na Kralendijk Boneiru. Bek pa drei. Yes, yes, yes. Mientras tanto ku nos ta hando mas di e saludosnan tambe di diferente parti di mundu. Nan ta bisa mi ki nan saludos for di Bartel Nassau. Bartel Nassau ta un bario di België den Hulanda. Oh, ok, ok. Entonces, saludo pa nan i nan tambe. Anto asina ku bo krusa drenta den otro parti, bo telefon ta skakel outomatisch na België. Ok. Anto ora bo drenta bek den Hulanda, e ta bira skakel outomático. Men sta li tre pita, kuater pita kaya ku ta den otro. Tambe nan ta bisa mi nan saludo for di Sliedrecht. Sliedrecht tambe ta unda ku nos nos hende ta aya nan na Hulanda. Nan ta bisa mi tambe saludos for di Swifterbant. Esei si ta un niun idea unda ta. Anto saludos obviamente for di Haarlem. Ke men diferente hendenan di Hulanda ku ta on ku nos. Dordrecht tambe ta melde kinan. Sea, Dordrecht tambe. Un bolaga ke men ambiente tin total. E celebracion ta total, manera cu musica cuminsa dal, ey mi ta gaba nan a habri e caha di pizza ey, e holo a dal mi te djaki man. Mi nanishi no a sibi eka cune mes. Sí, capte liye liye. Sí, no, mi ta ora para para así, no, esey ta pepperoni. Saludo pa nos hendenan di Star Motors tambe cu ta Den inter e transmision di awe, entre otro pa bisa bo, corda cu autonan cu nan ta para p'e y calidad cu nan ta ofrece, autonan cu ta duna bo e resistencia cu bo merece, bo ta haña cerca nos hendenan di Star Motors cu semper ta duna bo tambe miyon servicio pa bo por escoge un di e autonan cu ta para y duna bo loke ta e loke cu bo ta desea pa cu e auto cu bo tin mester. Che. Star Motors, auto Exactamente. limpi. Nechi, nechi. Nechi, nechi. Mientras tanto ku eh, e musica kuminsá sona, awor ke mi ta asumí ku el a pasa e misa voorbij kaba, mi no sa si nos tin e drone den den Sí, shelo no, mi wak, ainda. ey. No, no so Na si mi nos wak si por mi haña un team di shot, ey. pro, wak si mi por haña Tur hota. kos a sali, sí, e parada a sali, esei ta Sí. loke ku mi a komprendé akinan, e parada a sali, manera ku musica sumi kuminsá sona ei, mi ta maginá mi ku ta e momento ku e parada sali i ta kuminsá ta sirkulá pa yega den nos direkshon akinan. Ke men Yeah. un ora pa otro e ta bani boi, despues e ta bani nos, despues e ta bolbe ta bani boi, despues e ta bolbe ta bani nos. Asina e ta bay ta durante di atardi aki prome ku nos yega e parti final ku ta bira diesdos or. Sí, diesdos or e ta kaba ke pa ora ke paso e ta kaba lora bay abou lora bay sui di kinan kaba aya banda ke men. Anos tin e ultimo parti di dje tambe nos ta haña ke men. Mi ta kere ami ta kere e ta Kabi pasa nos dilanti kinan kuarto pa diesdos ni binti pa diesdos. Pe bay Esei ta finalisa. mi schatting. Sa. Esei Nos ta mi tin kinan schatting. saludo for di Leon, Spaña. Hendenan ku ta na Spaña tambe ku ta den sintonia i ta mirando loke ta e transmishon di awe for di den Rincon. Aha, nos ta wakiendo bosnan aki pa wak e ambiente. Saludos! Claro, nos ta Saludos. duna bo loke ta e cobertura total pa bo por mira tur loke nan ta e movecionnan di aki den Rincon caminda cu nos ta transmitiendo na e stage principal caminda e combinacion di medianan ta hunto. Nos hendenan di Extra, nos hendenan di Breezy, esta nos akinan sigur ta hunto cu henter e crew, anto nos hendenan di Energia TV. Ku ta duna bo e plataforma kompleto pa bo por disfrutá di loke ta e transmishon di awe un bia mas. Sigur sigur. Star Lemon, saludo pa nos hennan di Star Lemon tambe ku t'ei akinan. Darwin, kon ta e bani boy? Bani nos aki tremendo fantastico nos tin pa bo seis grupo pa nos duna bo cu ta bay pasa mas aki rato bo ta bay haña seis gruponan e prome grupo cu lo bay acerca nos e grupo di mbo mbo lo acerca nos tambe bo tin slp man na obra Nan tambe lo acerca nos. Grupo number tres, TCB and Friends tambe lo bay pasa cerca nos aki. Esey ta Bureau di Turismo aki na Boneiru. De Pura Cepa, De Pura Cepa tambe lo bay yega aki despues di TCB. E di sinku grupo nos tin Amor pa nos Cosecha lo ta e di sinku grupo. E famia di Foyan tambe lo pasa nos dilanti aki bou di e dome, e dome di ambiente, e brisa energetako aki na Boneiru den Rincon bo ta haña awe, e brisi extra di energia. Curoil, Fun Miles, Enia, Isidel Beach Park, E-Zone, Kadushi Distillery, Gobierno di Boneiru, Oficina di Turismo Boneiru, Orco Bank, Landsloterij, Maduro en Curiels Bank, Fundashon Wega di Number, Wega di Number Boneiru, International Airport tambe ta huntu ku nos i Fresh Supplier Ramsley. Yes, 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 yes. Ey, mane ku tin diferente hende ku ta pasando rond aki nan. Ta bunito pa mira ku tur tipo di hende, moa pa di Rubiano pasa kaba. Hendenan di Kòrsou rèm abo tambe rekonosé un par di Sí, sí, hende sí, sí. ke men ambiente kuminsá chòri wak aki rato boso por wak no solamente skuch'é pero boso por wak tambe kon e ambiente ta bai sende kon e ambiente ta bai chòria kon e bon vibra pasobra wak e selebrashon di Rincon ta un kos úniko pa mira kon un bario humilde manera Rincon ta wòrdu selebrá en grandi En grandi en grandi mes ku e e e e tur su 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 bueno ta bisa nan quirksnan ku tur su su pashonnan ku su hendenan ku ta trese e ambiente por kompleto pa bo. Anto di di nos parti ta un honor i un plaser pa ta ei i presenta esaki pa bo di komienso komo prome no. Korekto si. Komo Prome prome medio ta ranka sali. Prome medio ku ta ranka sali anto obviamente te ku ta e ultimo ku ta ei pa bo ta trese delaster centimeter di ambiente Ku ta posibel. Sigur pa nos sigui riba e eseinan tambe manera ku nos a lesa den diferente saludosnan ku ta drenta. Nan ta bisa mi saludos for di Taki Taki tin bon energia. Nan ta bisa mi ki nan saludos pa mi yunan Kreisha i Lisha i nan tata Peppel ei na Bonaire. Sigur sigur mas di hendenan ku ta raportando nan sintonia. Exacto, great. Nos ta bai. pasa un rato riba e Algo di músika. Algo di músika, Nos ta anto nos ta bek un djis baba. Sigur, sigur. Bo ta bai sigui disfrutá sigur. Algo di músika, anto pa asina e ora, e ora ku nos ta bek mi ta kere nos ta bai tin ya e ora ei e promé buelta kaba di e gruponan ku ta partisipando den e marcha di folklor aki. Anto pa asina e ora ei bo por disfrutá di esaki atraves di bo kombinashon di media huntu awe. On the Sigur, island of sigur. Bonaire. Esaki ta E dushi vibe, e dushi ambiente ku nos tin pa ofresé pa bo. Rosea bo mester tin pa bo por ta na bida Rosea bo mester tin pa bo canta igual bo con sin maldad Awe mi te canta un cancion dedica na Anato Dey Un baluarte di Rincon, un heroe den Simadan eh. Awe mi te canta un cancion fo'i mi curason Un baluarte di Rincon, un heroe den Simadan Awe mi te canta un cancion fo'i mi curason Un baluarte di Rincon, un heroe den Simadan Na prome luga mi ke gradici nos Creador Pa e rose i tur dia pa intora mi lanta Den deporte rose acompaña bo pa bo subi seri blantares Wak pa bo tin rosea mi ta dal mi cosnan di forsa Sopi bestia chiki un wawa sterki di barba Pa mi por wapa e simadan Mi ta agradecido na mi rosea. Exploring the unbeaten paths connects me deeply to the island, its vibrant nature, its silence, its mysteries. They make me feel truly present. Sharing these moments with others makes this experience even more meaningful. As a community, we learn to experience, protect, and respect the beauty that surrounds us. This is My Bonaire, where nature connects us and together we care for the place we call home. Ora nan mi stand by no. Pa nos por celebra Dia di Rincon Nos por sobrevivi Guapa te final Nos creador. Exactamente, nos ta bek akinan for di den a drei, manera ku nos brother a bisa, kolega akinan a bisa, nos ta den a drei. Den un a drei akinan pa nos por mira e ambiente ku tin akinan for di den Rincon. Anto awor aki mas tantu ta e movishon di hendenan shonan. Ke men tur esnan ku ta sigui nos share, share pa mas tantu hende por mira loke ta e aktividat di awe, e parada di folklor. Ke men share pa mas tantu pa asina e ora ei hendenan por mira Ku un dis aki e ta bay yega serka nos anto ku ta tres buelta bon tres buelta e ta bay tin anto p'e termina 12 or esey ta e horario. Awor i na koy un shot kaba ku tin dos ota tres grupo riba kaminda kaba ke men tin tin un kos nos ta bay serka Darwin Darwin bo ta ready? Den kaya aki nos ta, danki nos koleganan tambe di Breezy, awe kombinashon kompleto i esaki t'e ambiente aki den Rincon ku nos ta presenta bo pa bo ku a drenta den sintonia awor aki. Mi ke desea bo un dushi sintonia. Awor e kos ta bay ranka sali, e brisa extra di energia t'e kombinashon total demostrando ku union ta posibel. Mi tin hunto ku mi un dje managernan tambe di seguridat. Manager, bon tardi, kon t'e nomber? Bon tardi, mi nomber ta Flor Rombley. Flor Rombley, konta nos kon tur kos ta bayendo den kaya. Boso tin e parti kontrol, ki ta e trabou djawe? Bon, e trabou djawe ta pa nos mantené e seguridat, pa kontrolá na e barikadanan foral, pa tene outomobilistanan, scooter, fatbike, tur loke ku ta voertuig no por drenta. Dus esei ta loke nos trabou ta, pa evitá ku nan ta drenta paden i stroba e marcha. Na e momentunan aki bo tin un kobertura total, tantu radio i televishon, mundu kompleto ta skuchando hendenan ku ta akinan. Kiko ta e konseho? Kiko bosan ke pidi komunidat pa tene kuenta kuné? Oke, loke nos ke pidi komunidat ta koperá. Nos tur a bini pa enjoy, anto mi ta kere ku tur hende meresé esei tambe. Nos no ta ei pa nos hasi ferfelu, pero sí nos no ta ei pa mantené òrdu. Anto bra, si nos wèrk samen, e trabou ta bai mas fásil. Anto nos tur por por gosa di un dia di Rincon safe, sin nada straño. E desfile di awe, ki ora e ta sali? El a sali? Kon e status ta? Aktualmente e desfile a sali kaba. E ta riba EB. Alberto, si mi no ta ekiboká, einan e kabes ta awor aki. E kabes ta nèt einana ke mel a sali on time. Korekto. Kuantu ròntje nos ta verwagt awe? Esei mi ta keda debe bo. Esei mi ta keda debe bo pasobra mi no mi no por bisa bo. Por ta e ta dos, por ta e ta mas, nos no sa. Mi ta kere ta tres òf mas. Korekto, mi por bisa bo. Danki pa e informashon, Rombley. Na òrdu. Esei ta señorita Rombley ku a duna nos tambe e parti di siguridat. I bo ta mira, nos ta bai mustra bo tras di nos lomba aki den kaya. Nos ta situá aki n'e Dome di Energia huntu ku Breezy FM tresiendo pa bo e brisa extra di energia den kayanan di Rincon. Laga nos bai pa nos pasa pa den Adrey, nos koleganan tambe ku t'ei dunando bo e otro un banda. Exactamente, nos ta den Adrey akinan sintando confortablemente, manera cu nos colega Darwin a indica, bastante hende den caya rumannan. Esaki, corda bon, corda bon oyentenan y televidentenan, esaki ta algo nobo den loke ta e dia di celebracion Dia di Rincon. E loke cu ta bay pasa awe normalmente ta tuma lugar dia 30, Juist, cu ta correcto. mañan cu Dios ke. Pero, si mi por cue mi experiencia di loke cu a pasa Aña pasá, aña pasá e kayanan tabata asina yen, anto ku asina tantu grupo, anto ku tur lokenan ku tabata tuma lugá, kasi bo no por a disfrutá e bunitesa di e parada, e e marcha di folklor. I e ta wòrdu purá. El a wòrdu purá Exactamente, tambe. paso e tin ku bai topa esun di Union, anto t'e mesun grupo Tin ku toka pa e otro ke men tabata un maraton muy probablemente asina largu un preshon riba e musikonan anto e ta bira un kos ku bo por kontrol'é un bia pero ta kuantu bia lo bo por kontrolá un situashon asina aki anto e kambio aki ta duna yora e espasio laga nan desfilá laga nan disfrutá laga nan gosa laga nan show nan paña awe anto mañan ku Dios ke bo tin e espasio ku nan ta prepará. Pa ranka sali ku e parada di union, ku e músika ku ta bai tin mas trankil i duna tambe un bon presentashon. Paso esei ta loke ku kada grupo ke tambe. Grupo sigur di di músika nan ke duna un bon presentashon. Nan ke ta mas mihó di loke ku nan a hasi aña pasá, mas mihó ku e aña promé. Ke men nan ke bini mas mihó prepará. Ta p'esei bo tin entre otro trailernan ta bini, nan ta buska algun Kantantenan èkstra, algun músikonan èkstra pa fortifiká nan presentashon hasié mas sólido. Anto esei ta buta e ora ku si bo bai pone tur kos manera ku e tabata ta, bo ta bai yega un kaminda ku e resistensia, e kurpa ta kansá, mi ta toka ku e mesun ánimo mas, mi a dal dos tres koi bebe èkstra, anto e e. E e zonido a kuminsá kambia, mi tono di stem a di di sí, e ta e ta bira un preshon, e ta bira un preshon. Figo figo. E offbeat. Pa pa amplia riba esei no, pa bo pa pa e televidente y radioyentenan tin un idea. A bin dos truck, ke men dos trailer for di Aruba. Un di nan a bin for di Elite, esei ta di Jaitu, anto esun di FMK a bin for di Thunder and Lightning ku ta un otro kompania super grandi. Trekker a bin for di Kòrsou. E resto Anto no ta kos nobo, ta kos ku sa sosodé kaba den pasado. Kaminda ku trailernan ta bini for di Kòrsou, trekkernan ta bini a bin for di Aruba, Pero tin kompetensia onderling tambe di di zonido, mihó zonido, dekorashon di trailer, segun mi tin un tin un kos, tin un mama meti gai Pa Aruba, pa Aruba mi por bisa bo Garantisa. Ok, ok. Wa, e ta, e ta, e ta eigenlijk un competencia, bo por consider'é, pero nan organisacion no ke pa e ta un competencia. Sí. Nan no ke esei. Pero den e musiconan, con cu bo wak Sí. e ta keda. Mi mes a feel, mi mes cu no ta Sí. deco, mi ta tende, un, tin, tin un, e ta biba. Correcto. E ta Paso, biba. aña pasado bo tabata tin trailernan di den Union. Sí. Nan a organisa un actividad na veld pariba mes, caminda henter e parada sali. Esei tabata pa no sinti ku ta bai tin un kompetensia entre nan ku nan. Pa tòg a fria, ey, nos ta toka huntu, tur hende ku nan muzik, tur hende ta abri nan muzik manera ku nan ke. Anto pa dia di e parada, tur hende por duna loke ku e pueblo ke, ku ta musika pa e pueblo gosa. Pero e ta kita si ku ke tu bai bo tin ku kada grupo ke bini bon. Juist. Si no bo no bay busca un trailer for Corsou, si no bo no bay busca un sonido for di Aruba, si no bo no bay busca un tra ke men tin e competencia te. Sí, e competencia te. Freeway, pero Sí. e te. E te, e te. Tanto na luz tambe, pasobra nan tin e parti anochi tambe, masha luz, ke men Mira truss aki. nan ta masha kek tin ta tumando Correcto. lugar. Den, den esun di Foyan, di loke ku mi a comprende, E trailer aki ta un trailer ku ta pertenesé na e grupo di karnaval Alegria, ku ta Oké. Kelly Jansen. Sí. E zonido tambe a bini for di Kòrsou, Prime Audio, algu ku mi por a komprondé. Oké. Anto e tracker tambe a bini for di Kòrsou. Bo Kòrsou. tabata tin tambe grupo Visa Versa tambe a yega manda su trailer, si mi no ta era aña pasá, Oké. pa por a duna un sosten pa ku trailernan. Paso e low boynan. E trailer yama Low Boy. No tin asina tantu Low Boy aki na Boneiru. Ok. Awor pa bo bai krea un Low Boy, manera JC tin su Low Boy, e ta kosta bo. Ya. Anto si bo por hasi un, na nan mi hür, hopi bia nan no ta ni na por nada nan ta yenta, solamente transporting ku wòrdu di cover keseinan. Sí. Anto yo rei, ey mi ta mi ta fie. Un ta un kos ku mi ta bai usa henter aña. Mi ta usa E dia di Rincon aki, anto that's it, te otro aña Dios ke atrobe mi ta bolbe us'é. Anto esei ta pone Bo ta ku bai invertí No, den un den un low low boy. Paso e trailernan ku nos tin akinan mes ta trailernan haltu di antes ku tabata wòrdu usá den karnaval. Anto e hende ta keda muchu mas haltu, anto e low boy a bin duna un dinamismo ku bo ta mas serka i kontakto ku e pueblo. Ta mas abou, kaya kaya, plat plat. Plat plat. Sí, anto esei a bini e inovashon den loke ta den karnaval. Anto e a bira tambe awor ku e ta den den paradanan di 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 Boneiru akinan pa loke ta selebrashon. Sea, Sea. sea. Anto pa bai bek riba e dekorashon di e trailernan no ta un, vooral mi ta piano awor ki solamente di e na Aruba. Nan ta pone laser, smoke machine, bo sa e beam ku ta bai haltu ne ke bai Kada un truck riba su mes ta un podium di concierto. Sí, Sí, esei, ku- esei mi ta trese dilanti, pasobra segun mi ta mira, analisando, tin algu ta bibando di Sí. ke Sí, tiene sí, yo sí, sí. trailer, e decoracion, e parti Sí, di luz, sí, sí, e sí. E ta sonido. pone, e ta pone ku kada un ta bai prepará na nan manera. Yeah. Tin sekretonan ku nos no sa, ku awe nos ta bai sa, Yeah. ku entre otro bo ta ña bo ku tin algun. Invitashon di kantantenan por ta for di Kòrsou, otronan for di Aruba. Korekto. Manera mi mi ta makiná mi huntu ku Jaitu bo tin un Tishon ku ta pa bin bin kanta. Mi M'a tin komprondé algun Urvi surprise act sí ta bai tuma lugá. sí Urviano tambe m'a komprondé tei pero mi no sa si e ta bai ta partisipando den un un di e gruponan. Ke men Tin e e e cherry bomnan, e cherry bomnan ku ta bai ta eksplotando di ambiente huntu ku kada un di e gruponan aki. Manera bo tin Rincon Boys tabata tin Tico Libiey aña pasá. Amen. Bo tin e cherry bomnan. E cherry bomnan ta sea interesante. Di alegria. Sigur, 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 sigur. Exactamente. No, anto esei ta bai, esei ta sia, bo sa onderling E, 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 ban pone asina, e guera ta amplia e experiencia di esunnan cu ta bin akinan. E sonido, e trailer, e, e ambiente. Boso trobe mas limpi, mas dushi bo ta sona, mas hopi e hendenan ta gosa, mas gana cu nan ta bisa, oh, bo no, e koki, ban pa Ora bo bai. no tin, no tin, te caminda mi sa, no tin un limitashon di e volumen. No tin un limitashon di volumen. Mi no mi no sa ainda. Pero si nan ta keda hacié muchu extreme, nan mes lo ta bai ta solicitando e limitashon di volumen. Manera e sosodé un par di aña na Kòrsou den karnaval, ta midi e decibel. Na Aruba Anto e tambe. decibel mester ta entre tantu. Pero akinan no tin te kaminda mi sa. Si tin un hende por ta por bisa mi no, Ramsley. Nan ta midi volumen, segun mi no. No, nan Anto ta, yora nan, bo tin nan ta ku midi, nan ta midi. Nan ta midi, Nan ta aki midi. nan. Sí, nos tin Ok. informashon ku nan ta midi Ah, ele, ok, nan no ok. tin muchu spotlight riba dje, pero Ok. e ta tuma luga. E ta tuma luga. E ta tuma luga. Pero no asina fuerte. No asina fuerte. Ok, No asina ok. fuerte. Paso e parada di Union e nan ta habri ta haber fo. Sí. E esun di mañan Dios ke ku ta bay kaba 12 or pa sera henter e selebrashon e nan hopi bia e zonido ta wordu habri kompletamente pa por pa por disfruta di e zonido. Ultimo informacion cu nos tin pa informa bo tambe televidente radio oyente ta trata di e cabes. E cabes cu ta na e botica nos a caba di compronde cu e cabes di e desfile ta na botica anto nan ta desfilando pa Na yega botica. mas cerca di nos. Ok, interesante. Es na botica ta nifica yora cu e ultimo den trin cu tabata tin, Eso es. cu ta 24 di april ey, camen den e area eynan yora ey. Den e area nan ta. E cabes ta. E cabes. Tur hende cu ke sa unda e cabes ta, e cabes ta Dilanti. Net overkant di nos den e siguiente kaya Jayabanda. Yes. E kabes ta, mi ta kere Ayabanda ta unda ta Ayabanda? Noord? Den, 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 Sí, den noord. Den noord. Eh. E kabes ta na noord, yegando aki banda serka nos, pa nos bai duna bo tambe e dushi brisa di energia Aki bou dje dome nos ta bay gosa y celebra e Dia di Rincon. Ta bastante hende for di Aruba, for di Corsou tambe ta cerca nos. Hende for di Sint Maarten. Saludo pa boso cada un cu ta mirando y Hulanda. scuchando. Hulanda. Hulanda A tambe mi tin ta un on. lista aki. Sí, bo tin un lista? Mandame, mandame. Dale. Sigur, pa bo tin, nan a bisa mi nan saludos for di Roma, Italia. Ku ta on ku nos. Nan bisa for di Mexico Boneiru ku tambe ta on ku nos. Esei ta Mexico weg. Sí, Mexico weg. Nan bisa mi kumindamentu pa Naka i Dina di Aruba. Saludos for di Scotland ku ta on ku nos. Saludos pa Jos Clarinda ku a kaba pasa ei riba pantaya. Saludos p'ele. Nan bisa mi saludos for di Tilburg ku ta on on sende. Saludo pa Laurens Lauchi tambe di grupo di carnaval Vice Versa ku tambe t'ei e tambe tin un dome harmá banda di On The Block si mi no ta erá e tambe tin su ambiente einan ku a pone diferente aktividat di diferente gruponan a toka tambe pa ku henter e parti di kontribuí na henter e selebrashon di selebrashon Dia di Rincon. Dia di Rincon, otro aña ku Dios ke bario di mas bieu di Boneiru ta bai selebrá 500 aña di bario di Rincon. Lo ta bai ta un ambiente tur afó, mi ta imaginá mi, i ta un, komo ta bisa, un honor pa forma parti di algu históriko asina aki ku nos t'ei awe na bida pa gosa i disfrutá di 500 aña di e bario di Rincon, e bario di mas bieu sigur mi den Karibe aki. Korekto. Sí, korekto. Exactamente. Sí. Nos ta na 499, ku mes ta interesante. Sí. E aña aki 499. Hopi interesante. Sí. Esnan ku ta ei presente ta formando parti di un selebrashon di bario di 499 aña. Wow! No, e ta algu historico ku nos ta formando parti di dje. Mi ta kontentu di por tei pa trese pa bo na bo kas, den bo outo, unda ku bo ta moviendo rònt mundu, nos ta trese pa bo na koló. E radio ku ta laga bo mira, e televishon ku ta laga bo skucha. skucha na koló loke ta tumando lugá. E kombinashon ei fantástikamente fabuloso, ruman. Pues nos manager tambe ta bezig riba ruta, e ta dunando nos informashon manera bo a kaba di haña informashon awor ei. E kabes ta na altura di Botica, yegando tambe den e área aki mas i mas serka di nos. We zijn er bijna, maar toch niet helemaal. Pero e ta na kaminda. E ta na kaminda, e ta na kaminda. Mi ta pendiente yori, laga nos ban djis un ratu mirando ku ta bay dura un ratu mi ta kere pa awor aki nos ta na mitar di shete. Nos a papia di mitar di shete ku lo ta yega serka nos, pero nos a yega mitar di shete pero e no te. A bisa shetor. E no a yega ainda rumannan. Nos ta pendiente. Ta bay dura mi ta kere, manera bo ta bisa un binti minuut, mei ora mas prome ku e por yega serka nos akinan. Anto pa nos por mira kon e gruponan a prepará, e kolónan ku ta bai ta resaltando i tambe e ambiente di músika ku ta bai wòrdu presentá di kada un di e gruponan ku ta den e parada di folklor. Promé ku nos bai pa un break musikal, nos ta pasa tambe pa e sponsornan tur ku ta Q-Royal, Fern Miles, Enia tambe ta hasi e atardi anochi aki posibel y Sidel Beach Park tambe ta hono ku nos. E-Zone pa bo karganan bai y bin bek bo mesa safe. E-Zone bo tin ku skohe. Kadushi Distillery aki den Rincon, e fabrika di rom aki den Rincon na Boneiru. Bo tin ku teste purbe. Esei ta Kadushi Distillery. Mi tin tambe Gobièrnu di Boneiru ku ta sostené Ofisina di Turismo Boneiru i Orco Bank. Orco Bank tambe ta hasi e transmishon aki posibel. Nos tin tambe Landsloterij, Maduro en Curiels Bank, Wega di Number Boneiru, International Airport, Bonaire i tambe Fresh Supplier. I awor sí, nos ta ban p'e break. Ora ku nos ta bèk nos tin mas detaye pa bo pa kompartí aki for di Kralendijk, Boneiru, den kurason di Rincon. E brisa extra di energia. Brinca bo tesoro bai bo propio manera. No laga nan ranca flambeu for di bo rancho. Brasa bo cultura. Ku orguyo nos ta selebrá e kultura, tradishonnan i historia riku di Rincon. Ku e dia speshal aki ta yená ku alegria, músika, konvivensia i rèspèt pa nos antepasadonan. Na tur habitante di Boneiru i Rincon en partikular, disfrutá di e dia festivo aki. Sigui balorá nos bunita tradishonnan i pasa nan pa futuro generashonnan. Felis Dia di Rincon di parti di Entidat Públiko Boneiru. Hey there, Bonaire food businesses. Ready for a game changer? Fresh Supplier Bonaire's web shop is now live. Say hello to a world of fresh, high quality ingredients at your fingertips. Signing up is easy. Just visit shop.freshsupplierbonaire.com and click on Become a Customer and fill in your business details. Start exploring a treasure trove of fresh produce, meats, and more today at Fresh Supplier Bonaire. Welcome to Fresh Supplier Bonaire, your trusted source for quality and freshness. Behind the scenes, your fruit and vegetables are picked with care and packed with love. We select premium meat, expertly cut and freshly packed, handled with care from start to finish. Hmm, fresh bread, baked here daily. Once your order is prepared, our drivers ensure every delivery arrives on time, in perfect condition. Fresh Supplier Bonaire. Fresh, reliable, and always delivered with a smile. Welcome to Fresh Supplier Bonaire, your trusted source for quality and freshness. Behind the scenes, your fruit and vegetables are picked with care and packed with love. We select premium meat, expertly cut and freshly packed, handled with care from start to finish. Hmm, fresh bread, baked here daily. Once your order is prepared, our drivers ensure every delivery arrives on time, in perfect condition. Fresh Supplier Bonaire. Fresh, reliable, and always delivered with a smile. Ora bo komprometé na konservá nos medio ambiente, bo ta inspirá un generashon nobo di kunukero. Ora bo sostené agrikultura lokal, bo ta sostené nos sektor di hospitalidat. Ora bo sostené nos kunukeronan lokal, bo ta promové un estilo di bida saludabel. Pero mas importante ku tur kos, ora bo sostené agrikultura lokal, bo ta sostené henter komunidat. Enia. Isidel Beach Park, un parke moderno di rekreashon na Boneiru. Bin relahá na laman, dibertí di e área i disfrutá di e dushi kumindanan na Isidel Beach Park. Felis dia di Rincon! E-Zone ta kere den importancia di preserva nos cultura, nos historia y nos identidad. Feliz Dia di Rincon! Come and taste the spirit of Bonaire at the Kadushi Distillery in the heart of Rincon. Open every day from 10 till 5. I care for this island the way it cares for me. That's why I give back so it can continue to thrive for our future generations. Every tree I plant is a promise to protect what we love, a reminder of where I come from. My roots are here. It is important to stay grounded in what truly matters. This way, I stay deeply connected to who we are, to who I am. This is my Bonaire. On this land, I find peace, purpose, and a true sense of belonging. Esaki ta mi tera. Kaminda mi lombrishi ta derá. Loke bo tabata mira, awor bo ta bai skuch'é. Loke bo tabata skucha, awor riba bo pantaya. Breezy FM y Energia awor den un aliansa nunca visto pa bo bay sinti a vibra e brisa positivo y bon energia awor hunto cu bo. Prepara pa mas contenido, mas cercania. Y e brisa di energia cu abo y Boneiru merece. Energia TV y Breezy FM awor hunto conectando cu bo. Kumpra produktonan online ta super fásil ku eZone. Klik Bestel by Goal i provechá di deskuentonan riba Amazon. Download e app di eZone i gana bo rewards. Bo no tin credit card? Hasi uso dje servisio di Easy Shopper i paga na Boneiru mes. Pa mas informashon, yama òf bishita www.getezone.com. eZone makes it easy. eZone makes it easy. Nos ta dinámiko, esei ta e manera kon nos ta hasié. Semper nos a sòru pa inovashon i awor nos ta bai transformá bo eksperensha i relashon ku notisia digital. Nos ta pone ku nos tim ta traha mihó ku otro, pasobra huntu nos ta mas efektivo. E informashon ta aki i awor nos ta hasi pa e ta mas serka di bo. Kon nos ta hasié? Nos ta move den tim. Nos ta keda fleksibel, dediká na abo. Ya bo konosé nos manera di traha notisia. Esaki ta djis un paso mas pa tene bo mas informá. Esaki ta un manera mas di trese bo e informashon, paso ta aki tin e bon energia. Bishita energiabonaire punto com. Ku orguyo nos ta selebrá e kultura, tradishonnan i historia riku di Rincon. Ku e dia speshal aki ta yená ku alegria, músika, konvivensia i rèspèt pa nos antepasadonan. Na tur habitante di Boneiru i Rincon en partikular, disfrutá di e dia festivo aki. Sigui balorá nos bunita tradishonnan i pasa nan pa futuro generashonnan. Felis Dia di Rincon di parti di Entidat Públiko Boneiru. Palu dushi, ku nan ta klou riba dje. Òf i kende un ki boka, pa bo disfrutá di dje. Ai den nan boka, ai den nan boka nan tine, ai den nan boka. Yelele la la, lelele la la, yelele la la, porque palu dushi. Palu dushi. Na mi kustumber di mi avochinan. Palu dushi. Na mi kustumber di mi avochinan. Palu dushi. Porque mi sende. Palu dushi. Chirico mi canta. Palu dushi. Salintra montaña picade. Sushi sabore di. Palu dushi. Tambe ke. Palu dushi. Papunica gente pare. Palu dushi. Ka den boca. Palu dushi. Ka den boca. Palu dushi. Dana rico mandale. Palu dushi. Di mi tempo. Palu dushi. Que limpia gente. Palu dushi. Porque wa mi sende. Palu dushi. Ramo buo. Palu dushi. Ramo buo. Palu pa pa por rabia. Palu pa quita stress. Palu pa pa por rabia. Palu pa quita stress. Mi palu dushi. Palu dushi mi ke. Palu dushi mi di pa saborear. Palu dushi. Di kaya na rico. Palu dushi mi di pa saborear. Palu dushi. Guacha na mi Palu dushi mi di pa saborear. Palu dushi. Madre Palu dushi mi di pa saborear. Palu dushi. Tambe ke. Palu dushi. Pa limpia gente. Palu dushi. Ka den boca. Palu dushi. Ka den boca. Palu dushi. Palu dushi. Mi di mi tempo. Palu dushi. Que limpia gente. Palu dushi. Porque wa mi sende. Palu dushi. Ramo buo. Palu dushi. Ramo buo. Palu dushi. We, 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 we. We, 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 we. Yelele la la. Na mi kustumber di mi avochinan. Palu dushi. Na mi kustumber di mi avochinan. Palu dushi. Porque mi sende. Palu dushi. Chirico mi canta. Palu dushi. Salita montaña pagade. Mi palu dushi. Palu dushi. Si. Danki. Martin Blanca yu, Dekman Simbo, Simbo Simboza. Dekman Simbo, Simbo Simboza. Brinda bo tesoro bai bo propio bandera. No laga nan ranca flambeu for di bo rancho. Abraza bo cultura y no laga bai bek. Asina mama grandi yora tu speransa lo caba. Mi no ta fumi bebe, fuma di curason. Boso marra nos cultura paso por no ta duna te. Loke mi mama mira, mi tambe biba y sinti. Con plantado ta trae sai semilla de Rincon. Plantado. Ta nomber que tu pushi. Plantado. Ta cine vie una tallame. Plantado. Ta sai semilla de Rincon. Plantado. Plantado di una banda pasali. Plantado ta pa veces. Sí. Trae de pa de bonote. Sacudi cocorobi, guaya bai serri carpata hisa. Pero ita na mi babo. Pasa guaya de estufa, ya tanqui ventura baila sanacera. De Turskina, eta sai similla. Ora agua llove, roy burro ta trecena en el pueblo. Loki, Kerby Sangula. Aceite trabou di plantador. Ay! Guaya! Yo! Sacudí el palo, dame semilla, trae mi tesoro, día de rincón, a mi alegría, recha mi cosecha y mi herencia, costumbre de antes, sin plantador, no tengo vida, sin plantador, no tengo remedio, carichuri canalu, peco patatú, angu, palintapu, palimpapum, ay rincón, sabo y una plantadora na camin, rincón, sabo y una plantadora na camin, what is it soy, what is it del aire. bo Rincon pa bo bini ku bo outo hopi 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 serka di loke ta e ambiente ta kasi imposibel. Ke men ora ku bo tin un parker un tiki leu anto bo ta kana un pida anto pa bo por yega kaminda ku e ambiente ta kaminda bo ke bai stashoná bo mes tambe. Pa bo por disfruta di e parada di awe. Anto sigur den e momento yega un tiki lat asina aki e ta pone masha dificultad pa bo por bay haña un bon parkeerplaats tambe. Corecto. Esey ta sigur, esey ta E ta sigur. bira hopi vervelu. Den cuminsamentu nos a indica cu ora parkeer bon, no parkeer dilanti portanan di cas di cura di hende, no parkeer den baricadanan paso e movecion di emergencia mester keda liber. Anto pa asina nos tin un ambiente di awe super great. Kantidat di hende, hendenan teishonan, hendenan ta den kaya akinan, e simadan tambe folklor aki ta sirkulando. Sí, sí, el a sali kaba, el a sali Ke kaba. men si mi wak awor aki, na mi wak riba Google Maps, segun mi ta e kaya Purjei ei ta einan e simadan ta, paso awor aki nos ta na. Ah, Commerce, Kaya Commerce. Kaya Commerce. Einan e ora mi ta kere ke ta ora ti tabata Kaya Santiago, um, AB Santiago, pero awor aki e ta, si mi no ta era na Kaya ah, Commerce. Commerce awor aki, pe lora bini drenta Kaya Rincon. Kaminda ku nos ta, ta Kaya Rincon. Sigur, sigur, Einan e sigur, ora bo sigur. ta bin topa nos, pero awor aki mi ta makina mi tendiendo e sonido e mester ta den Kaya komersionan pa bin direkshon di pòmp di gasolina. Sigur, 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 sigur ku si. Awor e papiando eigenlijk di e parti parkeerplaats tambe mi por a bisa eigenlijk. M'a mira hendenan ku a parkeer pas di na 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 komienso, komienso di Rincon eigenlijk e e prome vèlt. Ok. E prome vèlt. Vèlt pa riba, kaminda kos a kuminsá. Korekto. Tin hende, tin hende parkeer einan nan move gewoon segun ku e E solo ta baha, nan ta bini abou, anto ya e tempu, e tempu mes a kuminsá bira un tiki fresku. Korekto, E ta un tiki, korekto. un tiki basta fresku. Ke meni bo ta, bo ta move trankil asina ki bin, bin drenta bo mes, akoplá bo mes den e ambiente ku tin Sigur, aki sigur. banda nan. Kenny ta huntu ku nos, awor e rato nos tabata tin Nighty tambe huntu ku Energia nos tin Darwin Borscott, anto pa asina yora nos por duna bo e ambiente ku ta sirkulá akinan for di den Rincon, gradisiendo tur e sponsornan di parti di Energia TV y tambe di nos parti di Breezy FM, gradiciendo entre otro Telbo, gradiciendo entre otro tambe nos hendenan di Star Motors, gradiciendo tambe nos hendenan di Posada Para Mira y gradiciendo tambe nos hendenan di Chip Sigui cu nan skina Crioyo cu ta net ora cu bo drenta Rincon pasa dilanti di misa Cocari, ora cu bo ta bay cu e prome bocht ey, eynan bo ta bay Chip sigui, anto ku e tin e grill i tambe tur e dianan un kuminda krioyo spesial pa tur esnan ku ke kome algu krioyo tambe. Danki pa bosan sosten, danki tambe na nos hendenan di Fun Miles ku ta invita bo si bo tin bo app di download bo ta bai na entre otro Enia òf Kooiman ku tambe tin nan espasio pa nan por disfruta di henter e ambiente di selebrashon di Dia di Rincon. Anto ku mientrastantu tin bo ta un wayu, un koi waya. Un bunita wayu por sierto tambe. Sí, bo a mira e? Esun, Esun aki? No, esaki no, no ta esaki. Mi no a mira esun di Finn Miles ainda. Mi no a mira esun di Finn Miles, pero esnan ku tin nan app di download bo ta bai kuné ku bo telefòn. Anterior bo ta mustra na Fun Miles einan, Enia i tambe Kooiman. Anterior bo ta haña un wairu. Sí, korekto. Nan tambe ta parti di inter e transmishon. Huntu ku esei mi ke gradisí tambe nos hendenan ku ta hasiendo e transmishon posibel pa via di e planta di televishon ku ta nos hendenan di Energia TV. Laga mi duna bo tambe loke ta e sponsornan pa esaki. Ya yori bo ta haña un indikashon ku tur granito chikitito ta duna un sosten pa ku loke ta e transmishonnan ku nos por ta hasiendo pa bo bibi direkto aki for di den Rincon. Laga mi djis busk'é un rato asina aki. Mientras tanto mi ke manda un par di saludo ki nan mi ta mira saludonan ta biniendo desde distancia hopi leu mi mira saludo ta drenta for di Scotland. Sí, nos a mira For di asina. Scotland, sí, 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 hopi bon. Danki, danki na nos hendenan di Curoil, di parti di Energia TV, danki na nos hendenan di Fun Miles, nos hendenan di Enya, Isidel Beach Park, E-Zone, Kadushi Distillery, Gobierno di Boneiru, Oficina di Turismo di Boneiru, Oracle Bank, Landsloterij, Maduro en Curiels Bank, Wega di Number Boneiru, International Airport Boneiru y tambe Fresh Supplier nan e tur ta haci posibel pa awe nos tin un transmision hunto cu nos hendenan di energia pa duna tur esnan cu no por yega. por disfruta di loke ku ta tumando luga akinan den kayanan di Rincon. Sigur sigur, anto limpi limpi manera nos ta nos ta duna e di konosé lokual ku nos a tende tambe komo komentario, nos ta drentando limpi limpi via di radio i televishon. Di tremendo, tremendo trabou. Yes. Na nos wak aki. Ok, nan ta bisa mi Puro Cepa, e grupo ku ta partisipá den e parada di awe, grupo Puro Cepa, su truck, e truck su clutch kima. Esei ta bai bira yori, nan tin ku eliminé, mi ta maginá mi. Sí, korekto. Puro Cepa ta ku FMK. FMK tin e zonido yori di Puro Cepa, ta FMK yori tin ku bai bandoná. E den un caso asina e tin cu bandone, no? E tin cu bandona e parada. Sea e tin cu bandone of nan tin cu busca un reemplazo eigenlijk. Ok, nada no por sosode awor aki cu e truck ey? No, no. Ok. No, si truck a kima ta dos cos. Clutch, clutch. Truck kima, e truck, clutch. E clutch kima. Si e clutch kima e ta bira un tiki dificil pa nan por sigui dal rondje. Si, no? Si, e ta bira vervelo. E ta bira, den e caso ta bira hopi vervelo. E informacion di momento awor aki cu nos por informa bo di dje. Pa tur esnan ku ta pendiente pa ku e detayesnan aki, kisas por ta nos tin un shot riba di drone riba e e truck aki ku ta moviendo huntu ku FMK. E ta bira yori nan mi wak di kuantu grupo, nan mi wak un ratu, e ta bira yori prome ku delaster. FMK ta di kuater, ke men e di kuater trailer di muzik ta bira yori FMK. Ku ta esun ku hañ'é ku problema ku clutch. Tja, e ta un parti vervelend, pero ta cosa. No ta un kos ku bo por premirá, no? No, no. Abo ta driver di truck asina. No fácilmente, no fácilmente. E tin, e tin su momentonan si ku bo ta sintié. Paso, lógicamente, mi ta kere tur e drivernan ku sa un clutch gasta, mas ariba e ta bini, ta yega un kaminda ku bo no por stèl e mas. Ah, sa, sa, Anto, asina ei e ta bin, e ta bin kima. E ta bin kima, kima, ta pone ku. E truck manera nan ta yama den boki pueblo, e truck ta bira kabai. Sí, anto pa un, pa, pa un, un, un ambiente asina aki, e no ta bai. Pa riba un trabou ainda bo bo forse un tiki. Korekto. Bo ta yega un kaminda asi ku e no ta bai mes mas. Pasobra e clutch ta slip. I ke men di e ta hasi trabou optimal manera e tin ku hasi. Pero den tipo di, di, nan mi bisa trabou asina aki pasobra kon ku bai bin e ta un parti di ambiente pero pa shofernan e ta un trabou. Anto e no ta bira dushi. E no ta bira Awor dushi. aki mi tin ma, mi tin gana di sa mirando ku apenas e e esaki a kuminsá kore, e parada a kuminsá sirkulá, e no a ni dal su promé Su promé ròntji. buelta, korekto. Mi no sa si ta posibel pa saka un trùk awor aki for di playa òf den Rincon aki mes lo tin algu disponibel. No, no, no. Segun ami, segun ami ku mi sa, No tin. no tin. Ok, tin ku Te bai sali di un algu trekker. for di For di playa den playa pa bini. pa bini, Korekto. anto pa yega tambe ta bai Ta dura un un bira, ratu, korekto, pasobra pasobra tur e e tráfiko ku lo tráfiko ku tin tin. ei, Korekto. e ta bai bira algu. Pero e intento ta konta si. Ja, E wa, intento ta manera konta. nos brother a bisa nos poko dia ei, nunka no pèrdè speransa. Sí, e fe, e fe, e fe mester tin. Bo tin fe, anto yo rico Santa Cana. Sí, ke men. Pa tòg tòg duna e grupo aki pura sepa e músika, mester sali un trùk. Mester sali un trùk. Paso tin Un ora, trekker mester tin presentá. ora nan ta, nan ta, nan ta join, ke meni grupo ku grupo ta join pa tòg wèl bo sa e e ambiente keda, pero pa tokadónan E ta riba feel, e ta e feel un no ta tiki feel si. dushi. Paso bo ta, esaki ta eigenlijk un di e paradanan importante. Importante. Un di e Hopi paradanan importante, importante ta esaki pa asina yori bo por tin bo presentacion cu bo tin asina tanto deseo p'e di warda henter un aña anto pa bo por presenta Dia di Rincon hunto cu un grupo di folklor ke men e ta e ta interesante. Riba bo Correcto. pantaya awor aki nos ta mirando shot di drone hendenan para canto di caminda nos ta bezig ta wak si dado caso por capta loke ta e truck cu lo tin cu bay sali. Pasobra si clutch kima ta nifica e ora e parada ta stop, sigur e di sinku grupo y di seis grupo ta wanta completamente. Mi no sa si ta e truck heel, e truck heel ta trek FMK. Mi no tin, mi no tin un idea. Paso Mi no tin den un idea. cura di Don Andres m'a mira cu ta e truck international heel ta esun cu ta trek FMK y FMK. tambe ayera E tabata tei huntu ku FMK e Trekker Hill. Esun ku a trae kariño na Modi Papia? Si, e tei, esei. Esei ta esun ku probablemente ta esun ku ta trek FMK. Mi ta magina mi, pasobra el a hasi ayera, anto mi ta magina mi e tabata tei tambe den kura di Don Andres i ta e ta esun ku lo ta hasiende awe tambe e e trabou di move ku FMK. FMK. Sea, mi ta E ta magina e ta un mi. parti vervelu, pero atrobe ta kosnan ku por pasa shownan, kosnan ku por pasa. Un kos si, e e koki semper mi a bin kuné komo tip. Semper pone un un tracker disponibel pa reserva. Sí, un kopo so Lo ta, sí, lo ta hopi ideal paso si algo mester pasa Bo por pa cambia den sigui. mesora. Sí. Si kisas produccion por indica na nos drone pilot aki, djis busca pa nos e truck hill, e tracker hill den e parada riba caya Commerce, mi ta magina mi lo e ta. Anterior pa nos por wak si ta esei ta e truck ku lo ta esun ku ta trek FMK. FMK i si ta e ta esun ku a risibí e situashon di aha nan ta bisa mi ku FMK su trailer a bin for di Kòrsou. E promé rònt nan ta for e truck ta na busto di Abraham. Ok. E trekker lo bi e trekker lo a bini fo'i playa. Un trekker lo bini for di playa pa kambi'é. Ok. Ok, Ba mira ja. ei. Manera ku nos a pens'é Ja, mesora korekto. nos haña akinan di loke ta e informashon. E promé rònt nan ta fo, FMK su trailer a bini for di Kòrsou, ok, si. Anto e truck ta na busto di Abraham, ke men nan ta bai hasi kambio e ora ei pa e por sigui move. Korekto. Sea, e ta hopi great. Nèt e hobennan. Mi ta spera, mi ta spera si ku nan lo por a tòg wèl hal'é un na banda. Pa e marcha por por sigui. tòg wèl sigui, anto sperando ku esun remplaso lo yega akinan pa tòg wèl Si, di loke, di loke ta e informashon ku mi por lesa akinan, e Trekker lo bin for di playa p'e cambio. E prome rond nan lo ta fo. Ke mende yori e ta bay tira su buelta, activa, cambia, anto p'e drenta. E di dos rond e drenta. Puro sepa ta sigui yori. Mi ta magina mi cu riba loke ta musicanan cu nan por tende, nan lo no ta bay stop mi ta kere. Anto warda ora e trekker ta ready pa nan sigui cu nan ambiente. Mi ta kere sey lo no ta e idea tampoco. Pasobra un hende a bin na Mori Papia, ba bin pa hype. Sí, sí, sigur, sigur. Bo ke baila, bo ke gosa. Sí, korekto. Anto, den e kaso aki mi ta kere no matter what, mi ta mi ta pega, apesar ku ta un tiki muzik mi ta tende djaleu sí, pero ami mi ta preferá tòg wèl wapa, mi ta tira esun ròntje, mi no ta pèrdè nada, anto e siguiente ròntje ora ei nos ta bai ku e músika e músika di nos pais, korekto. Interesante, Shonan Kaya ta Bastante hende update di loke ta e kantidat di hendenan den kaya. Anochi ta serando solo a ba praktikamente lus a sende ta signifiká yo rekonoso den e momento di anochi aki ku e ambiente ta bay hala sera bira dushi dushi anto pa asina yori nos por sigui disfruta di e parada ku ta bay tira manera mi a komprende tres buelta. Korekto. Tres buelta. No bon, no bon. Manera mi a komprende di nos kolega Ninety Nan ta dicen bocht gebouwnan, probablemente nan lo mester ta yegando ei. Ke ben di kos ta bai bira hot, kos ta bai pinta di bai pira dushi, laat mi bisa asina, den e ambiente di krioyo aki nan na Rincon. Bo, nos a haña kinan otro update mesora. Feliz nochi FMK su trailer a daña, e ta na e ta para na salida wardando un otro un trekker. Ok, No, great. Ami ta gosa e moveshonnan di solushon. Ke men e moveshonnan di solushon ku tin ku tuma lugá, anto pa asina tòg e kos move. Pa e kos sosodé, e ambiente sosodé, anto pa e kos por sigui padilanti. Pa e kos por sigui padilanti loke ta e ambiente di awe kaminda ku nos ta. Sí, net, net. Exactamente. Korekto. Korekto. Nos ta bibi directo kinan for di Rincon. E dushi ambiente, e dushi vibe, ah, e dushi ah, dia di celebracion di Dia di Rincon cu ta mañan cu Dios kier awe bo tin e ora e parada di folklor cu ta tumando lugar caminda cu tur hende ta pendiente pa loke nan cu ta bay ta presentando. Tiene mira caba nos mes no a mira Nos me- nada sí, ainda. nada, nada. Nos no a Nada, mira nada, nada nada ainda. ainda. Saludos. Saludos Nos pa no mira Chucho. nada ainda. Dale un pastechi. Oke mas e. Sí, mas un bayo igual. Sa kita nos hendenan ku ta on sende ku. E transmishon. Saludo pa Sheffy tambe ku ta on e bananan skuchando transmishon. Tur esnan ku ta siguiendo e transmishon por laga sa libremente riba 512 59 59 ku bo ta disfrutando. Bo por konektá ku nos i laga sa ku bo ta skuchando e transmishon. Unda ku bo por ta nos ta gradisí bo semper bai pa ku esaki. Un gradisimentu pa entre otro sponsornan ku ta hasi e transmishon di nos hendenan di energia ku ta Curoil, Fun Miles, Enea, Isidel Beach Park, E-Zone, Kadushi Distillery, Gobièrnu di Boneiru, Ofisina di Turismo Boneiru, Arco Bank, Landsloterij, Maduro en Curiels Bank, Wega di Number Boneiru, International Airport Bonaire y tambe Fresh Supplier ta esnan cu ta haci e transmision di bo pantaya Energia TV dunando bo e cobertura total y nos tambe ta gradici entre otro nos hendenan di Telbo, nos hendenan di Star Motors, Fun Miles, Posada Paramira y tambe nos hendenan di Chip Sigui cu ta dunando bo esaki a traves di bo radio pa bo por scucha tur loke nan cu ta tuma lugar. Tur esnan cu ta moviendo den auto. E parada ta moviendo, e no a para pa motibu di loke ku nos a informá bo di dje. E ta moviendo, e trailer di FMK ta na salida wardando e kambio tuma lugá pa e ora nan por drenta bèk. E men no a para e parada aki. Darwin! Darwin tambe ta ei. Saludo pa Darwin ei banda ei. Kon nos ta ei? No, wak ku mi ta haña kontakto ku mi brother Darwin. Bo a pag'é? Sí. Ah, ah, ah. Bo tin ku send'é. Sí, sí. Ta triba un pagation. Nos ta hasié sendation. Eh, ta bon. E ta bon. Danki tambe na Kenny ku ta ei presente hunto ku Ramsley Cripps e Breezy. Bo mes sa e Breezy Extra pa loke ta energia. Hunto nos ta trese pa bo e tremendo desfile demostrando bo ku union ta posibel aki den kayanan di Rincon ta masha hende mes ta yegando serka nos. Bo ta tumando nota tambe? Mi ta kere nos tin cu aña yudansa di bateria extra cerca nos aki. Produccion atencion. Mientras tanto cu e desfile ta tras di nos lombo bo ta tumando nota caba dje parti autoridad cu ta soru pa inter e marcha, e desfile cana manera mester ta. Esey ta nifica tambe cu e cabes ta yegando cerca di nos aki na nos Dome di Energia hunto cu Breezy presentando pa bo pa loke ta E dushi ambiente. Casimiri tambe ta huntu ku nos. Casimiri for di Kòrsou. Casimiri a la biña sega tene trai bo lomba bo bin papia kinan. E man trabai trai lomba anto si e ora ei e ta bin kòmbersá ku nos aki na Energia huntu ku Breezy presentando bo. Casimiri kon ta ku a bai bo ta na Boneiru konta nos kon tur kos a kana. Bon ta ainda aki a un felis anochi pa bo y tambe pa tur bo siguidornan. Ta ainda cos canando bon. Tremendo. Pa mi bisa bo, eh, hermano mio, pa mi bisa bo cu esaki ta mi ta mi di dos bia. Anto awor aki mi ta pasando mucho mas dushi. Bo ta pasando mucho mas dushi cu nunca. Hopi dushi y mas. Bo ta gozando y disfrutando di bo vida. Tremendisimo, brother. Importante cos y ta have fun y enjoy loke bo ta haciendo. Danki brother, sigui bon trabou, Éxito. tanto abo como Renzo tambe. Danki. Love yoli. Love you too. Asina aki esey ta for di Kòrsou Casimiri, directamente for di Willemstad Kòrsou aki na Kralendijk Boneiru. E desfile ta yegando serka nos pa loke ta trata e desfile di antaño. Aki den Rincon bo ta bay disfrutando y gozando. E automobilistanan tambe cu ta moviendo cual ta polis dirigiendo inter e desfile aki ta na orde. Tur cos ta ganando bon manera pa tende Ramsey Cripps y tambe Kenny Hoy a duna indicacion pa loke ta un di e trailernan cu a hañe cu un percance caminda e clutch a kima cu e tin cu sali. Y nos ta bay mustra bo e prome trailer ta yegando cerca nos y bo ta bay disfrutando di mas bon ambiente caminda e dome di energia ta akinan pa contagia bo cu e bon energia. Nos t'ey Compado! Ay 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 nos serenan gozando y disfrutando y ta masha hopi hende mes t'ey. Nos a caba di combersa cu algun di nan for di Aruba, Corsou tur ta aki den Rincon. Masha dushi ta e ambiente. Prome grupo ta yegando cerca nos aki. Nos ta bay duna bo tambe e descripcion di e grupo cu ta yega aki na e Dome di Energia. Produccion, nos tin cu check e mic por favor. Atencion. Mientras tanto, e prome grupo ta yegando cerca. E prome grupo ta yegando cerca di nos den colornan masha bunita mes, un color lila combina cu ros y tambe canchinan blanco. E lensu tambe mará riba e cabes di un forma creativo. Benji, saludo pa bo. Ta masha hende mes ta pasando serka nos. Abo ta den sintonia, nos ke desea bo un dushi sintonia. Danki pa skohe Brisi i tambe Energia pa bo por ta na informashon di loke ta tumando lugar aki na Kralendijk, Boneiru, pa ta mas esakto den kurason di Rincon. E dom di energia ta aki. Bo mes sa, ta aki tiene ku tipo, ta aki di energia, ruman. Mola. Anto den kombinashon di e Brisi Extra di energia. Bon. MBO ta yegando serka nos y ya bo por cuminsa tuma nota di e tononan musical y algun di e shotnan riba bo pantaya. Showtime ta tumando lugar manera mi ta mirando aki e trailer a wanta un rato. Mi no sa si e compadre aki por hala dilanti pa nos por mira e grupo. Un dado momento e ta sigui su ordunan tambe. Mi ta sinti ke Mike ta perde señal nan mi keda para aki. Mi ta ancra aki. No bai niun caminda. No bai niun caminda. Mi ta ancra aki. Mantene ei. Sí, mi ta chiste. Mi ta tende ta chispe. E ta chispe. Ma choro ta meldu nan, pero sí. Por poco. Por poco. Por poco. Por poco. Casi, casi. Casi, casi. Ai, ai. Sí, ta asina ei. Nos ta tumando nota y por cortesia di nos sponsornan tambe cu ta haci henter e transmision aki posibel. Nos ta yama un danki na Curoil. Con por laga no, Curoil tambe ta join e tremendo transmision aki. Fern Miles caminda bo ta compila pa loke ta trata tur bo puntonan pa asina bo por disfruta di nan despues. Enia y Sidel Beach Park, E-Zone, Kadushi Distillery, Gobierno di Boneiro. Nos tin Oficina di Turismo como un di nos sponsornan tambe, Orco Bank, Landsloterij, Maduro en Curiels Bank, Wega di Number Boneiru, International Airport Boneiru y tambe Fresh Supplier. Tur ey ta coopera pa trece e dushi ambiente. Mi no sa si Kenny of Ramsey tambe ke duna un splicacion di algo ey. Bon, nos ta mirando entre otro ex parlamentario tambe cu a pasa cu ta meneer di Nacional. Ok. Mi ta corda su Seintje, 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 Seintje tambe ta e presente. Mi ta magina mi cu entre otro Van Heijndoorn tambe ta un di esnan cu sa bini celebracion p'e meneer presidente, minister president Pek Pisas tambe. Mi no a mira nan ainda, mi no sa, pero. Nan ta hasta den grupo. Si, mi ta pendiente pa wak pasobra nan sa bini, nan sa tei. Nan ta tipo di hende cu ta yega integra. Exactamente, den e ambiente, sigur sigur. Bueno, mas e dushi ambiente den kaya, nan mi check wak e meneer aki, no, el a ke pasa bai, si ta bai nos ta ban pa e siguiente. E meneer na berde aki, e meneer na berde, kon ta? Kon ta ku bo? Bon, zuiver, zuiver. Kita, di kon bo ta bisti na berde ku e sombré? Tin algu spesial ku bo ta hasiendo? Si, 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 mi ta, mi ta hasiendo e bar pa TCB. Bo ta hasiendo e bar pa TCB? Si, si, si. Un di nos sponsornan tambe. Awel. Dushi ambiente. Shorou pa nan, shorou pa nan. Ke bo ta riba kaya, riba ruta bo ta. Si, yudando nan. Mi ta mira bo ta bai pa riba biba bo mane rènt di porta mi di no esaki mester ta bezig un koki. Trabou tin, trabou tin. Awel bon, éxito, tur kos bon. Bon, trankilo. Esei ta un dje DJ nan di Boneiru tambe, DJ Marv. Awe su tarea ta otro. E ta bai pa riba biba bo mane feri porta. Bey, wowie, wowie. Kos a kuminsá move den kaya aki, Ramsey ku Kenny. Nos ta on, nos ta ei. Ambiente shonan, awor si e kabes a yega. Awor si e kabes a yega aki na e dome. E tumba, unda e kabes ta. Si, awor si e ta ei definitivamente. Korekto. Kaminda ku nos a transmití pa bo. Darwin ta kontinuá. Korekto, nos tine aki pa bo. Esaki ta e grupo di MBO Boneiru ta yegando serka aki. Bo ta mirando e grupo bunita desfilando bou. Dome. Y bo ta bay mirando riba bo camara, bo pantaya. Nan ta bay mustra bo na colo. MBO. Esaki ta un di e gruponan ku tin DJ. Esaki ta un di e gruponan ku tin DJ. Nan ta presentando ku DJ den e ambiente di parada di folklor. Describiendo loke ta e koló ku ta dominá ta un koló lila, e pus ku bo por mira ta resaltá mas tantu. Kombinashon ku tekstura di tela ku ta blòki blòki, e blanku tambe ku t'ei na lensu i tambe partinan di loke ta e e trahe tradishonal di antes di kultura ke saya ku tin e diferente dèksnan, ròfelsnan ku ta asentuá i hasié super bunita. Anto tur tin e diferensha. Blòki blòki un tiki mas grandi, blòki blòki un tiki mas chikitu. Esei ta pone ora ku e ta super bunita. Darwin. Ok, nos ta den calle aki hunto cu MBO. Conta nos pa loke ta trata boso Hopi, pero cultura ta hopi importante pa MBO. Y p'esey nos ta duna. Danki, anto sigui enjoy. Éxito! Esey ta e dushi ambiente cu nos a trece pa bo aki den calle. Nan ta gozando y disfrutando. Baila bay! Ay ay ay! Goza juffrouw. Juffrouw ta baila ke Spanje así dey. Aha. Ewa. Dushi así dey. Baila ta. Juffrouw ewa. Ey. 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 Mira nan ta baila ke. Esta bon. Otro mas ya dushi ambiente. Juffrouw konta konta nos. Juffrouw ta gozando. Kiko esaki ta nifica pa juffrouw? Tremendo, un dia dushi, un dia cultural, un dia den bo pueblo gozando dia di Rincon. Hopi dushi mes, hopi dushi. Exito. Danki. Esey ta un di juffrouwnan tambe cu ta disfrutando. MBO ta pasando nos dilanti aki. Y nan ta bay prepara? Prepara pa showtime? Se awo cu nan a pasa no bay nan ta haci goy. Awo cu nan a pasa no. Bo ta dinara. Ay ay ay. Awo cu nan pasa no bay nan ke bay showtime. Bueno, nos ta duna show dje bar aki. E bar ta basha great mes. Nos ta tuma nota di un bar di un forma unico y diferente. Caballero, como por contame dje e bar aki? Kibo bo splicami? Kibo bo splica bo dje bar? Si, ta di kiko ta traha aki? Kiko ta traha di dje? Si. E ta palu to? Si, si, di palu. Ta koe mes no? Abo ta bartender, splicami ki tin di bebe awe? Ki nos ta bebe awe? Si, ki nos ta bebe awe? Tur kos. Tur kos nos ta bebe? Tur kos, completo nos ta. Exito, tur kos bon? Danki. Si. Aha. Ey no sa. Ay, ay, ay. Na no sta, todo mas ta bebe. Bo ta tumando nota di e siguiente trailer cu ta acercando nos, tambe cu ta acompaña pa un DJ. Mire kende nan cos ta dale ambiente nan aki. Nan ta goza. E siguiente grupo, mi ta bay duna be. Ah, si, ta nos otro colega tambe ta yegando cerca aki. E siguiente grupo ta SLP. Nan topico ta Man na Obra. Nan tambe ta acompaña pa DJ. Ah, ta nos DJ aki. Ahora sí, el que comprende, comprende, no? Showtime ta bai tuma lugar y bo ta bai mira riba pantaya di Energia y scuche a través di Breezy FM. Cu nos hendenan di Extra. Extra ta bita unda tu conoce ki Extra. Danki, Crepes. Pa mundo completo. SLP de grupo Magna Obra de tema y bo ta mirando e desfile folklorico ta tumando lugar. Rey Cultura tambe ta acercando nos y Reina Cultura. Showtime. Showtime ta tumando lugar. SLP. Na mi acerca juffrouw aki. Juffrouw, con ta bay? Con ta? Bon nochi. Kico por conta nos di e grupo y e tema Man na Obra? Kico por conta nos? Man na Obra ta nos grupo di scol practico na SLP y nos tema ta La Man Sin Cayó. Piscadónan, piscadónan cu ta bay laman pa gana nan pan di cada dia pa asina por cuida nan famia. Danki juffrouw, exito, tur cos bon. Danki. Asina, manera bo mes a scucha, t'esey ta e descripcion cu e juffrouw a duna nos di SLP. Nan ta gozando, nan ta disfrutando. Ban goza hunto cu nan y disfruta di mas aki a traves di Energia y tambe Breezy FM. Mesora laga nos duna loke ta e update, e di dos e tracker ku ta bini pa yuda loke ta FMK ta yegando. Ta yegando ke men e di dos buelta FMK lo te ku pura sepa pa seniorenan por kontinua gozando di loke ta e parada di awe ku ta kompletamente di nan. Pa nan show, pa nan disfruta, pa nan gosa, esaki ta e dia completamente pa nan. Ami tin ku manda un pabien mesora pa lokual ku esunnan ku a duna man pa asina eigenlijk hasi e tramite aki den asina korto tempu. Rapido, Sí, rapido, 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 rapido. rapido. Hopi, hopi bon. Hopi, hopi bon. Esaki ta bira yora e di dos grupo, e di dos grupo ku ta nos dilanti kinan bou di e dome di energia. E di dos grupo, el a kaba duna su showtime hunto ku e tremendo DJ Toad ku a pasa. DJ Toad a pasa nos dilanti aki, e ta animando. Show ta bai tuma luga aki. Bo ta bai mira riba bo pantaya na kolo pa mundu kompleto. Nos senenan di Extra tambe ta on. Extra na Kòrsou, Korant Extra Boneriano, tresiendo pa bo konhuntamente ku Breezy i tambe Energia. Ayoyo, ayoyo! Nan ta den nan ambiente di showtime gosando aki. Kòm bai brother? Tu gosa nechi? Sende, sende! Bo ta sende, sende! La basta bisa nos ke ta sende, sende. Kòm bai Dushi? Nos ta sende, sende! Saludo nan di Kòrsou! Eso! El a manda un saludo pa su nan di Kòrsou. Nan ta rekonosé presensia di energia esei ta masha great mes. I bo ta skuchando e dushi ambiente di e parada folklóriko pasando nos dilanti. E bou di e dou. Sigur sigur gozando y disfrutando. Nan ta bisti na un saya oraño y tambe combinacion di strepi corai tambe blou. Un streki mara bunita. Bo ta ña cu e strekinan grandi of tambe e strekinan chikito. Ta nan creatividad ta pasando nos dilanti aki. Man na obra nan tin anto nan ta pasando cu e confo. Confo tambe nos dilanti aki. Masha masha great mes. Bo ta mirando riba bo pantaya. Nan vestuario bunita di un forma unico y diferente nan ta presentando awe den caya. Juffrouw, cua bai? Ki juffrouw por conta mi? Hopi dushi, hopi ambiente, nos ta e grupo di SLP, e unidad di SGB, speciale lesplaatsen y awe nos a bin dorna y engrandece nos cultura. Awel juffrouw, sigui dorna bai. Ay, ay, ay! Ay, dushi asina. Ay, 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 nan ta gozando y disfrutando aki. E juffrouw ta den su chilea ta bai ey. E ta den su gozo. Mi ta kere, Darwin, nos por papia di e cambio exitoso pa cu e parada di folklor. Mi no ta bay warda pa e di dos buelta ni di tres buelta. Mi ta kere nos por papia na direccion di comision organisador di e celebracion di Dia di Rincon, un cambio exitoso. Awor aki nos ta warda pa gruponan cu no a participa pa senior rey otro aña cu Dios ke nan drenta, nan drenta y bin pa den. Nan drenta bin aden y asina engrandece loke ta tumando luga awe den e palada di folklor. Mañan cu Dios ke tambe parti oficial y sobra t'e ambiente cu ta sigui henter dia aki den Rincon. Awe e cambio y nos ta mirando exito di e cambio cu ta tumando lugar awe den curason di Rincon. E otro ta e grupo cu ta acercando nos. Ta mira huma hoy ke men mi ke men hopi smoke ta bay laira cu colo cu hasta vuurwerk mi a mira ey. Un dado momento awor mi no sa cu ta parti dje show of tin un cos paso dey pero laga nos spera cu ta parti dje show paso. E ta bai yega serka no aki anto mi ta kere ke grasi aki bou bou dje doma lo ta algu ideal. Pero ban mira, ban mira ku e ta bole bai Sprite atrobe un bia mas. SLP a kaba pasa nos, bo por a tuma nota di dje riba bo pantaya. Nos ta sperando e siguiente grupo, e siguiente grupo ku ta bai bini serka nos aki ta TCB. Riba nos lista TCB. Asina. Sí. Danki juffrouw, bo a comprende. Así de iba daña nan ta pasa. Den e shot, pero dia no ta comprende arte di e trabou. Pero nan ta pasa gewoon. Bisa mi. Awor ate bo bisa un cosa Sprite. Kita Sprite? Tin un cosa Sprite? Sí. E vuurwerk no? Ah, vuurwerk. Sí. Ah, e ta Sprite. E ta Ah, ok. Saludos, saludos tur esnan ku ta siguiendo e transmishon. Laga sa nos ta mira tur bosnan komentarionan. Kòrda share pa mas i mas esnan ku por disfrutá di esaki. Na Hulanda lo ta nochi grandi ta bai kaba. Anto lanta bo hendenan for e soño, hendenan na Aruba ku ta pendiente. Esaki ta e parada di folklor, e folklor ku tabata tin un kambio di fecha 30 i bin kuné 29. Ku te na e momentunan aki shonan mi ta manda pabien p'e organisashon i e inisiativa di e kambio aki. Ke men e ta sumamente na lugá pa tur grupo por disfrutá tres buelta e ta bai dal. E tres buelta ta nifiká ku pa 12 or nos ta klausurá. Sa, esei ta sigur sigur. Ami tambe mes ora mi tin ku duna un pabien mirando kon e kosnan ta bai pasó ami mes personalmente mi a pen mi ta tin mi pensamentu ku Lela bai stanka sierto momento, pero mirando toch wel e horario y con e cos a cuminsa y ta canando, e ta duna su espacio pa tur hende por goza manera nan ke. Exactamente, ya nos tin e prome dos gruponan cu a bai cu ta gruponan DJ, awor aki ta grupo number tres ta bini, no Darwin? Sigur, grupo number tres ta bini, grupo number tres ta TCB and Friends, compaña con banda, awor ki si nos ta bini banda JC and Friends ta bai acerca nos de JC and Friends. Ku su low boy, no? Ta low boy e cosa? Ja, low boy. Low boy. Low boy, low boy. JC and Friends ta bini ku su low boy aki di un forma úniko i diferente manera semper nan ta presentá. Tur na screen, koló, lus. Ta nan tin e koko ta Sprite? Ta nan tin e koko ta Sprite. Ah. Nan tin e koko ta saka koló, ta Sprite koló. Ah, Sprite koló. Ta Sprite tur na koló. Hopi koló ku hume ta Sprite. Ah. E nan ta yegando cerca nos aki TCB. Ya bo ta mirando e casita tambe. E casita di TCB. E casita ki normalmente bo ta haya den playa na Wilhelmina Park. E nan nan ta duna informacion turistico na tur e turistanan cu yega aki na Boneiru cu baha for di barco ta haya na e casita di informacion di TCB. TCB tambe ta un di nos sponsornan cu ta engrandece e transmision aki di e Brisa Extra, Breezy FM huntu cu Energia presentando awe pa bo e tremendo transmision aki. E desfile ta yegando cerca nos, e desfile folklorico ta yegando y bo ta disfrutando riba bo pantaya. Extra tambe ta huntu cu nos, Extra Boneriano directamente for di Corsou ta treciendo transmision pa e comunidad Curasoleño na Aruba. Tambe nan siguiendo nos manera ma comprende riba Canal 55 na Aruba. Nan tambe ta join pa asina ki trece Dia di Rincon pa boso tur por goza caminda bo ta. Si bo ta na cas, bo ta sufri kebrante di salud, p'esey nos t'ey pa trece pa bo e dushi ambiente te den bo cas. Mas cerca di bo ta aki tin Energia. Hunto cu Breezy FM ta nabe na coló, e radio cu ta laga bo mira na coló loke ta tumando luga. E di tres grupo ta preparando, e cos a wanta un tiki aki, e cos a cue un break aki, el a wanta. Ramsey. Dado momento yo relaga mi duna bo informacion pasobra nos tin nos corresponsalnan cu ta circula all over den Rincon akinan indicando cu FMK ta aden bek. FMK shonan ta aden bek, el a drenta prome cu e cabes yega e comienso ke men ta nifica cu practicamente e grupo no a perde nada. E no a perde nada paso e tre e trekker a yega pa Signori por pega mesora riba e trailer anto pa move. Mi ta kere no e grupo so no a perde nada. Mi ta kere e ambiente den su totalidad mes no a sinti falta cu ta tin un buraco. No. No. Y lo no bay sinti un falta di un buraco tampoco. Tampoco. Bon pa parti di organisacion mantene e cosnan skerpi pa e cosnan por cana. Aki nan mi tin otro update, ruman. Caya pa bay Rincon ta brutalmente druk di autonan bayendo Rincon. Rincon ta exploracion awenochi, explosacion awenochi. Wow, explosión. Sí, esaki ta updatesnan cu ta drentando riba sinku djes dos, sinkuenta i nuebe, sinkuenta i nuebe. Aki banda nan ta bisa mesora, tremendo transmision, clear clear, cu loke ta e informacionnan cu nos a duna bo di Sprite awe den cayanan di Rincon. Ando di Sprite cu color. Di color. Dushi asina y nos ta duna bo e transmision aki den caya, nos ta bek den caya despues cu den Adreya duna bo e update di loke ta tumando luga riba caminda pa Rincon. Manera nan a duna bo informacion ey, Ramsey a duna bo e informacion riba sinku djes dos, sinkuenta i nuebe, sinkuenta i nuebe. Eynan ta caminda e punto central cu informacionnan ta drenta di via di e canal di comunica ey pa abo. Tambe por sa kico tur ta tumando lugar. Nos ta trece pa bo. Nos ta den curason di Rincon Bataña y bay informacion di loke cu a tuma lugar tambe di e trailer. Ya tur cos ta back on track. Pa nos sigui gosa i disfrutá. Nada no a pasa, nan ta bisa, tur kos a sigui normal. Pa bo ku ta na kaminda, bo ta skuchando brisi, bin trankil, bin rustig, pia pia, ta awor ta promé ròntji, bo tin bo oportunidat, no tin problema, bin trankil shownan pa bo por yega safe aki na Rincon. Nos tin ambiente ta trese pa bo, ke men radio bo ta skuch'é, televishon bo ta mir'é, ta huntu nos ta hasié paso grandi chikito a gust'é. Ay ata brisi, ata energia ta trese pa bo. E dushi ambiente anto JC and Friends ta yegando serka nos. Ban skucha e dushi ambiente musical di JC and Friends, TCB, di e grupo Ay. ta gozando y disfrutando dje grupo di TCB ta pasando nos dilanti aki. Ey! Ta mas chévere pe mira grupo aki den cayente aki. Ewa! Ey! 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 Doshio! Ewa! Ata bo goza aki Miss Universe Boneiru tambe ta hunto cu nos aki. Miss Universe Boneiru, como ta pasando? Como ta gozando? Hopi dushi! Tremendo! Éxito! Danki, danki! Esei ta Miss Universe Boneiru ta pasando nos dilanti bou dje dome di energia pa bo sa disfrutando. Otro mas e dushi ambiente ta pasando nos dilanti. Atame aki! Ewa! Dushi asina! Baila Tanchi! Gosa! Ata nan ta win aki TCB na kantidat. Esaki nan sia Sprite berde berde, Remzi. Exactamente. Nan Sprite berde berde aki nan ta pasando nos dilanti e dushi ambiente di TCB agrupashon hunto ku JC and Friends nos dilanti aki. E ambiente ta total y completo nan ta gozando, nan ta disfrutando di mira aki e dome di energia. Cowboy saludos saludos. Otro mas ta bin aki. E ta masha hende Messi den e grupo aki shon. No hasi wega. Ewa! Cuanto pasa no? Dushi! Eso! Ey conta conta saludo pa buena nai. Saludos saludos! Tur cos bon pa bo? Si danki danki boso tambe gosa di dia. Bo tambe exito. Ewa! Konta ku bo. Bon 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 bon. Konta mi, kon bo ta pasando? Masha dushi mes. Bo ta disfrutando? Abli? Bo ta disfrutando? Kon bo laga, sigur, sigur. Kiko dia djabi ta nifiká pa bo? Hopi, ta mi bario. Ok, ta bo bario. Si, kon bo laga. Pabien ku dia di bo bario i di sigui disfrutá. Danki, danki. Esei ta nos helenan tambe di DCB. Konta amor. Oh, un saludo pa tur mi primanan ya na Kòrsou. Mi ta warda nan otro aña. Nòmber dje famianan ta ken nan ta? Na Kòrsou nan ta, tur mi primanan. Tur bo primanan? Kon ta nòmber di fam dje famianan? Aya. Otro ay nan tur. Belfort, Dantje. Kon kos bon, Dairo? Kon ta, kon ta ku bo? Tur gosa nechi? Ay si, great. Gosando y disfrutando. Sigur, sigur. Esaki ta e momento pa e parada aki. Sigur, sigur. Kiko nos por bisa? E ta un éxito? Sigur! Algu nobo y diferente. E ta gosando menos Lo espacio, mi tin cu bisa, a mi parecer e ta mas un exito. E ta mas un exito. Esaki ta e prome ronchi so. Esaki ta e prome ronchi, ainda ta bay cera. Ainda ta bay cera. Exito, sigui disfruta. Danki, danki. Masha ainda mes gozando y disfrutando aki den cayanan di Rincon. Saludos hendenan di TCB ta pasando nos dilanti. Bouche Dome di Breezy FM y tambe Energia Awe. JC and Friends. A caba di pasa nos dilanti e agrupacion musical di tres grupo y nos ta ban pa e di cuater grupo cu ta bay acercando nos e di cuater grupo. Nos camarografonan haciendo un tremendo trabou pa bo mira y tuma nota di loke ta pasando. Tremendo produccion di nos serionan. Yega cerca aki. Yega cerca no, el hace un coba y la ganó. Bin. Yega cerca tío aquí. Yega cerca. Ate, ajá, bochincha bo. Ey, con ta pasando? Ey, dushi, bo no mira aquí? Gozando. Como laga? Como ta experiencia esaki? Kiko ta nifica pa bo e parada di folklore? Bo, un tiki straño dor cu ta 29, pero tremendo. Tremendo. Sigui enjoy, anto buenanan tambe ta disfrutando na cas. Bo tin saludo pa nan? Con bo laga? Saludos pa tur hende na cas. Sorry pero bosnan a perde. Next time wak ku bosnan ta aki nan anda ku hopi hotdog. Mira aki berde me bo ta sine. Ay ay ay. Mi Jos mi tata dushi ta ke por aki rato ku nan. Esaki ta prome ronchi anto mas aki rato tin otro segundo ronchi nan ora ku ala sera. Mira ke mi awor ke mi nan ta sine Ramsey Grahams ke mi aki rato ta kon. Aki rato e ta Sprite mes mes. Ewa. E ta Sprite. Asina ke nos ta na bo e dushi ambiente aki den kayanan di Rincon dia 29 riba un fecha nobo, algo nobo y diferente ta tumando luga. E ta un exito. Otro trailer cu ta acercando nos djis aki e grupo number cuater. De pura cepa. Esey, esey ta e grupo cu eigenlijk mester haci cambio di trailer. Pero muy probablemente nos ta bay tin esun despues di FMK aki cu ta bay continua yori paso e ta bira yori esun final. Paso mester a cambia tracker e problema cu a presenta. Ok. Esey ta e informacion cu Ramsey Krebs ta dominando ey riba 5 12 59 59. E informacionnan y detayenan di caya bo ta haña nan. Ya e cambio di e trailer a wordo haci. Nada un pasa. Tur cos ta sigui despues cu clutch di e trailer ta tin un desperfecto ey. Pero awor aki tur cos ta sigui normal den cayanan aki di Rincon. Anto nos ta bay sigui duna bo e dushi ambiente aki den caya. Ramsey Krebs hunto cu Kenny nan ta den adrey. Nan ta tras di tranke. Nan ta den adrey. Ami ta pafó di tranke aki. Den kunuku. Den kunuku. Nan ta den kunuku. Anto ami ta kanti caya. Treciendo pa bo e ambiente total y completo. Breezy. E brisa extra di energia. Presentando pa bo awe. Demostrando tambe cu union ta posibel. Exactamente. Shonan riba Facebook ban pa bay nos ke reach awe riba shen views ke men ban pa bay share pa tur hende por mira loke ku ta tumando lugar akinan den Rincon. Hendenan ku ta drumi lanta nan for di soño lanta nan pa nan por mira esaki ta e prome buelta anto probablemente lo tin dos mas ta bini pa completa e tres bueltanan. Share share riba bo Facebook share tur kaminda pa tur hende sa ku e energia e brizi ku ta sirkulando akinan den Rincon. Nos ta duna bo e kolugi di detayes huntu ku e tim kompletu pa informá bo tur lokenan ku ta pasando tantu di parti di Darwin, Borschot, den Kunuku, den Andrei nos tin Kenny, Kenny Coro ku tin den den Andrei. Anto nos mes akinan ku ta bezig ta rèk piurat aki pa nos por disfrutá di loke ku ta tumando lugá den Kaya Remsel Cribs Treisasel Control pa nos por duna bo e kobertura total. Danki na tur e sponsornan ku ta hasi esaki posibel di parti di tantu Energia TV, I tambe di parti di Breezy FM, nos t'ei den Rincon. I nos lo t'ei te final. Ey! Sí. Energia hunto cu Breezy FM presentando bo Dia di Rincon pa cortesia tambe di Curoil, Fern Miles, Enia, Isidel Beach Park, Izone, Kadushi Distillery, Gobierno di Boneiru, Oficina di Turismo Boneiru, Orco Bank, Landsloterij, Maduro en Curiels Bank, Wega di number Boneiro, International Airport, Bonaire y tambe Fresh Supplier. Masha dushi mes tambe e productonan di Orguyoso tambe ta canto di nos doma aki. Bo por pasa busca bo lensu tambe Orguyoso te tent caminda nan tin e lensunan y e pechi cu mi tin riba mi cabes tambe ta un producto di Orguyoso. Y celebrando Dia di Rincon awe bou dje dome aki den curason di Rincon nos ta trece pa bo e desfile Folklorico awe dia 29. Mañan cu Dios ke tin e parada di Union. Mañan cu Dios ke parti mainta tin e parti oficial cual tambe nos ta trece esaki pa bo hunto cu Breezy FM y tambe Energia presentando bo loke ta e parti oficial for di oranan di trempan. Ora e cacho cuminsa zona den cunucu aki na Rincon bo ta bay scuche, bo ta bay goza y disfruta di un transmision completo y nos ke desea bo tambe dushi sintonia gozando di nos transmision. Si bo por yega, yega aki den Rincon. Si no, bo curpa ta sufri kebrante di salu ey nos t'ey pa trece pa bo bibi directo y duna bo e sabor di e dushi ambiente di Rincon. E siguiente grupo ta yegando cerca nos poco poco pa asina ey abo por gosa y disfruta na bo cas. Unda cu bo ta? Bo ta biniendo riba ruta? Show, drive trankil, drive safe, dal bo fa di siguridad, scucha bo Breezy FM, bo bin abao trankil trankil paso ta esaki ta e prome ronchi di masha hopi ambiente, hopi tent di coy come cu coy bebe pa bo por disfruta. Saludos, bo nochi, nos hendenan pasando, saludando y gozando mas cu claro di Rincon. Bon, nos ta bay mira e trailer cu ta yegando cerca nos ta bunita. Jeitu. Jeitu ta yegando, danki Remsy. Jeitu ta yegando cerca nos aki, esey di agrupacion musical Jeitu. Jeitu ta un dje gruponan tambe cu a binta cu e caya y e ta acompaña Amor Nos Cosecha, grupo number cinco. Esey ta Amor pa Nos Coseta hunto cu Jeitu yegando cerca nos bou di e dome di energia hunto cu. Breezy FM. Tur na color, screennan ta bunita. A bisa bo sa e competencia ta fuerte bou dje trailernan. Tin algo ta tumando lugar aki. Si. Tin algo ta tumando lugar. E no ta publico, nan no ke hacié grandi, pero e cos ta tota, e ta tota. Entrenan di un co. Nos un abe Sprite. Awe ta awe. E ta bon. E ta bon. Nos sigu abe Sprite. Bon. E Trust ta haciendo algo diferente, Dushon. E bo ta sinti tambe cu e speakernan, e competencia di sonido tambe ta on. E competencia di sonido ta on. Mira speaker coloca aki riba. Anto no mucho duro. Mi ta kere nan ta wantande no mucho duro. Bo por bo por disfruta trankil. Esa? Creo que ta pa pa nan no dos no contraduci otro. Sí, sí. Pa nan dos no contraduci otro, nan ta pone esun dilanti ta huela un tiki mas pa e hype e publico. Aha. Anto normalmente eigenlijk mester tiene ta baila dilanti, pero esey no ta e caso. Pero atrobe manera lo bisa. E competencia ta lantando na na Boneiru. Un competencia sano. Yes. E trailer wanta un rato aki, nos no sa kiko ta e situacion paso e tin espacio p'e move, pero ajustenan lo ta bezig ta wordo haci pa e showtime por tuma luga aki bou dje dome di Breezy FM y tambe Energia presentando bo e desfile folklorico awe dia 29. Un exito, un exito mi tin di bisa na haci e cambio. Ta tin basta papiamento cu si, cu no, cu gruponan contento, gruponan rabia, pero loke cu. Lugar aki awe, bo por tuma nota cu ya, e ta un exito. E cambio semper ta trece resistencia. Ta dawak con e ta resulta y awenochi nos ta comproba di loke ta tumando lugar. Un ambiente cu tur hende ta gusta, grandi y chikito gust'e, tur hende ta pidi p'e tur ai di nobo pa nan tambe disfruta di dje. Ta yega bo tin cu yega aki den Rincon pa bo compronde ta kico nos ta splica bo di dje. Ate ta move aki. E trailer a cuminsa move, anto nos ta bay duna bo e dushi ambiente. Bo ta bay mira riba bo pantaya na color. Hendenan ta moviendo, ambiente tin aki den curason di Rincon te den oranan lat di marduga. Energia hunto cu Breezy ta presentando bo awe e parada di folklor. Ate ta pasa nos dilanti aki. Jeito ta pasando nos dilanti, agrupacion musical. Doshi ambiente kantu di kaminda aki. Jefrou kon ta? Bon nochi meneer. Bon nochi. Jefrou ta djaki, djaya? No, nos ta di Kòrsou. Di Kòrsou. Nos a bini pa nos join e si madam di Boneiru na Rincon e aña. Kiko esaki ta nifiká pa boso? Promé bia? Sí, ta nos promé bia. Nos ta bezig ta enjoy i nos lo sigui tur aña di nobo ku bida, forsa i salú pa sigui engrandesé e parada di Rincon aki. Kiko ta boso tema di grupo i kontami bo stan bestuario? Nos bestuario e aña aki nos tabata tin homenahe na e sombré, pasobra e sombré ta bisa hopi, kunukero, kasamentu, semper bo tin bon sombré. Un bon trato semper tin un bon sombré den kas. Danki pa e splikashon, anto mi ta kita mi sombré pa boso. Kita bo sombré pa bo saluda nos ora nos ta pasa. Grupo Amor pa nos kosecha. Amor pa nos kosecha, sigui gosa i disfruta. Tur kos bon, esei ta amor pa nos kosecha, nan ta gosando, disfrutando, bo ta tumando nota di e bon ambiente. Prome bia nan ta tumando parti na e desfile aki riba dia di Rincon. Anto nan lo sigui bin pa engrandece mas musica. Mira ke, kon bai, kon bai, unda ku bo, dun. Anda anda pasa bai. Ata Mai ta bai ei, Mai ta gozando di su bida. Mai ta moviendo aki abo. Mai ta yen shaitu ta bai ei. Otro grupo ta acercando nos aki. E siguiente grupo cu ta biniendo, nos ta bay cheque pa bo mesora riba nos lista cua ta e siguiente grupo cu ta bay biniendo mirando e cambio cu a tuma lugar. Mi ta kere wor aki ta bini Foyan Boy, famia di Foyan ta biniendo cerca nos y mas ki rato nos ta bay haya tambe de pura cepa FMK mirando cu e trailernan tur a worde discueis den otro tiki anto e ta bin mas despues. E trailer cu ta acercando nos, nos ta mirando un espacio aki. Sí, mientras tanto cu tin espacio, nos ta papia y goza hunto cu bo aki. Den ambiente di cunucu, nos tiene de atrei, anto ami ta pafo y tranke aki. Mi ta den caya. Tin, tin, tin movecion di un trailer mas tin cu bin? Sí, di un trailer mas ta biniendo. Ok, nan a wanta e trailer pa motibo di e zonido di jeitu. Ok. Nan a wanta e trailer un tiki. Bon informacion. Anterior pa e siguiente por bini cu ta FMK. FMK ta yegando serka nos aki. FMK ta bai trese e ambiente. Danki na Ramsey Crepes tambe ku ta update nos background information pa asina ki bo por risibi tur loke ku nos tin pa bo den detaye. Ta un team completo ku esaki ta. Bo tambe tin kualke informashon bo ta riba ruta biniendo bo ta aki. Nos no tin wowo, ta nos wowo pa nos sinku diesdos, 59, 59. Dal nos un call, bo mesa manda bo WhatsApp mensahe, telefòn nos por atende awor aki, mensahe bo ta mand'é nos ta mir'é anto. Nos ta complacé bo tambe cu bo saludo. Mensahe. Mensahe. Ey! Ba comprende si. Ba comprende. Es cu sa sa ta comprende. Eh, si. Tussen de regels nan. Mira que nos ta mirando un Esaki ta bar, por cierto, no? Esaki ta bar. Correcto. Ok. Bar ta bonito, hombre. Correcto. Barto, tin kos den bar si? Algo. Alo. Tin hende ei den, eh? Alo. Barto pone pasión. Barto pone pasión. Sí, Barto seku. Por poco. Sí, e no bar tin tabata nada den dentro. pos ei. E pos, e pos sin tin awa den, no. E pos ta seku. Nos tin mas ta viniendo aki. Foyan. Foyan ta yegando aki. Correcto. Sí, Foyan ta Ahora mi ta mirando aki nana eigenlijk e bar aki ta far di bar di Foyan. Foyan. Juist. Bar di Foyan esaki ta. Bar di Foyan. Correcto. Ata ambiente repito dje trailer ta yegando aki. Esaki ta e trailer di Alegria di Corsou? Anto e si, esaki ta e trailer. E trailer aki ta den cuadro di loke ta concientisacion di cancer na pecho tambe. Wow! Anto esey ta e color cu e ta resalta riba dje. Wow! E wow effect ta drenta. No así wega. E e. Ta Tasha mes Ja, tras ta, di stuur. Tasha mes bou di stuur, wey. E Correcto. doño di e trailer ku ta Tasha, ku ta Tasha Trucking, te mes ta bou di stuur tambe. Tasha, un hende muhé ta drive e kos aki, promé bia e ta partisipando aki den Rincon. Korekto, si. Wow! Nan mi papia kuné, ora. Tasha, kon ta ku bo, Tasha? Ok. Si. Tasha, konta nos bo eksperensia na Rincon, kon bo ta disfrutando? Ah, dushi. Master, si. Tasha, bo trailer ta masha bunita mes. Bo tin un trekker aki, mi ke men fantástiko. E koló ta yamativo. Kiko esaki ta nifiká? E adornonan ku bo tin ke den dje aki, bo energia, bo talento, bo ta stima e trabou aki mirando bo dedikashon. Klaro, mi stima mi trùk. Mi ta kuid'é ku hopi amor pa e lusi tur kaminda ku e bai. Danki Tasha pa bo tambe su kontribushon. Danki, danki, danki. Asina aki nos a kombersá ku e truck driver, un dama. No ta kos ku bo ta mira tur ora. Kompleto. Pero e ta aparte, e ta úniko i diferente. Ate ta bai aki, Tasha Truck ta pasando nos dilanti hunto ku e agrupashon musikal Koyan. Ta disfrutando? Tremendo! Con te nomber? Manda un saludo pa buenanan. Brian di Curaçao! Pabien Boneiru! Feliz dia Rincon! Woo! Éxito! Tur cos bon ey! Asina nan ta gozando y disfrutando. E grupo pasando nos dilanti bou dje dome di Brisa FM y tambe Energia. E brisa extra di energia bo ta sintié, bo ta tumando nota di dje. E ambiente total y completo bo ta scuché. Grandi, chikito gust'é ta Brisi FM bo ta disfrutando di dje. Bon, continuando cu e transmision aki den Curason di Rincon pasa bo nubo compado. Asina me ta bay. Fenan ta ongoing aki. Si, Aruba. Aruba, señora, como ay? Bon dushi! Si, laga nos banda e camara. Bin djaki asina aki cana cu mi. Nos ta wapo bin. Ewa! Bin mi muchanan, yama mi muchanan, yama. Muchanan, bo sa bia, ey, ey, ey. Yama e muchanan, no e muchanan, bo sa tur aki. Aruba. Aruba, salu. Saludos pa Jan cu Yola, kinan na Boneiro, dushi yu. Jan cu Yola, Yani tambe a bin? Jan cu Yola. Jan cu, Yani tambe ta ey? Yani, no se donde te, Jan cu Yola so. Jan cu Yola so ta ey. Bon. Aruba y na Aruba tur nos conoci y tur nos dushi One Happy Island. Nos ta representa boso. Ok, nan me grita alegria bo. Eso! Ewa, esei ta energia positivo. Taki di bon energia y nos ta contagia bo cu e dushi energia hunto cu e Breezy, Breezy FM. Nos ta transmitiendo pa bo e ambiente folklorico den cayanan di Rincon. Algo nobo riba dia 29 y e ta un exito. Bastante hendenan cu ta bishitando Boneiru for di Aruba. Manera bo a mira awor ei, nos tin hendenan di Sint Maarten tambe huntu ku nos, nos tin hendenan tambe di Kòrsou, nos kurasoleonan, diferente hende den Karibe ta bini den sintonia, nos tin hende na Italia ta skuchando nos, tin hende na Amsterdam, na Hulanda ya na Europa tambe ta siguiendo e tremendo transmishon aki. Un saludo pa boso tur, danki pa e tremendo sintonia, mi ke desea bo tambe un dushi sintonia awor aki pa drenta. Den nos cobertura total y completo cu nos ta treciendo pa bo mañan cu Dios ke, mi ke invita bo tambe pasobra mañan tin e desfile caminda tur hende ta bula, baila, goza con por laga. Mañan cu Dios ke bo mester ta aki na Rincon pasobra e desfile di mañan ta sigui, e ta on. Awe ta algo diferente, un parada di folklor, pero mañan cu Dios ke tin e desfile cu tur hende ta bula, baila y goza. Awe ta simplemente e parada di folklore. Ke mi waba bo ta ei mayan ku Dios kere sintonia for di oranan di trempan ke parti ofisial i despues mas den traimerdia e dushi ambiente aki den kayanan di Rincon. Tin ku ei kome, tin ku ei bebe, simplemente ta bo tin ku binshon. Ke mi bon preokupa ku net net nada. Anto tanten bo ta bisti drecha kurba, prepara bo ta skucha Breezy FM i tambe live energia bibu nos ta trese pa bo aki, aki den kurason di Rincon. E siguiente trailer. Yendo FMK, bo si na yega? FMK dushi sua ta naki pa bo gosa. Nan ta yegando serka nos eki. E ambiente total y completo. Bo ta mira na alegria e ambiente ta sigui. Bo ta disfrutando di dje. Ewa! Esta dushi. Ewa! Ewa! Ata bin! Dushi asina ei. Aha! Kon ta? Kaba bon bon. Saludos! Ate tamai! E ta gozando su vida ei. Hopi glitter nan ta pasando bai nos dilanti. Tur na Colobo ta tumando nota di dje. Den ambiente total y completo nos ta trece pa bo. Kon ta? Kon ta ei? Si, si, si. E ultimo grupo pasa nos dilanti FMK. A pasa nos dilanti aki pa bo gosa. Y esey ta prome ronchi. E prome ronchi a pasa e dushi ambiente aki ta unico di un forma diferente. FMK el a logra e trailer a yega nan a pasa nos dilanti aki. Awor ke nos ta spera e di dos rondu di e desfile di folklor awe riba dia 29 shon. Ke men ta asina aki ta celebracion un ambiente extra a biña seca Ramsey ke men. Esaki t'e ambiente ku nos ta gosando di dje i nos ta trese pa bo bibu i direkto. Bridge FM, un energia bou dje dom di ambiente aki den kurason di Rincon. Nan mi wak ku nan den kunuku kon ta ke plantashi. Sí. Kompleto. Nos t'ei, nos t'ei, nos t'ei, nos t'ei. Tremendo trabou Darwin, sigur pa kubri tur loke nan ku ta tumando lugá. Pa asina e ora ei tantu nos hendenan na kas por ta parti di e ambiente di parada di folklor. Manera ku na kuminsamentu nos a indiká e kambio ku a presentá, hopi resistensia, hopi inkietut rondó di esaki, pero ta resultando di ta un éksito total ku ta pone ora ku muy probablemente nos por mantené bintinuebe. Nos por mantené bintinuebe pasobra tin espasio pa e bintinuebe aki tambe bira sumamente interesante. Day before e celebracion dia 30. Esei ta sigur. Mi tin algun informacion akinan aki pa esunnan cu a dicidi cu awor aki bo ta sali cas pa bo bin pabou. Pa esunnan cu conoce e via di Bruce Yanga nan a scafe eynan bo por pasa trankilamente bin pa bo por bin den Rincon. Esei ta dado caso bo no a laba bo auto, bo sa bo por move ainda pa bo yega akinan nan haya e. E parada ainda. Sa, korekto. Ke beni bo bo por yega. Si, awo si bo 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 tin. Se, mi dies niki si bo lab'é mes ta nada, bo ta lab'é pa shusha limpi. Korekto. Nan ta bisa bo tin ku kita bieu pa no bo pega. E asina mes. Korekto. Ke Ama beni. pincha nana den dies minuut ma Den yega. dies minuut, E korekto. kaya bèrdat, e ta limpiá, e ta bon. Ke Sa, beni bon si bo ke diskaf pasa. ke beni bo Juist. por bo por lora einan. Ke beni esun ku konosé Bruce Yanga, bo ta pasa gewoon di e via di Sabadeco. Kore trankil asina pa bo por yega kinan sin falta nada nada. Exactamente Jonan. E transmision aki ta pa cortesia sigur di tur e sponsornan cu ta haci e transmision aki posibel. Anto nos ta duna bo e informacion pa asina bo ta na altura cu entre otro Kiroil, Fun Miles, Enya, Isidel Beach Park, E-Zone, Kadushi Distillery. Gobièrnu di Boneiru, Ofisina di Turismo, Arco Bank, Landsloterij, Maduro en Cruels Bank, Wega di Number Boneiru i tambe International Airport Bonaire i Fresh Supplier ta hasi e transmishon aki posibel pa bo por mira riba bo pantaya i tambe nos hendenan di Breezy FM nos ta gradisí entre otro nos hendenan di Star Motors, nos hendenan di Telbo i tambe nos hendenan di Fun Miles, Posada Para Mira i tambe Chip Sigui ku ta dunando bo e audio den bo auto, den bo kas, den bo kamber, den bo rea, exactamente bo ta haña e transmishon aki nítido. Haciendo nos máximo. Dalinchi, bo conoce Dalinchi, Darwin? Ke Dalinchi? Dalinchi, si, Dalinchi. No. Dalinchi ta un corresponsal aya na Hulanda, anto el a bisa cu e ta drentando limpi limpi. Correcto. Si, E ta famoso Dalinchi. eigenlijk. Dalinchi eigenlijk ta e produccion di Sprite NV. El a manda un saludo pa bo tambe. El a haña great como ta haci e cobertura total Sa aki. correcto. E di saludo pa Darwin Borschout di parti di Dalinchi. Un saludo pa Dalinchi tambe desiane tambe tur cos bon. Anto nos ta bon momento pa nos por bay pa un break comercial of musical. Exactamente, ban break comercial anto ora cu nos ta bek nos ta pendiente pa e siguiente buelta akinan for di De Rincon e transmision di bo Breezy FM. Loke bo tabata mira, awor bo ta bai skuch'é. Loke bo tabata skucha, awor riba bo pantaya. Breezy FM i Energia awor den un aliansa nunka visto pa bo bai sinti a vibra e brisa positivo i bon energia awor huntu ku bo. Prepará pa mas kontenido, mas serkania. I e brisa di energia ku abo i Boneiru meresé. Energia TV i Breezy FM awor huntu konektando ku bo! When I'm windsurfing on the water, I feel so much adrenaline. And I love the speed. This island is the best place to practice and improve our skills. I feel so free and full of energy out here. Now we're pushing ourselves to grow, to get better and to follow our dreams. This is my Bonaire, the place where I'm growing up to become a professional. And where my foundation is built. Awo Energia TV tin un website nobo di noticia pa mantene bo semper informa. Bishita www.energiabonaire.com pa check tur noticia y actualidad den kuater idioma, Papiamentu, Hulandes, Ingles y Spañó. Keda na altura di ultimo desaroyonan, mira e informacion mas recien y haña un bista cla di nos programanan. Transparencia y comunicacion cla ta nos prioridad. Bishita energiabonaire.com y keda conecta na Bonaire. Ku orguyo nos ta selebrá e kultura, tradishonnan i historia riku di Rincon. Ku e dia speshal aki ta yená ku alegria, músika, konvivensia i rèspèt pa nos antepasadonan. Na tur habitante di Boneiru i Rincon en partikular, disfrutá di e dia festivo aki. Sigui balorá nos bunita tradishonnan i pasa nan pa futuro generashonnan. Felis Dia di Rincon di parti di Entidat Públiko Boneiru. Curoil ta biba ku Dia di Rincon, un momento sagrado pa reflehá riba nos raisnan i selebrá ku orguyo ken nos ta. Felis Dia di Rincon! Disfrutá e ambiente, e kultura, e alegria ku ta hasi Rincon asina spesial. Felis Dia di Rincon huntu ku Fun Miles! Enia ta deseá tur Boneriano un felis Dia di Rincon. Nos ta honra e spiritu fuerte di tradishon i union di nos pueblo. I grew up on these waters. Fishing with my father from the shore. Now I'm running my own boat out here. Every day reminds me where I come from. Keeps me connected to this island. Out here, it's more than fishing. It's peace, it's focus, it's freedom. And there's no better feeling than catching your own fish and sharing it with others. This is my Bonaire, where I do what I love and truly feel at home. E fonda worta digital. E fonda worta digital. Formal worta digital. Formal worta digital. Download de app. Ku bo ta scan. Digital, digital, digital. Download de app, pura. Ta bon pa bo sa. Hopi premio tin ku pa por gana. IBDA. Formal worta digital. Our story is a love story of an island, a cactus, and a community. In the heart of Rincon, Bonaire's oldest town, that story became reality the Cadushy Distillery. Here, tradition meets a dash of rebellion. From the iconic Cadushi Bonaire liqueur to our award winning Rum Rincon, every spirit is crafted with passion and island charm. Visit our historic distillery, stroll through the lush gardens, and taste the soul of Bonaire. The Cadushy Distillery. Discover, taste, and share the spirit of Bonaire. Nos ta dinámiko, esei ta e manera kon nos ta hasié. Semper nos a sòru pa inovashon i awor nos ta bai transformá bo eksperensha i relashon ku notisia digital. Nos ta pone ku nos tim ta traha mihó ku otro, pasobra huntu nos ta mas efektivo. E informashon ta aki i awor nos ta hasi pa e ta mas serka di bo. Kon nos ta hasié? Nos ta move den tim. Nos ta keda fleksibel, dediká na abo. Ya bo konosé nos manera di traha notisia. Esaki ta djis un paso mas pa tene bo mas informá. Esaki ta un manera mas di trese bo e informashon, paso ta aki tin e bon energia. Bishita energiabonaire punto com. Dia di Ricon ta aki! Bin disfruta y relaha aki na Isidel Beach Park. E lugar perfecto pa pasa bo dia. Bin saborea di nos dushi cumindanan crioyo y tambe nos bibidanan refrescante aki na Seaside Crioyo Fusion. Sambuya, landa y disfruta di e solo aki na Isidel Beach Park. Trece bo grupo, cende e barbecue y relaha hunto. Nos ta desea bosnan un feliz dia di Rincon! Loke bo tabata mira, awor bo ta bai scuch'é. Loke bo tabata scucha, awor riba bo pantaya. Breezy FM y Energia awor den un aliansa nunca visto pa bo bay sinti a vibra e brisa positivo y bon energia awor hunto cu bo. Prepara pa mas contenido, mas cercania. Y e brisa di energia cu abo y Boneiru merece. Energia TV y Breezy FM awor hunto conectando cu bo. I care for this island the way it cares for me. That's why I give back so it can continue to thrive for our future generations. Every tree I plant is a promise to protect what we love, a reminder of where I come from. My roots are here. It is important to stay grounded in what truly matters. This way, I stay deeply connected to who we are, to who I am. This is my Bonaire. On this land, I find peace, purpose, and a true sense of belonging. Esaki ta mi tera, kaminda mi lombrishi ta derá. Isidel Beach Park, un parke moderno di rekreashon na Boneiru. Bin relahá na laman, dibertí di e área i disfrutá di e dushi kumindanan na Isidel Beach Park. Felis dia di Rincon! E-Zone ta kere den importancia di preserva nos cultura, nos historia y nos identidad. Feliz Dia di Rincon! Come and taste the spirit of Bonaire at the Kadushi Distillery in the heart of Rincon. Open every day from 10 till 5. Awo Energia TV tin un website nobo di noticia pa mantene bo semper informa. Bishita www.energiabonaire.com pa check tur noticia y actualidad den kuater idioma, Papiamentu, Hulandes, Ingles y Spañó. Keda na altura di último desaroyonan, mira e informashon mas resien y haña un bista kla di nos programanan. Transparencia y komunikashon kla ta nos prioridat. Bishita energiabonaire.com y keda konektá na Boneiru. Ora bo komprometé na konservá nos medio ambiente, bo ta inspirá un generashon nobo di kunukero. Ora bo sostené agrikultura lokal, bo ta sostené nos sektor di hospitalidat. Ora bo sostené nos kunukeronan lokal, bo ta promové un estilo di bida saludabel. Pero mas importante ku tur kos, ora bo sostené agrikultura lokal, Bo ta sostené henter komunidat. Enia. Kumpra produktonan online ta super fásil ku eZone. Klik Bestel by Gold i provechá di deskuentonan riba Amazon. Download e app di eZone i gana bo rewards. Bo no tin credit card? Hasi uso dje servisio di Easy Shopper i paga na Boneiru mes. Pa mas informashon, yama òf bishita www.getezone.com. Ezone makes it easy. Ezone makes it easy. There's a rhythm to this island. A rhythm that reminds me to slow down, to move with purpose, and to breathe deeply. Out here, surrounded by nature, I feel alive. And beneath the waves, I find stillness, clarity, and calm. This is my Bonaire, my place to move, to breathe, and to be free. Ku hopi orguyo, Entidat Públiko Boneiru ta selebrá e dia importante aki huntu ku e pueblo boneriano. Nos ta para tras di union. Felis dia di Rincon! Ku alegria i gratitut, nos ta selebrá Dia di Rincon huntu ku komunidat boneriano. Boneiru ta bria den kultura i union. Fresh Supplier. ta felicita e pueblo di Rincon cu nan celebracion Dia di Rincon. Orco Bank ta celebra Dia di Rincon mas cerca di bo, Boneiru. E fonda worta digital. E fonda worta digital. Fon Miles worta digital. Fon Miles worta digital. Download de app. Ku bo ta scan. Digital, digital, digital. Download de app, pura. Ta bon pa bo sa. Hopi premio tin ku pa por gana. IBDA. Fun Miles worta digital. Our story is a love story of an island, a cactus, and a community. In the heart of Rincon, Bonaire's oldest town, that story became reality. The Cadushy Distillery. Here, tradition meets a dash of rebellion. From the iconic Cadushy of Bonaire liqueur to our award winning Rum Rincon, every spirit is crafted with passion and island charm. Visit our historic distillery, stroll through the lush gardens, and taste the soul of Bonaire. The Cadushy Distillery. Discover, taste, and share the spirit of Bonaire. Exploring the unbeaten paths connects me deeply to the island. Its vibrant nature, its silence, its mysteries, they make me feel truly present. Sharing these moments with others makes this experience even more meaningful. As a community, we learn to experience, protect, and respect the beauty that surrounds us. This is My Bonaire, where nature connects us, and together we care for the place we call home. Nos ta dinámiko, esei ta e manera kon nos ta hasié. Semper nos a sòru pa inovashon i awor nos ta bai transformá bo eksperensha i relashon ku notisia digital. Nos ta pone ku nos tim ta traha mihó ku otro, pasobra huntu nos ta mas efektivo. E informashon ta aki i awor nos ta hasi pa e ta mas serka di bo. Kon nos ta hasié? Nos ta move den tim. Nos ta keda fleksibel, dediká na abo. Ya bo konosé nos manera di traha notisia. Esaki ta djis un paso mas pa tene bo mas informá. Esaki ta un manera mas di trese bo e informashon, paso ta aki tin e bon energia. Bishita energiabonaire.com. Hey there, Bonaire food businesses. Ready for a game changer? Fresh Supplier Bonaire's web shop is now live. Say hello to a world of fresh, high quality ingredients at your fingertips. Signing up is easy. Just visit shop.freshsupplierbonaire.com and click on Become a Customer and fill in your business details. Start exploring a treasure trove of fresh produce, meats, and more today at Fresh Supplier Bonaire. Welcome to Fresh Supplier Bonaire, your trusted source for quality and freshness. Behind the scenes, your fruit and vegetables are picked with care and packed with love. We select premium meat, expertly cut and freshly packed, handled with care from start to finish. Hmm, fresh bread, baked here daily. Once your order is prepared, our drivers ensure every delivery arrives on time, in perfect condition. Fresh Supplier Bonaire. Fresh, reliable, and always delivered with a smile. Welcome to Fresh Supplier Bonaire, your trusted source for quality and freshness. Behind the scenes, your fruit and vegetables are picked with care and packed with love. We select premium meat, expertly cut and freshly packed, handled with care from start to finish. Hmm, fresh bread, baked here daily. Once your order is prepared, our drivers ensure every delivery arrives on time, in perfect condition. Fresh Supplier Bonaire. Fresh, reliable, and always delivered with a smile. Dia di Ricon ta aki! Bin disfruta y relaha aki na Isidel Beach Park. E lugar perfecto pa pasa bo dia. Bin saborea di nos dushi cumindanan crioyo y tambe nos bibidanan refrescante aki na Seaside Crioyo Fusion. Sambuya, landa y disfruta di e solo aki na Isidel Beach Park. Trece bo grupo, cende e barbecue y relaha hunto. Nos ta desea bosnan un feliz Dia di Rincon! Mester a bah'e pasobra e volume ta hopi mas abou. Akinan di locual cu ora cu el a ranca sali. Dus sigur sigur JC and Friends sonando bon, For Young Boys sonando bon, Jaitu sonando bon, gamen tur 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 e DJ dilanti e prome grupo, prome of ta di dos grupo tambe sonando bon. Dus un tremendo trabou pa e productornan tambe, anto sigur sigur e pañanan cu e participantenan tin bisti den mi opinion ta Hopi, hopi, Hopi bunita. hopi Ta tin bunita. dedikashon, ta tin trabounan, esfuersonan ku a wòrdu hasi pa nan por bin lusi asina bunita. Anto, manera ku den transmishon ora ku Kenny tabata huntu ku mi akinan na mesa ku nos ta kompartí. Shannon! Saludo pa mi bròder, kolega Shannon Isabella ku tambe t'ei den e ambiente di selebrashon aki. Nos a komentá den kuadro di loke ta mas bien e dedikashon, e paña. Anto, Mi tata bay bisa bo algo net na cuminda mi. Net na cuminda. El a kita bay. Bo ta mira cu tin trabou a wordo haci. Si. Hendenan a hacié. Anto, esaki mi kier a bisa, cu con cu bo wak e, hendenan ta gozando. Si, E cambio si. cu a presenta pa Si. bini bintinuebe, mi ta kere e ta resultando di loke Si. cu exitosamente el a cay den bon tera. Si. E simia cu mester a wordo planta, A wòrdu plantá awe 29 i mi ta kere nos ta bai tin bunita fruta pa otro aña. Dios ke 29 e ta bira mas grandi i tambe mas grupo lo bini bèk i partisipá den esaki. I un dje benefisionan ta tambe, entre otro, den mi opinion ta ku e ta un parada den anochi e ora. E ta bira un parada den anochi, anto e ora parada den anochi no ta kansa bo mes un hopi ku un parada ku a kuminsá bijvoorbeeld dos ora di mèrdia. Tres uur di tardi ku ta den higri solo. Sí, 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 Pa e sí. tur esnan ku ta wak nos na Hulanda òf otro partinan, Sí, e solo den e ora ei, ruman, ami nunka di bo bida bo no ta haña mi ta kana den e ora ni pafó, pasobra e solo ei ta hasiel hopi, hopi, hopi kayente. Kayente. Hopi kayente, hopi kalor. Hendenan ku ta tuma algu di bebe ku tin un kontenido di alkohòl, e ta dal bo mas duru. Dus e tin, i e tin, ami ta wak e tin hopi benefisio pasobra awor aki nan bo ta duna e hendenan e oportunidat pa estrená nan kòstüm ku no probablemente no a kosta djes plaka. No, tin un preis ku bo ta paga. Sí, bo bo tin e dus bo ta duna nan un chèns di show off sin ku nan tin ku ay mi tin ku pura, mi tin ku pura, mi tin ku pura. Wak, e e e loke e loke ku mas ta nesesario pa ku awe, por ehèmpel, komparando ku mañan ku Dios ke, mañan ku Dios ke kaya ta bai ta mas yen Sí, sí. komparando ku awe. Sí. Anto ora ku bo pone e parada aki bai sirkulá, bo ta bai tin hendenan riba kaminda. Mi ta maginá mi sierto partinan lo ta hopi drùk, pero e ta pone ku e preshon ta bini mas i mas Sí. ku hendenan no por disfrutá, nan no por gosa di nan parada. Pasó E, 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 e multitud, e preshon ku tin di hende nan kanta di kaminda, ta pone ku nan no por balia i gosa manera ku nan ke. Ke men, tur eseinan ta e kambionan ku tin, anto manera nos ta papia di preshon riba e banda ku tin bai toka djespes mas anochi atrobe, ta un alá di for di atardi bai kue te mardugá djesdos or, e ta bira henter un, E ta bira un henter preshon. un otro preshon. Caminda cu awor ki nan e ta duna nan un chance, nan ta haya un chance di sosega, Sí, mañan ku Dios refresh, ke nan ta sí. bini. Bo sa fresh atrobe duna bon contenido, bon bon presentacion, bon musica atrobe. Mi tin akinan entre otro Bonochi, nan ta bisa cara ta poco cansa si, nos t'ey for di tres or como e media, e e team di media aki cu a ranca sali for di tres or djatardi rumannan, nos no ta spaar ningun energia. Ami sigur hunto cu mi team y tambe energia hunto cu su team nos a palabra cu awe nos ta ranca sali tres or I en bèrdat algun minüt despues di break komersial di tres or, nos a kuminsá ku e transmishon, anto nos take to bai komo e media nan, esta Extra, Energia TV i bo Breezy FM, nos t'ei pa duna bo loke ta e kobertura aki. No ta promé bia nos ta hasié, no ta promé bia Energia ta hasié, no ta promé bia Extra ta hasié, pero loke ta promé bia ku nos ta hasiende huntu. Anto esei ta hasi e diferensha asina bunita kaminda ku nos ta duna bo esaki Pa tur hende ku por disfrutá, tur hende ku no por yega, tur nos bishitantenan ku ta sigui nos via di e plantanan, anto pa asina yorenan por disfrutá di loke ta e selebrashon di Dia di Rincon. Anto ku awor aki mi ta maginá mi nan tin espasio, ey, nan mi bai book mi pasashi pa otro aña. Nos awor aki bo tin tur e tempu, nan mi kuminsá search hotel, nan mi kuminsá search, mi ta bai book pa otro aña mi Sí, tin. mane aña pasá, aña pasá mi sa di hende ku a yega. Yega Kòrsou, yega Aruba, buki ko'i mesora, mesora. Mesora. Bo tin akinan, si via Facebook di Extra e ta zona bon asina, ta kita para pa einan mes kon zeta e ta zona. No, no hasi wega mes. No hasi niun tiki wega. Anto mañana nos ta adjust un ko, ke men ko ta bira mas kayente atrobe. Mañan ku Dios ke, no perde mes e transmishon di mañan ku Dios ke. Nos ta bai tin e parti kaminda ku nos ta bai hasi nos best Pa e backdrop di nos akinan, e backdrop pus ku tin tras di nos, lila ku tin akinan, biña ku tin akinan, e tin ku bai bira e momento di tur entrevistanan ku wòrdu hasi, hendenan ta bin firma riba esaki pa nos kalkulá despues di transmishon kuantu firma nos, kuantu entrevista nos a hasi durante di e dia di mañan ku Dios ke. Nos di parti Breezy FM lo ta kuminsá ku transmishon 12 or pa nos bai ser'é. 12 or djanochi. Maraton. Pero bo tin energia si ta bai tei. E parti di misa, e parti di oficial apertura di Dia di Rincon, energia ta lo ta bai duna bo esaki completamente un cobertura pa asina yora bo tin tur esakinan. Nos si ta join e ora ei 12 or di merdia pa nos ranca sali pa nos ban colecta entrevistanan. A Comentarionan, sintimentonan di pueblo, a no di Boneiru so, di tur bishitante, si bo ta biniendo Rincon, bo ta welcome pa bini den e adrei aki. Anto pa nos combersa un rato, nos ta bay wak cu nos por pone un setup di un mic facil pa nos por combersa un rato. Liye, no ta tuma mucho tempo, pasobra mi ta imagina bo ke sigui disfruta. Anto kada entrevista, kada persona ta pone nan firma riba e backdrop aki. Anto pa singun ku bo ta wak e transmishon abo na kas einan, bo ta bai ta mirando kuantu firma ta biniendo riba e backdrop. Anto pa bo bisa, e e, nan ta yegando e e e total. Ki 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 bosan ke pone? Ki bosan ke? Bosan ke pone un total di kuantu entrevista? Ki bo ta bisa? Ki abo ta Ami bisa? ta bisa. Un total, un máximo ku bo ke, ku bo ke sinti. Ku Ku ami bo ke ke, sinti. ku bo ke realisá, ku bo ta sinti ku nos por realisá. Ami ta sinti ku nos tur buta trabou huntu, nos ta, mi ta 99% nos ta pasa riba shen, pero, pero, konfortablemente 70. 70 firma, Sí. 70 entrevista. Entre, sí. Abo, abo ta bisa kiko? Abo ta bisa kiko, Kenny? Ke abo ta bisa? Kuantu, kuantu bo ta kere? Kuantu firma bo ta kere? Is drop in seke boso mei mei gran aki. Aha. Ami, ami pa ku mi sintimentonan mirando kuantu hende tin, kuantu bishitante tin, kuantu oyente nos tin eigenlijk ku no por a bin awe, Sa. kere mi ku nos lo yega shen i un tiki mas. Shen. Ami si ta kere shen ku un tiki mas. Bo, nos ta pone shen pa bo. Sa, shen pa mi. Ok. Nan mi bisa rond af shen Aha. dikon, paso kòrda bon, no ta djis bin bin firma, pero Un entrevista un hende, kortiko. korekto, un hende tin gana di sinti of ekspresá su sintimentu wat betreft su eksperensia nobo. Ok. Anto mi ta kere kada be nos haña algu asina aki ta un firma. Ok, bon. Ke men, Shen ba. abo tin shen, Shen ba. Night ta 70, Darwin, abo ta bisa kuantu? Ami tin shen. Mi ta Shen tambe. Si, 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 si. Nos ta ban pa shen Nos ta firma, bai pa shen. Mi shen tambe tin. entrevista mañan ku Dios ke. Korekto. Shen entrevista. Shen entrevista. 12 or di merdia pa 12 or djanochi. Shen entrevista. Sigur, sigur. E ta zona hopi, pero no imposibel. E no ta zona imposibel. No. P'e cobertura y y e cantidad di fanaticonan di nos medianan, nos por yeg'é. Nos por yeg'é. Nos por Ki yeg'é. dami wak ki oyentenan ta bisa, esnan riba sinku 12 59 59, cuanto boso ta calcula nos lo por yega mañan? Riba plataforma di live awor aki di plataforma Energia. Esnan ku ta mira visualmente, indiká nos ki abo ta pensa kuantu nos lo por ta yegando di loke ta bira e kantidat di firma i entrevistanan ku nos lo por ta bai tin mañan ku Dios ke. Laga nos wak kon liyenan por. Ami ke ami ke rekonsiderá kreativamente, mi ta bai na e kantidat di 96. Ah, 96. Sí. Anto ora bo ta pone un kwart firma, anto ta bira 96.1. Ekoi. Ey nan no sa. Ey no sa. 96 firma. 96, sí. Anto Kenny ta keda yora ku shen. Kenny ta keda ku shen. Anto abo ta keda ku 70. Sí. Abo di komo ta kere 96? 96? Ey nan no sa. Eh, ok, 96.1 frekuensia di Breezy. Sí. Ok, ok, ok. Nos a puntra di tur hende, kiko abo mes? Ki ami mes Kiko ta? abo mes eigenlijk ta expect? Ke men in bo expect? Bo sa, di loke, di loke, di loke ku ami a eksperensiá, mi ta maginá mi, ah. E ta duru, pero nada E po, imposibel. no, nada no ta imposibel. Shen firma, mi ta bai, mi ta bai trape. Mi ta bay trapeo hunto cu bosnan. Mi ta kere nos por nos por logra e ora ey e shen firma. Mi ta kere nos por logra e ora ey. Mi ta kere cuater fe, cuater, cuater fe hunto. Ban pa shen. Ban pa shen. Lo ta bunito cu nos por yega shen. Rond completo. Anto ora cu nos, ora cu nos. Sera na finalmente nos ta bay mira e sorpresa si nos a yega shin. Nos a yega te bulero man. Sea no? Nos a yega te bulero. Ey, bo sa si ke ta 25 entrevista pa persona no? Si. Nos ta cuatro. Mester ta posibel. Nos a yega te bulero. Enkele bo san ke bay e ora ku nos por bay dos shin anto. Jesus. No, laga e. No, no, laga e shin. Laga e keda shin. Mi ta gusta bo optimismo. Bo optimismo. Laga nos yega shin 25, laga nos yega shin 25, te ora nos por papia di dos shin. Pero ora ke nos reto ta shin. Ok. Nos reto ta shenko. Ora bo, nos tin un maraton di diesdos pa dos. Ok. Diesdos pa diesdos. Ok. Diesdos ora maraton. Ok. Ke meni e shen ei pa mi, e ta bin. Bon. E ta bin. E ta posibel. Na mi nabo un update aki na nos a cabaña un live location share aki di un di e drivernan cu ta moviendo cu e trailer mi kier sa ta di Jaitu. Anto e trailer aki ta bay ta lorando drentando Caya Commerce. E ta bai ta drentando drentando kaya Commerce e ta kabando e pida ke mester kore ku ta e kaya di EB Santiago pa e lora drenta kaya Commerce ke men Jaitu ta bai drenta kaya Commerce pero e trailernan su dilanti ya ta riba kaya Commerce kabe yora. Ok, ke men nan ta yegando un buelta mas serka Exactamente di nos aki. Exactamente esei ta Denter loke di ta algun minuut. Esei ta loke ta e update aktualmente. Na mi wak kiko e oyentenan ta bisa di e kandidat di firmanan. Aha, na mi wak kinan Da Linchi ta on ke tu bai. Ai no, bo sa ora solo ke kabe Kenny Ma ke ta wega bo sa ta skibi Da Linchi ta di berdad eh? Da Linchi ta existi? Da Linchi a manda kumindamentu pa bo, Da Linchi. Ai carai, saludo pa Da Linchi enton. Da Linchi te on. Carabola mata un pieu amo. Da Linchi amo. Carabola mata un pieu. Ey! Dalinchi di manda saludo pa Darwin Borg Ombeschop. Ey, si. El a bisa, el a Si, si, bisa. si. Por ta Darwin posibel. Borg Ombeschop. Si, si bo busk'é bo ta hañ'é. So nan, mientras tanto un movishon di hendenan ku ta sirkulando semper nan tin un cup den man, esei ta indikando ku nan ta pasando bon, òf nan tin un baki kuminda, awor nan ta bai sisti e stoma. Anto pa despues rek e pianan laga hasi bra anto pa nos por sigui gosa di loke ta e ambiente. Ta un espacio bo ta busca semper pa ora bo por dal un koi come anto pa despues yori bo por sigui cu loke ta e ambiente sigur di parada di folklor. Correcto, mi tin mi tin di informa tambe, mirando algun colega di mi tin algun stand cu nan a bisa For di djawe, eigenlijk for di djayera, nan a bisa nan lo bai drai binti kuater ora. Kon? Ey, nan ta bai Nan ta sera. bai drai, si. Ke men ta na e Meinta na e kue tent mes nan ta meinta. kushina e ko. Ey Korekto. mes nan ta Mane arm'é. tantu tantu kushina komo bar, komo stand di bar lo bai Aha. keda drai henter Aha. anochi kue meinta. Ke bai di marduga, meinta trempan, si bo ke sali bin Rincon bin dal algu, keremi ku lo bo haña algu habrí. Sigur, Esei sigur. ta nan intenshon. Bo, bo sa ku, bo sa ku mi mes, un aña dia ku nos a arma Baracoa, ku tabata e promé bia ku nos a hasi transmishon, mi ta kòrda tabata tin un fiesta, e último fiestanan ku a tuma lugá den sentro di bario. Sí. Anto ku mi kier a bai dal e transmishon bai topa meinta, pero mi no a logra esei. Anto awor aki. Sí, awor aki mi ta topa un barco ta bay keda bria pone mi corda. Sí. E e e bay topa mi ainda ei. Sí, No, e bay topa mi ainda ta fantastico si bo bo wante. Sí. Bo ta bay ruman. E e cuestion ta si bo bo wante. No, bo ta bo ta keda wheel e energy drink ni pasobra hombo. No, Wa, pero. despues kai ta bira ketu, no? Sí, Ke no. men den kare di tres or, cuatro or. Na mi pone cuatro or, cinco or, mitad di cinco, cinco or y media den kai ta bira. Ketu, ketu. Ketu, Anto ketu. i nan bo tin ku Ei, kai nan den e. challenge, ei. I no ta ei nan ta challenge. Kaminda ora kai a yuda ketu, kon bo ta keda mantene bo mes bezig? Pa Otro aña, otro aña e nos ta bai hasi. Otro aña nos ta Bo, bai pone un si? challenge. Mi ta papia ku nos hendenan di energia akinan. Anteori nos ta pone un kamera. Laga e keda on. Laga e keda on. Si. Anto nos ta bente koi 24 ora bai topa Dia di Rincon, transmiti Dia di Rincon. kaba seri. Ah, mi por bisa bo ku di antemano mi laila ta bai, pasobra mi laila ta un lokura total di papia. Sí, no? E ta bai. E ta Un dispuesto. reality, un reality transmishon Sí, for sí. di de Rincon. E ta dispuesto, e ta bai. Sea, no? E ta bai, e ta bai. E no ta duda, no? E no ta duda. No, mi ta Conociendo, kosé. e ta, e ta bai. E ta kosé. Sí. Shona, nos ta on akinan. Mientras tanto ya ekipo di polis ta yegando. Borschot, Onderschop, ready steady, luz blauw ta zwaai ey men. Nos ta bay topa e di dos buelta di loke ta e transmision di parada di folklor. Danki na tur e bon reaccionnan rumannan. Danki na tur e bon reaccionnan. Danki na tur esnan cu ta haciendo e transmision aki posibel tambe cu ta pone cu nos por yega te cerca bo Ku un transmishon limpi i bunita komo e media huntu komo Team Extra, Energia TV i Breezy FM, anto ku nos por duna bo esaki te kaminda ku bo ta. Pasobra ora ku nos ta hasi algu nos ta hasié di bèrdat i no solamente bisa bo ku nos ta kubri, pero nos ta kubrié en general kompletamente pa loke ta e ambiente manera mester ta, pasobra e radio mester ta definitivamente pa pueblo i di pueblo, ta besei Breezy FM ta di bo, nos ta hasié sin ningun duda. No un reportahe despues, pero nos ta duna bo e bibu aki den Rincon. Danki na Kiroil, danki na Fun Miles, danki na Enia, danki na Isidel Beach Park, danki na E-Zone, danki na Kadushi Distillery, danki na Gobierno di Boneiru, Oficina di Turismo Boneiru, Arco Bank, Landsloterij, Maduro en Creoles Bank, Wega di Number Boneiru y tambe International Airport Bonaire y Fresh Supplier cu ta haci e transmision visual den bo pantaya pa bo por disfruta y gradiciendo tambe y danki na nos hendenan di entre otro Telbo, Star Motors, Fun Miles, Posada, Para Mira y tambe nos hendenan di Chip Sigui cu ta duna bo loke ta e audio pa bo por disfruta di dje a traves di bo 96.1. Algo di musica of nos ta laga e lora bini cerca kinan anto yora nos ta bay of algo di musica ashonan. Bay Mientras pa un tanto break bo ta mira musical. loke ta e ambiente cu ta bay cera bek akinan anto asina nos bin bek nos ta duna bo e di dos buelta di e parada di folklor aki den Rincon. Rincon, mi rincon. Awe fo'i mi alma i curason mi ta expresa. Declarando na mundo eyfo loke tin den mi paden. Si nunca, nunca nan bibe. Bo tin un carisma unico. Curason ta bati ritmo. Bo tin magia pa uni hende. Semper bo te. Paso nos por come. Paso nos por bebe. Ey nos por wapa. Paso nos por canta. Paso nos por goza. Paso nos por brasa. Rincon, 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 bo ta un amor eterno. Un contemporáneo, botella pero mi papá, pero siempre va a Ay, que na nos amor, manera solo turma implora na boca ni me ey bo ta bay, bo ta bin. Paso nos por come, paso nos por bebe, ey nos por wapa. Paso nos por canta, paso nos por goza, paso nos por brasa. Rincon, rincon, Rinconero a sal y calla, Helena me fue playa. Avión ta subi baja, demostrando semper bay, bo ta bolbe bek, ay mi rincón. Dia di rincón, ay mi rincón, semper ba bolbe bek. Bo bay, bo tin cu bolbe bek. Sela a cante nos alegra bo curason. Esta un dushi bario, su cultura rico. Tradicion dje pueblo, semper lo bo bolbe bek. Mi mei papá, otro weña prel botei. La vez papi, ayo, bay bobi. Sela a cante. Exactamente nos ta bai duna bo e di dos buelta di loke ta e transmision di Parada di Folklor. E parada di folklor aki Ramsey ta yegando su di dos rondu serka nos aki. Mi no sa si e secuencia drecha entre tanto lela keda ben kobi no maginal. Pero en todo caso e desfile ta pasando nos dilanti aki. Mi ta mirando un cabayero tur na preto ta bia. E ta pone mi corda riba un hende. Ramsey, bo ta corda un hende na Corsou asina ei ke men bo ta bida e vestuario ei? Unda ta? Unda ta? Si, no, se te na color, full na preto bisti ke men. E, e, mi capteau. No? No. Ok, nos a indicacion aki no sa para ke. Bueno, bo ta gusta esni? Eso, ta nos aki bo treciendo e desfile di folklor a traves di Energia hunto cu Brisi. Bo ta scucha y mira e transmision di awe. Prome grupo ta acercando nos cu ta MBO. MBO tambe den un forma unico y diferente, colornan lila y paña folklor cu su canchinan blanco ta yegando cerca nos aki bou dje dome di Brisi FM y tambe Energia presentando pa bo e parada di folklor. Algo diferente, algo unico, awe bo ta gozando y disfrutando di dje tambe riba Bebe. Ate, mañan ku Dios ke tambe, mañan ku Dios ke tambe nos t'ei pa presentá bo e kaminda ku tur hende ta baila i gosa huntu ku nos. E DJ ta serkando nos aki, bo ta bai tumando nota di MBO su Showtime. Ata bo bo gosa aki. Ban wak. Sí. Ewa! Ate ta tumando luga aki. Gosa i disfrutá. Ata nada baila aquí. ¡Ewa! ¡Eso! Aha! Ey, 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 ey! Lucia, baila juffrouw! Ata no ta mira que ta cerrando la nami baila sale fuego. Esta baila. Eh, vaya, mi de un coyo. Eh. Se, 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 se. Nada de nan showtime aki. Mirando tin un show total tumando lugar nos dilanti kinan caminda cu MBO a duna su tremendo tremendo show. Manepo di Ramsey nos ta para den e speaker aki ke be nos por naba e sonido pero mientras tanto ke ta moviendo bo ta bai escuchando y tumando nota di loke ta tumando lugar. E prome grupo ta pasando cerca nos cu nan di dos rondo. Happy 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 nan ta gozando y disfrutando aki bo ta mirando a traves di bo pantayanan di energia y e radio Breezy FM e brisa energetico bo ta tumando nota di dje y gozando awe dia 29 anto mañan cu Dios ke e parti oficial ta bay tumando luga. Esaki ta e grupo di MBO pasando nos dilanti aki. Happy happy nan ta pasa y goza yen di ambiente y alegria disfrutando nan cosecha aki. Boneiru presentando pa bo Kralendijk Boneiru su dia di Rincon, un dia di bario ku a bira asina grandi. El a kuminsá chikitu pero el a internashonalisá su mes di un forma grandioso i turistanan tur ta bini aki pa disfrutá. Ata e bar di palu ta bai, e bar di palu ta bayendo aki. Kiko e ta bebe mi no sa pero e ta pasando. Un bia mas el a pasa. Nos dilanti aki. E siguiente grupo cu ta biniendo, e siguiente grupo tambe ta un DJ acompañando. E ta poco silencioso ey. E mi no sa cu ta fuse por a bula of kico ta tomando lugar. Pero e DJ ta riba un silent move aki. E DJ ta moviendo si pasando nos dilanti aki. Mientras tanto cu e grupo ta sigui goza y disfruta riba e musica di. E trailer mas dilanti aya. Ewa! Ey mane mi ta mira bo ta wak den e screen di e generator e ta sende paga luznan ta paga ken ta mustra of gasolin a caba of of e generator a bisa pua pua pua. Kibo di pai? Boneiru! E pai ta gozando aki. E ta den su elemento ey. Gozando y disfrutando pa loke ta trata e ambiente cu nos a nabo bou di dome aki. Pai ta bailando, pai ta gozando y disfrutando di su bida. El a pasa nos dilanti aki di un ambiente total y completo. E trailer ta biniendo pero nos no ta tende nada di musica, nos no sa kico por a pasa. Por ta un situacion waístico cu a tuma lugar ey. E wayanan por a sali of waya por kima. Tur eseinan por ta posibel. Entonces nos ta yam'e un problema, un situacion waístico cu tin ta tumando lugar aki. Se, meneer tin koe bisa? Ken tin koe bisa? No, no, no. Para stret si traha kono. Ken tin koe bisa aki? Meneer tin koe bisa? No, eigenlijk mi tin koe bisa si, pero mi ta haña ku ta bon ambiente awe. Pero nan mester bisa si spesifiká ke tin mañan ku awe. No, mi Informa bo ku awe ta parada di folklor. Folklor, ok. Folklor e ta dal tres ronchi. Sí. Mañan ku Dios ke tin e parada di union. Ba, esun ku mi, esun ku mi ta pone bula kustumber. Esun ku bo gusta. Esun mi gusta. Esun ku bo gusta. Te te mi mester ta. Mañan ku Dios ke bo tin ku ta. Esun ambiente ku ta bai pèrdè. Esun ku no yega ainda, wak pa nan yega awe òf mañan mainta. Korekto, korekto. Laga, hopi bo, hopi bo. Bo ta bin mañan yori? No, mi t'ei. Mainta tin e parti ofisial? Ku poder di Dios mi ta aki. Poder di Dios bo t'ei. Sí. Pa nos gosa. Komo laga. Mañan ku Dios ke te parada di union awe ta parti di folklor. Sí, Mañan ku Dios ke te union te koko bo ta buska otro ta bula baile ei. Tu aña mi ta baila rond, tu aña. Sí? Sí. Kon ta bo nomber? Jacinto Jose Carlo. Jacinto Jose Carlo. Sí. Bo tin un saludo pa manda pa buenanan ku ta wak rond mundu? A wer. Un saludo pa buenanan ku ta wak rond mundu? Ah, mi ke manda saludo pa tur mi famianan na Kòrsou, Aruba, vooral mi yunan na Hulanda. Sí. Ta spera pronto boso ta keda na pa celebra di Rincon hunto cu mi. Doshi, doshi, doshi. Danki. Danki, di nada. Bon nochi. Mi t'ey, mi t'ey, yo Enjoy. bo bia. Bo a pasa mañan. Exito. Sí, danki. Esey ta Jose tambe hunto cu nos aki bou di Dome. E siguiente grupo pasa nos. Caba bay caballero, bo ta gusta para aki, ma shora bo ta pose dilanti e camera nan papia cu bo. Conta cu bo. Bon. Loke bo ta pasando? Dushi, dushi. Bo nomber y bo fam. Con yama bo? Abe Frans. Ok, Frans ta gosa. Abi? Mi tin dieskuater aña. Bo tin dieskuater aña. Ki bo ke konta mi? Bisa mi, ki bo ke, ki bo tin riba bo kurason? Kiko ta bo espektativanan ku e dianan di fiesta aki? Dushi, dushi nos ta pasa ku mi, mi, mi ruman ku mi ruman den Carnaval tambe aya banda ku, ku Foyan Boys. Dushi, anto ki bo ta gusta di e ambiente aki? Kiko bo a gusta mas? Hopi, hopi bon. Hopi bon, hopi dushi bo ta pasando? Si, si, si. Sigui gosa i disfruta, bon? Éxito! Ta esaki nos hobennan. Nos tin otro un hoben mas tambe huntu ku nos. Sigui konta bo nomber. Kita bo fam? Sharzion Josefa. Ok, Sharzion, bo ta gosando i disfrutando. Bo promé bia òf bo tin mas bia ta partisipá? Mas bia, pero den Tina Parade. Den Tina Parade bo yega partisipá. Den e ambiente di folklore aki ta bo promé bia? Sí. Sí? Anto kiko a impreshoná bo? Kiko bo a gusta di e ambiente di folklore aki? M'a gusta sí, pero e promé rònt mi gusta, pero awor sí m'a kustumá. Awor sí bo a kustumá. Ke mi e promé rònt di komo no a gust'é? No, mi ta sa no. Aha, bo ta. Paske no tin koso. Tur hende ta wak. Ok, anto awor aki sí bo a kustumá ku tur hende ta wak bo. Sí. Anto e ta bai mas fásil awor. Awor bai gosa disfrutá boso, bo grupo ta bai laga bo ya. Tur kos bon, éxito, ta asina kinan ta gosando i disfrutando. Mira ki den auto ki bai bentana. E camarógrafo ban ku mi ki bai bentana. Jefrouw bisa mi. Ata nos aki ku Ki ambiente ki tin aki? Nos ku nos direktor di SLP ku disfrutando. Nos ta e grupo úniko di SLP ku a bini pa bin engradesé nos folklor un bia mas. Doshi, doshi. Jefrouw otro den banda aki pasahero tambe. Jefrouw pasahero konta, komo ta sinti bo? Ami ta hopi bon. Mi ta sinti mi dushi. Ta di kuantu bia ku boso grupo ta partisipá? Pa ami e bia aki ta di prome bia ku ami ta dumei pero SLP ta di dos bia. Kiko esaki ta nifiká pa bo Eorin? Hopi hopi pasobra mi ta ser rekonosí di e kultura di Boneiru anto ya ku nos ta biba akinan nos mester sa kiko e kultura di Boneiru ta enserá onder andere e e folklor e e kanto krioyonan e kumindanan anto nos ta siña nos muchanan e kultura di Boneiru. Keme ta importante pa un hende integrá su mes? Claro cu si, zeker. Bo saludo pa bo famianan tur cu ta mira nos rond mundo. Nos ta yegando awor aki. Ehm, ya, mi ta bisa nan pa bin Rincon mañan 30 di april, bin goza, bin disfruta. Ehm, hopi ambiente tin den caya, dushi cumindanan, ehm, ehm, bin goza, bin disfruta. Exito tur cos bo, sigui enjoy. Danki, nos ke manda special un saludo pa Eidrick, un alumno di nos cu ta kebrante di salud cu tambe ta keda participa. Del a pidi nos graag manda bisa cu Eidrick con ta nos ta gozando pa bo. Ok, danki juffrouwnan, tur cos bon. Esaki ta e grupo di SLP, nan ta pasando nos dilanti bou dje dome di ambiente aki hunto cu Breezy FM y tambe Energia treciendo pa bo e brisa positivo, e brisa energetico nos a trece pa bo. Juffrouw tambe a explica bo cu tin algun alumno malo na cas cu no por yega aki, ta pesey nos stay pa trece pa bo te den bo cas caminda cu bo ta. Den bo auto bo ta scucha nos bou di palo unda cu bo por ta cualke parti di mundo bo ta sintonisando e Breezy FM y tambe Energia treciendo pa bo E brisa positivo. Y nos ta narando e siguiente grupo ta biniendo, nos ta mirando ya caba e señalnan ta yegando cerca di nos aki. E trabou ta grandi, e trabou ta total y completo den hofi Cunucu, den Cunucu nos tin, si, si, pasobra wak no, wak hofi na Corsou, pero aki na Boneiru Cunucu. Cunucu, corecto. Cunucu, si, si. Awor bo sa ki diferencia si, no? Tin un diferencia di hofi cu Cunucu? Bon, hofi ta pali fruta. Si. Anto kunuku? Kriament di bestia ke kore. Ah, mire. Eh, ma mare Bo tine? bon, mare. Bo tine? Pero ta berdad, Erwin? Berdad Si, ta? si, Ok. ta esei ta diferencia. Hofi ta pali frutanan. Eso es. Anto. Hofi ta pali fruta tin, anto kunuku tin di haber ku bestia. Kriament di bestia ke kore. Ah, bon, mi tine, mi tine, mi tine. Bo tine bon. Claro, claro. Saludos shonan, tur esnan ku ta siguiendo nos transmishon. Nos a ban pa awor aki. Ban yega shen, ban yega shen views den e rati ora aki. Share. Nos ta challenge bosan, share, share Share pe yega. Anto pa señor i mas i mas esnan ku por konektá i mira tur loke nan ku ta pasando awe 29 den kuadro di parada di folklor. E celebracion di Dia di Rincon. Ke men share, laga nos mira tur esnan cu ta pendiente y disfrutando di loke t'e transmision aki hunto cu Team Energia, Extra y Breezy pa dunabe full cobertura for di tres or djatardi. Corda bon, mas tantu hende tune in, mas tantu hende ta mira, ta buta nos cu nos ta sende y mantene te na final pa nos por dunabe cobertura total y completo. JC and Friends t'e siguiente grupo cu ta biniendo y ora ta TCB. Toeristen Bureau Boneiru ta e siguiente grupo ku ta bai ta aserkando. Ya e bar tambe normalmente e kiosko ku ta pasa nos dilanti aki e kasita aki ta para na Wilhelmina Park den playa pa duna informashon turistikamente na nos turistanan. Awe nan pasa kuné komo bar ke men pa bo mira kon kreativamente kosnan ta desaroyando aki na Boneiru. TCB hunto ku JC and Friends ta aserkando nos ya e trailer bo ta Cuando nota di dje ta yegando bou dje dome di Breezy FM y tambe Energia pa no contagia bo te na bo cas caminda cu bo ta aki energia positivo ta aki tin e bon energia Breezy FM hunto cu nos pa asina aki trece pa bo. Di tur ángulo bo ta bai tuma nota di loke ta tumando lugá bou dje dom aki di Energia hunto ku Breezy. Mira aki e trailernan aki ta úniko apart. Bon, berde ta yegando serka nos aki, nan ta ta berde bistí. Awor e kos a spreid. Nan awor mi sa ku awor aki tambe kos ta yu a spreid. Ewa! Ate aki. Eso! Nan ta gosa i disfrutando aki pasando ku yen zonido i ambiente. JC and Friends pa bo gosa. Skucha! ta tumando nota di TCB pasando bou dje dome di Breezy FM y tambe Energia aki den curason di Rincon. E trahe berde, ay manera lamunchi nan topico bo ta mire den nan paña e lamunchi lemon ta pasando nos dilanti aki. Mira aki, ewa, Parke Isidel tambe ta hunto cu nos aki, ewa, den la sombre, dushi asina. Gozando y disfrutando dje ambiente total y completo. Ata nata mi aki. Ewa! Gozela! Hendenan yen di ambiente, yen di gozo. TCB pasando nos dilanti hunto cu JC and Friends compañando nan tambe. Energia hunto cu Breezy ta treciendo pa bo algo nobo, algo diferente aki den Rincon riba dia 29. E parada di folklor, un inovashon ku a bira un éksito. Nos tin di tuma nota aki den Rincon. E e, ewa, mira ei, bunita! E ta drai rònt aki ku su lo, e e, mira aki, ta henter un karkas i e bou ei, mi ta karg'é. Tanchi ta gosa aki, tanchi ta sende aki. E ta, e, ewa, e tanchi bisa mi un ko, bisa mi un ko, komo ta pasando? Dushi! No papia mes den tiki. Sali ta mi kos! Enjoy it, disfruta, have fun! Danki, contento abo! Mi tambe! Tur kos bon! Ay ay ay, hendenan ta gozando aki. E tanche inverti den su ambiente, ta gozando, disfrutando loke ta trata e parada di folklor awe aki den Rincon. E dia ta contento y wabo. Como di? El a bisa ke ta contento y wabo. Si, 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 si. E koi. Asina mes. Ata otro mas tambe aki. Ewa. Ewa. Waye, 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 waye. Dushi danchi. Mira aki, homber. Nos ta admira grandesa di Señor aki. Maravilla di Señor ta den nos bista. Ay, mi ta bisa bo. Mi tata dushi. Dios para den. Eso. Ewa. Waya! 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 Ata nan ta waya aki. Esta nochi ambiente den Rincon awe, dia 29 parada di folklor. Eso! Mira aki, camarógrafo ta tambe treciendo pa bo e na colo bo ta mire. Bo ta scuchando tambe sonido nitido a traves di Breezy FM, anto bo ta mira riba bo pantaya na colo. Con bai Dio? Amo mira aki tremendo nos a kita e sombrero e Rincon na bisa berdad Rincon ta mas dushi ku Dubai aki tin ambiente esun ku bin no gosa esun ku bin a gosa y nos ta gosando. Exactamente enjoy e. Kiko tremendo TCB en Frans completo ambiente. Grandi. Completo. Tur cos bon. Goza. Tremendo. Danki. Mira Ok. aki. Kita sombré pa Rincon. Tur tur. Dusha. Mira ke pai ta gozando aki, pai ta disfrutando. Eva, con ta cubo? Goza nechi? Completo nos ta. Eva ta gozando. Biba hopi dushi ta Bonaire aki, bo sa? Hopi dushi. Dushi, dushi, dushi. Awe algo inovativo, parada di folklor. Ke ta nifica pa bo? Ta nifica cultura. Cultura ta bida. Bida ta rosea. Biba dushi. Gloria! Eso, ta esei ta su mensahe, pe gosa y disfruta tambe a traves di energia bo ta tumando nota un toco brisi tambe sonido nitido. E otro trailer tambe ta biniendo, TCB a caba di pasa nos dilanti, nos ta bay p'e siguiente. E siguiente cu ta biniendo, nos ta wardando yega bou dje dou pa cortesia di Q-Royal tambe hunto cu nos disfrutando y Bonaire International Airport tambe ta dunando su contribucion. Mas cu claro, nos tin tambe Isidel Beach Park, Isidel Beach Park tambe. Ta dunando su sosten pa e tremendo transmision aki. MCB, Maduro en Cruijes Bank. Maduro en Cruijes Bank tambe ta presentando bo e tremendo ambiente aki. Enia, Enia, e parada di folklore Enia tambe a yuda nos pa asina ki nos por trece e transmision. Danki. Nos ta yama tambe na tur e sponsornan cu ta gozando y duna su sosten pa e transmision aki tuma luga. Asina ki nos ta mirando e ambiente riba bo pantaya. Un saludo pa nos hendenan di Aruba, un saludo pa nos hendenan tambe di Sint Maarten. Sint Maarten people, greetings for Sint Maarten, enjoying. Masha dushi mes, nan ta gozando y disfrutando aya na Europa tambe. Un saludo pa nan tambe. Luisteraars, alles goed? Ja joh, het is te doen. Ik zeg het gewoon doen. Gewoon gezellig, masha dushi mes pa bo goza y disfruta aki na Boneiru. Otro aña bo boso t'ey. Ta aki tin ambiente, ta aki tin e bon energia. E brisa positivo hunto cu Brisi FM nos ta presentando bo. E siguiente grupo e ta acercando nos, ene nan ta gozando, nan ta disfrutando, bo mes por tuma nota, nan ta expresa nan mes tambe cada bes di nobo. Ora nos acerca nan tin di nan tin miedo dje microfono pero otronan no tin miedo pa expresa. Anto mañan cu Dios ke nos ke invita bo aki den Rincon bou dje tent aki pa bo bini y pone bo firma. Mañan cu Dios ke nos tin un meta cu nos ke cumpli cune mas cu shen firma aki riba e drop nos ta pone drop bo firma ke bo tin cu yega drop bo firma drop bo firma aki na radio Brisi FM hunto cu Energia pa nos por yega e shen firmanan nos ta desea mañan cu Dios ke esaki ta start aki miren nan gosa ke camarógrafo cu e shot ey hende nan ta gozando y disfrutando mientras tanto ke trailer ta biniendo aki wow wow. Jeito ta acercando nos, Jeito ta yegando Bouche Dome, Jeito. E dushi ambiente nos ta nabe a traves di Bo Energia hunto cu Breezy. Dilanti nos ta e agrupacion musical Breezy hunto cu Jaitu ta duna bo e sonido nitido. Anto bo ta mira riba bo pantaya di Energia. Ewa! Aruba aki! Mira aki! Esaki ta Agrupashon Musikal Jeitu pasando nos dilanti. Bo ta disfrutando y gozando di un transmision tremendo cu ta tumando lugar awe 29, Parada di Folklor, algo nobo cu a inova e celebracion di Dia di Rincon. Anto hende nan ta gozando. El a demostra di ta un exito. Bin numa, bin, bin. Te, pasa numa djaki banda aki. Si, si. Si, bin djaki. Con ta? Bo ta bon? Si, tu goza ok? Si. Si, bo ta gozando. Ay, si, ta mi bario. Ta bo bario. Manda un saludo pa buenanan cu ta wak bo. Ay, saludo pa buenanan di Hulanda cu Corsou. Tur cos bon pa bo, enjoy. Yes. Ay, poco a poco. Nan ta gozando, nan ta disfrutando. Esey ta e muchanan di Rincon. Esaki ta e ambiente, parada di folklor, manera mi ta indica bo, algo nobo, innovacion pa engrandece Dia di Rincon. Anto e ta un exito. Mañan cu Dios ke, ta e parada di union caminda tur hende por baila goza hunto den e ronchinan cu nan ta bay dal mañan cu Dios ke. Ta nada pai, ta parti tambe di e historia aki. Nan mi combersa cu un señora cu mi ta mira aki. Bonochi, con bay? Bonochi, con ta bay? Mariela, bo ta un bia mas aki. Den Rincon, konta nos ke esaki ta nifiká pa bo. Bon, pa mi bisa bo her eerlijk, esaki ta mi promé eksperensia di Dia di Rincon. M'a bin un par di otro aktividat di Rincon, anto mi ta ègt enjoy e. E pueblo di Rincon ta asina dushi, e ambiente, mi no mi no por bisa nada otro ku dushi. Dushi, dushi. Bel mensahe pa esnan ku ta den sintonia, ku ta gosando a traves di e pantayanan di energia i tambe skuchando a traves di Breezy FM. Un saludo pa bosnan. Otro aña wak pa bo tei sintonisa Energia, Breezy, Extra paso einan bo ta sinti Dia di Rincon. Super dushi. Danki tambe pa ta den nos doma awey forma parti dje bon ambiente. Sí, danki na bosnan. E ambiente ta hopi dushi, dushi servisio. Anto pa ami ku a bin biba resien Boneiru, e ta algu hopi úniko pa eksperensiá Dia di Rincon di e forma aki ku bosnan. Kontento ku bo t'ei. Danki. Sigur, danki na bosan. Eso, asina ki nos ta gosando y disfrutando. E siguiente grupo bo ta tumando nota ta yegando serka nos aki na nos dome pa e dome di energia, no? E dome di bon ambiente ku e brisa positivo di Breezy FM. Nan ta yegando serka nos aki despues di Foyan Boys. Bo ta bai gosando di e siguiente grupo ku ta pasando serka nos aki. Nos tin ku yama danki tambe na nos sponsornan ku ta hasiendo henter e anochi aki e transmishon aki posibel. Nos tin ku yama un danki, klaro nos tin ku yama danki na mi mira aki. Nos ta yama danki na Curoil, nos tin ku yama danki tambe na Kadushi Distillery, Gobièrnu di Boneiru, Ofisina di Turismo, Orco Bank, Landsloterij. Nos ta yama un danki tambe na Wega di Number, Ofisina di Wega di Number Boneiru, International Airport Bonaire, Fresh Supplier. Tur ta forma parti huntu ku nos aki di Energia. Anto Ramsey tambe tin esnan tambe di Breezy FM pa e duna bo pa loke ta trata esnan ku ta sostené e transmishon aki. Ramsey. Exactamente, nos ta yama danki na Telbo, danki na Star Motors, danki na Fun Miles, danki na Posada y tambe danki na Chip Siki cu tin su stand aki nan den Rincon pa ofrece platonan super dushi. Anto. Mirando ku nos tin n'e momentunan aki bintishete minüt pasá di nuebe ke men e di tres buèlta ta posibel, Darwin. E di tres buèlta ta posibel si ta pone pa Jesus sor tur kos kaba. E di tres buèlta te di kuater buèlta mes por presentá. Mira ke ami sa ku mi por bai di kuater ke step. Mester wara pa mañan. Sí, sí, mester wara pa mañan. Mester wara pa mañan. Nada di mas no ta bon, pero e di dos buèlta ta pasando nos dilanti bou dje dome aki. Ta gozando y disfrutando ketu bai nos ta treciendo e transmision ke sonido nitido di Cheke VGFM. juffrouw, cheke juffrouw aki nan na Rosy, esei ta parti di comision, puntr'é con sta pasando, con ta bayendo. Juffrouw, con ta pasando, con ta bayendo, bo ta parti dje comision, ki bo por conta mi? Si, bo sa trabou duru, ultimo dianan bo no ta drumi, anto awor ke nos ta disfrutando di un parada basta exitoso, hopi hende den Rincon. Exitoso, mi por bisa otro. Un innovacion exitoso cu a duna algo un engrandece e dia di Rincon. Sigur sigur, algo nobo, anto bo sa nos tin cu sinta evalue. Bo mes a mira cu cuanto trankilidad nos ta pasando den cayanan di Rincon, yu hende no ta drentando den e gruponan, tur hende ta trankil, disfrutando, dus. Danki un bia mas y sigui goza y disfruta bo tambe. Danki, danki. Enjoy it! Esaki ta nos hendenan tambe di parti dje organisacion ta treciendo pa bo e conocimento, nan ta reconoce cu esaki ta un innovacion, e ta exitoso, tur hende ta gozando y disfrutando. Agrupacion musical Foya Boys ta nos dilanti aki. Ban goza! E artista di momento, artista colega ta pasando nos dilanti aki cu su dushi ambiente. Ewa, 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 e, e, na ke poro. Sammy Martin. Ewa. Ah, ta Sammy aki. Tumba Sammy. Para dal! Awor kant'é ku mi, nos ta bai kant'é bou di e dom di Energia TV. Ai nan ke kompetí ku mi anto bisa. Purba bini gosa ku mi anto bisa. Nan ke kompetí ku mi bisa. Purba bini gosa ku mi anto bisa. Ai nan ta bota supla anto bisa. Keda papia malu di mi. Keda papia, Boyan ta dal. Para dal swa, Boyan ta dal. Para dal swa, Keda reda, keda reda, keda reda, keda reda. Reda, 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 reda. Bla, bla, bla. La, la, la. Bla, bla, bla. La, la, la. Competí, goza. Competí, goza. Keda goza. Goza di Keda goza. Goza di Competí, goza. Competí, goza. Esaki e dushi ambiente ku nos ta trese pa bo. Abo na carrera ey, vaya. Allá va, allá va ta corre bai sin sa cuatro tin. Se llama cu e Mike bai cu ne lubida di entregue back. Ay Dios. Pero nos ta dunando bo e siguiente grupo cu ta pasa nos dilanti ta agrupacion musical, e grupo musical cu ta FMK. Anto e ta dunando bo loke ta musica. Ta esun cu mester ta na number cuater, pero awor aki el a resulta di ta na e ultimo debi cu cambionan cu mester a presenta. Anto awor aki bo tin FMK tey pa bay e siguiente buelta. Ya nos ta mira Jurnek ta compañando hunto cu FMK tambe. Ate e dei. Si. Ban disfruta di. Como ta pasando e anochi aki? Como ta e innovacion aki? Dushi, dushi! Un sistema nobo pero mi ta kere mas mihó ku esaki no por. Disfruta tur kos bon. Danki, komo ta pasando? Masha dushi mes. Riti ku energia sende! Eso! Sende! E grupo ta pasando nos dilanti aki pa bo goza y disfruta dje dushi ambiente. Ewa! Como ta pasando ey? Dushi, dushi, lobo! Ok! Ata nan ta bai aki. Ewa, waye, waye. Eso! Ewa, dushi. Ey, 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 ey. Dushi asina aki. Nos ta gozando y disfrutando. Kom macho. Dushi, ojo. Cosa bon, como sta pasando? Hopi dushi, e kos aki ta tremendo, tremendo. E aña aki mi ta kere hopi bon. Ewa, nos ta komunika. Ewa no, nos ta komunika. Bon, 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 e so, bon. Ai, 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 mensahenan ta kai den transmishon aki. Dushi, omo. E ta bon. E ta bon. Ramsey, nos tin sopi kaba aki. Sopi. Nos tin sopi. Ewa, completo. Sí, sí, sí. Dushi, sí. Sopi, sopi, sopi galiña. Mi no sa, sopi di ambiente. No, dushi. Esei ta tanta di Gilviendo ran a pasa cerca nos ei. E tanta di Gilviendo ran di pasa pa sopi ke be. Di sopi. Kos bon e ta sigur. Si, so nan ancora tin un buelta mas. Tin un buelta mas, ke men no duda, tin un buelta mas. Esaki ta di dos, falta di tres. Serio ta? Serio. Serio. Ba bebe awa we. Eh, tin un buelta mas. Tin un buelta mas. Falta un mas. Si. Si. Un rondo mas. Un rondo mas. Vamos. Un rondo mas nos ta bai pendo. Esaki ta di dos, falta un mas, rumannan. Esaki ta e parada di folklor awe den kurason di Rincon. Anto bo ta bo ta mira e flow, no tur hende ta sali pa dje sitio ke bai para ward'é no otro un banda ya. Kaba nan ta bolbe bin bek. Ke mester senti ambiente den Rincon aki. Bo ta top'é aki, changué ya. Top'é na nort, bira top'é na sùit, así bo ta gosa i disfrutá dje ambiente total i kompleto ku nos ta trese pa bo aki. Mi ta bai den kunuku serka Ramsey anto ku DJ Nighty pa nos wak koe kome yega ei. Masha dushi hom. Ok. Nos ta bai parando den e dome di energia hunto ku Brisi presentando bo tambe e dushi ambiente ku nos nabo. Ok, nos ta bai papia ku. Ok, no, bon, nos ta bai kana ori. Si, mi a comprende. Nos ta bai kana pa nos wak e dushi ambiente. Nos ta basa ku jefrou aki. Na mi wak e jefrou Nael aki. Jefrou Nael, kon ta? Bonochi. Kon ta ku bo? Tur kos ta nechi? Kos ta bon? Bon, kon ta ku bo? Nos ta bon. Ba bini for di unda? For di Kòrsou. For di Kòrsou. I kuantu bia bo ta aki na Boneiru? Mi promé bia ku mi ta bezig. Enjoy e simanan aki ta prome bia ku mi a bini anto mi ta yena leuk. Nos ta huntu ku Juffrouw Kooijman pa asina ki e duna Koeiers, si, Koeiers huntu ku nos aki pa duna bo tambe su eksperensia. Ta prome bia el a bini, e ta indiká, e ta gosando. Kiko esaki ta nifiká pa bo? Normalmente nos tin e parada mañan ku Dios ke, parada di Union, awe nos tin e parada di folklor. Bo sa. Experienciá algo nobo awe? Sí, mi a experienciá algo nobo. Mi a puntra si promé ku mi bini. Debí di tantu komentario positivo, mi a bisa ta bon pa bo mes mak mei, bo mes experienciá. Anto mi promé dia, so ta awe nos a yega, mi tin ku bisa great ainda. Anto expectativanan ta altu pa mañan ku Dios ke pa wak kiko ta bai tin. Danki pa te junto ku nos. Breezy FM hunto ku Energia. Breezy FM hunto ku Energia ta presentando awe pa promé bia demostrando ku union ku hasi forsa un radio y television ta uni pa trese transmision aki pa nos funciona hunto den futuro. Kiko ta bo mensahe? Bon, pa cuminsa mi ta haña great cu boso a haci e transmision aki posibel, ta algo sumamente great. Anto mi mensahe ta pa tur hende cuida, enjoy di e fiesta cultural aki, sigui mantene, anto pa e tin hopi aña mas, so mi a repara cu ta grandi y chikito disfrutando di dje, tanto hende homber, hende muhe, mucha chikito ke mende e tin derecho di existencia. Danki Koeiers. Semper na ordu. Esei ta nos kolega tambe den mundu di telekomunikashon. Koeiers huntu ku nos aki na Rincon den e dushi ambiente. I nos ta sigui move. Nos ta bai na bo mas dje kosnan dushi, e kosnan bon. Anto Ramsey Cripps ta take it over. Exactamente, nos ta tuma bek akinan for di den Adrey kaminda ku nos ta pendiente pa wak, pasobra muy probablemente di tres rondje tin ku bai. E di tres buelta tin cu bay circula, pero nos ta nos ta wak con cu esaki ta berdad of ta con e ta bay ta, cu dado momento yori nos tin e di tres buelta yori pa cu e simadan cu ta bay ta circulando. Ke mey nos ta pendiente pa wak esey. Sè, shona, manera cu bo sa scucha. Tin diferente ambiente. E ronda number tres ta bayendo aden. Ta bay pasa awor aki nan ke men. Awor ki anochi ta yong ainda. Exactamente. E anochi ta yong ainda. Ta awor pas tin cuarto pa dies ke men. Awor ki ko ta bay sinta. Awor ki ko ta bay choria. Ey, wak mi headphone pa mi. Aha. Si, wak mi headphone pa mi. Un, dos. Mi ta, pasobra mi ta tene Awo. abo, pero mi no ta tene mi mes. Awo, bo ta ey? Si, si. Awo si? Si, ora, ora, ora. Aha, awo si. Ah, awo. Ya, awo mi ta skucha mi mes. Ok, nice. Bon, Shonan, manera ku nos a kabi bisa e e ronda number dos a kabi pasa. Esei ke men awor di kinan nos ta bai prepara pa ronda number tres. Ami ta 99% sigur ku ronda number tres ta bai pasa, aangezien ku e tempo, unless ku nan stagna e kaminda ku kos para, mi ta Práktikamente sigur ku rònda number tres ta bira un feit ke men nos tin un rònchi mas pa disfrutá di e dushi ambiente, un ambiente fenomenal shonan, un ambiente ku mi ta bisa bo manera e shòt ku bo ta wak awor aki nan, un ambiente por kompleto ku diferente variashon di músika, sigur sigur un ambiente total, hendenan gosando, hendenan pasando bani kaminda, ke men e no a ni bira ni ménos hende, ke men pa mi na mi gevoel el a bira mas hende atrobe. Anto esey ta tremendo pa mira, anto sigur pa mira con e complimentonan cu ta cu ta tende no, ke men no solamente di organisacion so, pero si bo mira e hendenan cu Darwin mes a entrevista e e aki bou papiando rond bo ta mira cu hendenan ta pasando un tempo masha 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 dushi mes, anto esey ta sigur un danki na e organisacion cu a hinca e cos den otro y e pueblo cu ta comportando su mes Manera debe ser. Hopi bon, un super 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 bon trabou. Si e shot ei mes ta un pa bo mira esun ku ta tin prome, esun ku bo ta wak patras. Mi no sa si nos por hia bek di e e e trailer di FMK ku bo ta mira e multitud di hende ku tin einan. Anto pa bo mira ku e ta e ultimo grupo ke men den e patras dje konan. Patras di konan tin hende ta keda baila tambe ku eigenlijk ofishalmente no tin mag. Bo no tin mag di join den e grupo. Ya, bo bo bar'é. Bo bo Anto, bar'é, e ta pero. bai bira ora ku e parada di Union riba bintinuebe tambe. Pasobra e buelta di trese ki bai sirkulá bini yega bèk aki banda bo ta bai mira ku ta tur hende te hala pega Tur hende tras di. bolaga. FMK ku por sierto ta un di gruponan tambe bastante popular kresiendo ku stapnan bastante grandi pa loke ta nan popularidat den loke ta e musika krioyo. Ke men awor aki ora nan tira e buelta e bini mi ta magina mi bo ta bay topa bo probablemente un Edson Frans ku a kanta ku nan lo ta bini huntu ku nan manera bo por a mira Jurnek a baha for di su trailer di su grupo y bin canta su pieza ganador di Canto Criollo ke men e cos ta bay bira interesante den e ultimo buelta aki cu mi ta kere lo ta bini bek mirando cu apenas nos tin cuarto pa dies. Cuarto pa dies. Di cual cu mi ta ba mi a bisa bo e ta canando bon e tempo ta bon y ami ta kere por no e di cuatro ronchi of e ultimo ronchi kinan nan ta bay cane mas poco poco nan ta bay cane awora. Saludos! Mester Candela den P-Bomb. Sí, ke men e ultimo ronde of nan ta bai kane pa e yega djadusor. Ja, slow Of un tiki. slow un tiki. Esei mi ta kere ta bai pasa pasobra si nan sigui riba e speed kinan, probablemente pa banda e kuarto pasai djasune e kabes lo ta yega paden kaba. Sa, sa, sa. Kiko ta? Kiko ta? Ken a bisa? Mi ta skuchando loke ke el a indiká. El a indiká pa tur hende sali for di e grupo. Aha. Bo ke enjoy, para na banda. Yes. Esei ta instrukshon di e agrupashon musikal ku ta e último aki. FMK. FMK ta indikando na e komunidat, para na banda, sali for di e grupo ku awor aki awe no tin mag. Awe no tin dia. Sí, awe no tin dia. Mañan, esei ta ku, anto e ta moeilijk, e ta hopi moeilijk pa bo handhaven esei unless ku bo tin security. Ami tin miedo ku e next ronde ta bira mas hopi hende atrobe. Pasobra ku ora e hendenan e ku e bebe nan friu a kuminsá dal. E ambiente ta dal binti biaha mas duro atrobe ke men ta siguimentu tin. Nos ta pasa un rato mira tin un par di saludos. Mi ker a manda un saludo spesial pa mi amigo Antonio tambe ku ta on ku nos. Antonio, Antonio bisa mi ku ta shen 26 firma nos ta bai haña mañan. E, shen 26. Shen 26 firma. Bon, ban wak. Si, si, si. E tin e time, 126. 126 firma mañan ku Dios ke nos esperando ta masho biene mes ta akinan mi ta kere nos ta pasa e sifra ei bai oh. Nos ta pasa e bai mañan ku Dios ke mirando e kobertura ku nos dos media ta hasiendo awor aki nos ta bai pasa e wak tin mas ku 126 sende ta pasando aki bou bou dje dome aki no. Sigur sigur. Saludo pa nos hendenan den Kòrsou. Saludo pa Juni Krebs ku ta den sintonia ei. Tio Juni ku ta on Tio Potmoni. Saludo e ta on skuchando skuchando su Breezy huntu ku Energia i tambe Korant Extra. Tres media huntu kubri pa bo tur loke ta e dia di awe i mañan ku Dios ke. I tambe tur sobrá saludo pa Tonchito seis nuebe. Saludo tambe pa mama tambe ku ta on akinan ku ta laga sa ke ta skuchando i mirando loke ta e transmishon. Ke mas? Tur hende ku ta on, tur hende ku ta skuchando, nos ta bai wak paso mi ta papiando di tres buelta i mi ta papiando di diesdos or. Mi ta kere lo por ta bai tin kambio. Mi ta mi ta duda masha ku lo por ta bai tin un kambio mirando e tempu i ora lo no por ta bai ta presentando un kambio aktual awor aki. Ke men nos ta nos ta check wak anterior ku nos ta bin aña ora e di tres buelta pa loke ta e parada aki den Rincon ku ta sumamente interesante e nan ta gosta algun hende si dunando nan idea i sintimentu pa ke parada ku nan ta bisa e parada mester tin su solo nan ke mira e parada ku solo anto p'e gruponan por lusi un tiki mas otro ta bisa anochi no ke men nos ta Nos ta pendiente pa nos mira kon e esaki ta bay bira mañan ku Dios ke pa loke ta e komentarionan ku lo ta sirkulá pa ku e dia di awe. Pero abo ta kere, abo ta kere ku e solo ta hasi verschil na e lusimentu? No, no. Bo sa, mi ta, mi por komprondé sierto inkietutnan i pensamentunan. Kòrda bon, si ta un kos ku a wòrdu kustumbrá di tal manera, bo a mir'é hopi tempu di tal manera, e kambio ku ta presentá bo ta bai buska algu tòg pa bo bai wak kiko por ta e e motibu pa bai bèk. Sí, korekto. Anto un di e motibunan pa bai bèk, úniko kos awor e kita e solo. Sí. E parada dai anochi, pero e úniko diferensha ta e solo ku normal nan sa kana den solo, anto e e solo ta duna un otro un dinamismo di henter e totalidat di e selebrashon, anto mi ta kere ta gewoon kuestion di kustumbrá. Esaki mirando con e gruponan por a balia trankil, e multitud t'ey si, pero cu un comportacion diferente compara cu mañan cu Dios ke por ta den atardi cuator ora cu e simadan aki lo mester a circula, bo ta haña bo kendenan den un otro den un otro stemming, den un otro ambiente cu nan si lo no tin cu nes pa balia den e grupo paso Nan ke kuminsá baila fe di ori. Awor e ke ainda bo ta guia nan, bo seta nobo strukturá, strukturá, manera esun FMK ta indikando ku hey, ku ora sali patras no ta e dia pa balia awe. Ke men, ami ta duna espasio di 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 espasio di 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 ban mira. Mi ta mi ta kontentu pa nos por a mira e bintinuebe. Anto ban wak no. Bo ta tene reakshon di esnan di den e gruponan mes ta bisa tambe Darwin a komentá ku bo bisando bo ku nan ta haña ku nan ta pasando bon. Nan ta pasando dushi anto nan ta gusta ke kambio ke men mi ta kere ora nan yega kas anto ku mañan Dios ke nan ta lanta asina fresh ku no e sol un bati nan twist nan ta pone ora ku nan ta mane hey e ta bon laga e keda asina. Ey na e kota. E after effect. Exacto. E after E effect ta masha resultado despues ei. importante Ja. pa nos analis'é pa wak kiko nan ta bai experiencia. Pero mi Ja. ta magina mi hendenan aki ta hendenan parandero, hendenan ku ta gosa i disfruta aki den Rincon ta hendenan sigur sigur ku ta gusta bon ambiente. Mira kon e opkomst awe dia 29 algu nobo, inovashon. Mi ta kontento ku nos por forma parti di dje, ku nos ta ei presente dje inovashon aki a inisio di dia 29. Ya nos ta tumando nota caba cu e di tres buelta ta cerca toch? Nami bay wak paso mi tin un ah no el a termina nami bolbe puntra Si. Manda pa mi e live Ami ta location. ami ta wak einan uno pa bisa mi si ta ice cream. Einan ta entrada pa lora FKPD bin Aha. bani misa. Juist. Anto Kaya es Commerce no? Aha. No. Kaya Commerce aki nan Mas esey ta ok. E B Santiago. Ok. Sí. E B Santiago ok. E. Eh, nan lo mester ta banda di Kaya B Santiago bo live Awor ki mi ta manda location ta bai pidie. wak. Awor nan ta bai mand'e pa mi pa mi por vigil'e Bo. mas trankil pa mi por mira. Kon e e ta moviendo pa yega bek akinan e di tres buelta. Esei ta JC and Friends anto Jaitu, toch? Sí, muy probablemente. E dos lusnan tras di otro? Sí. Sí, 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 ta JC and Friends anto ku ku ke men nan ta biniendo bek. Bia awor ei ku nan tabata einan, esei ke men ku nan e kabes no ta no ta muchu muchu leu djaki. No, no, no. E ta bai kaba promé ku Jesus ori ori. Sí, ami ta kere. E di tres buelta aki se kore manera ku e ta bai ei, e ta bai kaba promé ku Jesus or, mi ta kere, manera ku e ta moviendo aki. Interesante, rumannan, interesante oyentenan i televidentenan. Kòrda bon, e transmishon aki a ranka sali awe for di tres or djatardi. Kaminda ku nos a kuminsá ora ku e solo tabata kayente, anto ku awor aki nos ta kontinuá Ku loke ta e transmishon pa nos bai kue e parti final i gradisiendo na tur e sponsornan ku sigur ta kontribuendo pa loke ta e transmishon aki por ta posibel awe den e bario di Rincon. Na nos wak, Kenny. Sí, nos ta ei, nos ta ei aki nan aki. Bo mester sa, nos ta pusha pèrta koncha pa nos tur tres por sali visualmente. E pa bo por tende nos tambe nítido, nítido, manera bo tin kustumber di tende nos for di atardi ku nos t'ei. Bo mes sa, Breezy FM, Energia TV, ke meni bo ta skuch'é na radio. Por poko bo por mir'é na radio mes tambe, anto bo ta skuchando, visualisando nos eigenlijk riba televishon. Saludo pa nos Barba tambe. Saludo pa Barba tambe. Si, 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 e ta, e ta midi, e ta midi forsa, e ta midi forsa di kaya den Rincon akinan tambe. A manera mi ta tende di mi, ami no tin Aud, kon ta bisa? Audífono? E headphone. Headphone. Mi no tin headphone. Mi ta tendiendo eigenlijk e mi ta kere ku lo ta e promé trailer ta pasando um, no masha leu foi FKPD. Um, einan ke meni mi ta kere algun minuut mi ta kere lo e ta aki banda bek. Do manera bo menshoná rem, mi ta kere mi tambe tin un sospecho ku lo ta bai kaba promé ku promé ku dies uso. Tin un par di hende bandoná si e área shon. Si bo mira e kantidat di hende ku tabata te akinan serka nos Sea, mes hopi akinan, tin a bai. tin algun hende ku mi ta kere ta bai promé ku e tráfiko ku ta bai pega Sí. despues tambe. Eh, Correcto. promé Esei ku ta choria unu, mes. esei ta unu, anto e di dos, mi ta kere hopi hende no ta konsiente ku ta tres buelta e ta bai dal, pasobra di Tambe. kustumber e tin ku ta dos Dos buelta buelta. e ta dal. Sí. Puntra Kenny konta ke kos di dos wiel, nan a manda puntra kinan. Ah, no manda puntra Kenny konta ke kos di dos wiel. O sea, kos di dos wiel te. Sí, no, e ta bon, e ta bon, e ta bon. Sí, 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 sí. Hendenan di Kòrsou ku ta on skuchando. Saludo pa nan, saludo pa nan di parti nos. Sigur, ai koe dos wiel ta lombra zoro man. Sin laba. Sin laba, bo ta lombra sin laba hombo. No, sigur, nos a tin tempo pa hasi esei, ta tuma dos ora pa nos por labra lombra, polish, asina. No, pero ta bon asina aki. Sí. Awe transmishon ta bibo y directo Rincon pa bo akinanan ke men di nos a duna be nitido nitido Breezy FM Energia TV akinan. Extra. Extra tambe. Extra tambe si por cierto extra tambe sigur sigur ta Breezy hunto FM con es. Energia TV Extra. Anto bo dale un bon atarde. Extra Breezy. No, Bo e dale ta extra Breezy Breezy Extra Energia. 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 Breezy Extra Energia. Energia Extra Breezy. Extra Breezy. Oh, e ta, e ta prenda, e ta fe. Sí, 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 E ta pega na otro. Bo bolde. E ta pega na E ta otro. Sprite. E ta pega na otro, E ta sigur, Sprite. sigur. Ban pa algo di músika, mirando ku mi ta kere ta un disi ora i nos por bini bek i relatá tambe parti final di transmishon. Mañan ku Dios ke nos ta bai tei rumannan, mañan ku Dios ke mantené sintonia di bo Energia TV ku for di trempan di meinta ta bai tin e parti di misa ku ta bai tuma lugá despues e parti di ofisial apertura di selebrashon Dia di Rincon. Nos mes lo tei ku transmishon kuminsando diesdos or bai topa diesdos or djanochi na momento ku ta indiká ku tur kos lo kaba. Esei ta bira yora mañan ku Dios ke 30 di aprel. Anto dia promé tambe nos ta bèk. Dia promé tambe di mei nos lo ta den playa. Pa loke ta transmishon tambe ku ta bai tuma lugá Unda nos ta den bai ta playa. den playa? Bo sa mi ta bai check ku hendenan di hendenan di energia paso nan ta para yori na TCB anto nos ta para net ne e parkeerplaats nobo. Net tegenover di Nature Discount eigenlijk. Tegenover di Nature Discount i dan den ku rai nos ta para pero nos ta wak Kon nos por hinka di un otro yori pa mañana nos por uni of si djaluna nos por djaluna dia prome nos por nos por uni si djabièrnè nos por uni bek pa ku e set up ei tambe pa nos por duna be kompleto manera ku nos a priminti tur e fechanan di transmishon. Tur e fechanan bo ta ñe manera ku nos a primintí te den bo kas unda ku bo por ta fuera di Boneiru pa bo por disfrutá di esaki tambe sin duda. Algu di músika anto nos ta bèk un dis. Bon bai bon skit. Warda nos, nos ta lora bèk un dis anteori pa nos por kontinuá ku e transmishon awe di Parada di Folklor. Prepara bo pasobra e aña aki Energia TV i Breezy FM ta wampa huntu pa trese bo e selebrashon kultural di mas grandi di Karibe. Dia di Rincon, nos kobertura ta kuminsá 28 di april. Nos ta dinámiko, esei ta e manera kon nos ta hasié. Semper nos a sòru pa inovashon i awor nos ta bai transformá bo eksperensha i relashon ku notisia digital. Nos ta pone ku nos tim ta traha mihó ku otro, pasobra huntu nos ta mas efektivo. E informashon ta aki i awor nos ta hasi pa e ta mas serka di bo. Kon nos ta hasié? Nos ta move den tim. Nos ta keda fleksibel, dediká na abo. Ya bo konosé nos manera di traha notisia. Esaki ta djis un paso mas pa tene bo mas informá. Esaki ta un manera mas di trese bo e informashon, paso ta aki tin e bon energia. Bishita energiabonaire punto com. Kita bo sombre, prepara bo pasobra e aña aki Energia TV i Breezy FM ta wampa huntu pa trese bo e selebrashon kultural di mas grandi di Karibe. Dia di Rincon, nos kobertura ta kuminsá 28 di aprel ku e transmishon di Parada di Mucha, 29 di aprel Parada di Folklor, 30 di aprel e dia mes. Nos ta biba e gran selebrashon di Dia di Rincon i promé di mei nos ta sera ku e tradishonal Simadan di Playa na honor di Chana Kudui, un ekipo profeshonal tras di kamara pa bo no pèrdè un sekònde. Energia TV i Breezy FM ta wapa huntu! Landsloterij y su brièchi miyonario ta deseá e bario di Rincon un dushi dia. Maduro and Curiels Bank Bonaire ta deseá tur su clientenan na Rincon un feliz dia di Rincon. Wega di Number Boneiru ta desea un i tur felis Dia di Rincon. Nos ta selebrá nos kultura, nos pueblo i nos herensia ku orguyo. Ya ta desea tur rinconero ku ta serka òf leu un felis Dia di Rincon. Energia TV ta desea pueblo di Boneiru un felis Dia di Rincon. Danki pa e sosten ku boso a duna nos pa trese e dia aki te den bo kas. Pabien Boneiru, pabien Rincon. Ta biba ku Dia di Rincon, un momento sagrado pa reflehá riba nos raisnan i selebrá ku orguyo ken nos ta. Felis Dia di Rincon! Disfrutá e ambiente, e kultura, e alegria ku ta hasi Rincon asina spesial. Felis Dia di Rincon huntu ku Fun Miles! Enia ta deseá tur Boneriano un felis Dia di Rincon. Nos ta honra e spiritu fuerte di tradishon i union di nos pueblo. I grew up on these waters, fishing with my father from the shore. Now I'm running my own boat out here. Every day reminds me where I come from, keeps me connected to this island. Out here, it's more than fishing. It's peace, it's focus, it's freedom. And there's no better feeling than catching your own fish and sharing it with others. This is my Bonaire, where I do what I love and truly feel at home. E Fonda Huerta Digital. E Fonda Huerta Digital. Fon Huerta Digital. Fon Huerta Digital. Download the app. Ku ne bo ta scan. Digital, digital, digital. Download the app, pura. Ta bon pa bo sa. Hopi premio tin ku bo por gana. IBDA. Fon Digital. Our story is a love story of an island, a cactus, and a community. In the heart of Rincon, Bonaire's oldest town, that story became reality the Cadushy Distillery. Here, tradition meets a dash of rebellion. From the iconic Cadushi Bonaire liqueur to our award winning Rum Rincon, every spirit is crafted with passion and island charm. Visit our historic distillery, stroll through the lush gardens, and taste the soul of Bonaire. The Cadushy Distillery. Discover, taste, and share the spirit of Bonaire. Nos ta dinámiko, esei ta e manera kon nos ta hasié. Semper nos a sòru pa inovashon i awor nos ta bai transformá bo eksperensha i relashon ku notisia digital. Nos ta pone ku nos tim ta traha mihó ku otro, pasobra huntu nos ta mas efektivo. E informashon ta aki i awor nos ta hasi pa e ta mas serka di bo. Kon nos ta hasié? Nos ta move den tim. Nos ta keda fleksibel, dediká na abo. Ya bo konosé nos manera di traha notisia. Esaki ta djis un paso mas pa tene bo mas informá. Esaki ta un manera mas di trese bo e informashon, paso ta aki tin e bon energia. Bishita energiabonaire punto com. Paso tur hende a dal dos tres kos di bebe, sigur esnan den grupo. Anto tin algun kant di kaminda tambe ku a dal dos tres kos di bebe. Ke men awor aki bo ta bini e krèm de la krèm sigur pa loke ta e di tres wèlta aki. Anto atraves di bo plataformanan Extra Energia huntu ku Breezy ta bai duna bo e I kompleto. huntu ku Extra. Sí, awel Extra. Extra Energia huntu ku Breezy Awel e kos nos ei ta bai awor duna ei. Pasobra bo mester a pone un kòma den dje. Sí, no? Ah, wel. Extra Energia ku Breezy. Huntu ku Breezy. Extra, extra energia ku Breezy nos tine pa bo pa duna bo sigur e di tres buelta di loke ta parada di folklor. Gradisiendo tur e bon reakshonnan ku nos ta risibí. Shonnan, kurpa ta un tiki kansá, bo mes sa nos tin un par di dia kaba hasiendo tur e preparashonnan aki tantu di parti di e plataforma di energia i nos tambe di parti di Breezy FM. Kòrda maña meinta nos tin ku sigui normal ku e programashon. Nos tim ta relativamente chikitu, ta pone ora ku bo no por Kai afó. Bo tin ku keda on the ball numa. Nos ta nos ta hasié extra mile aki mirando ku e temporada ta bai ta yegando su final. Ke men falta dos dia mas. Nos tin awor aki loke ta e transmishon aki sigur i tambe mañan ku Dios ke nos ta kontinuá ku e transmishon di Dia di Rincon. Anto pa djaluna e transmishon di parada di Simadan. Anto pa sinior nos por klausurá e periodo aki ku ta un di e periodonan ku bo no por bo no por kai afó. E media ku no partisipá den e momentunan asina importante, asina grandi, mi ta kere por ta ta un eskoho di nan di no partisipá, pero ta na e momento kaminda ku bo mester t'ei presente pa duna bo oyentenan òf bo televidentenan E e loke ku bo ke ofresé pa nan por mira i skucha probablemente tambe loke ta pasando akinan den Rincon. A p'esei nos t'ei komo tres media huntu, nos a kuminsá ayera komo dos, Energia ku Breezy, awor e keda bira Extra Energia ku Breezy. A traves di di den Rincon akinan nos ta kubri esaki. Sigur sigur, nos ta mirando eigenlijk e parada yegando kaba, ami a mester gaya bo, m'a mira hopi hende bai Te ku nos tabata tin kombersashon ku hopi hende a pensa ku ta dos buelta so, pero ta di tres buelta. Anto ami a pensa, e e, amo e hendenan aki nan a kuminsá batira, bati retirada. Anto nos a hasta bisa no, por ta nan ke kuminsá bai pa evitá E tráfiko e tráfiko ku ta bai. Pero manera e parada ta yegando mi ta mirando ku hendenan ta biniendo bèk. Anto manera bo a bolbe bisa awor ei trobe, nan a nan a sinta, nan a dal dos ko'i bebe, ta yega e momento ku bo sa bo ke los òf. Cana un rato, enjoy expecta aki aya. Anto esey ta bay birando e cos awor aki tambe cu despues di e ultimo trailer cu pasa bo ta bay haña bo cu e multitud di hende ta bay pega atras di dje pa asina Sí, bay. anke cu nan a bisa awor ati, prome cu el a move for di nos dilanti ki nan banda di centro di bario, Ta tin hende ku a papia di en mic pa ku FMK indikando pa nan no bini tras di Tras di trailer. Duna espasio pa e grupo por disfruta, pero mi mi sa kuantu nan por Nan want'é. por want'é. Pero awor e mes tambe mi a nota si ku tabata tin par nan, bo sa nan ta purba tòg wèl di keda un tiki un tiki distansiá for di e trailer, Ja. pero tin ora e e emoshon i e Sí, e kalentura ta pone bo ambiente, si ku ku bo ke bai bo bo ke ke bai bai join. tòg. Sí, Ja, anto bo ke mirando join. sigur ku ta un buèlta. Ku e ta keda dal akinan. Ke mende bo ta sali akinan, bo ta bolbe yega akinan bek. Anto, ya, bo ke du mei. Bo ke du mei. Nos ta mirando e parada yegando, kuerpo polisial ta yegando serka nos ta doma akinan. Formando, mi ta kere awor akinan lo ta bai un tiki mas despasito kuné, mirando ku. Tin tempu. Si, 24 si, minuut si, pasá di korekto. 10, tin, tin tempu, ma komprendé Sufisiente 12 tempu. ora e ta terminá. Ke men, tin tempu pa slow awor aki. Bo sa laga, laga e kaba di. A penetra completamente e ambiente di folklore aki, anto pa senior e cabeno. Ah, sigur, sigur. Cu e direccion di caminda el a cuminsa y na ora e ta bay termina cu ta na veld pariba. Sigur, sigur, sigur. Rem, ami tin un pregunta pa abo. Mirando cu tur e marchanan a pasa dos bues, aki ta di tres y lastu buelta. Con abo a experiencia e Agrupacion y nan trahenan awe nochi. Bo sa, pa bisa bo francamente, ami no ta sinti cu ta un diferencia di cu ta trinta of bintinuebe, ta uno. Anto maña hopi great, maña e participantenan ta disfrutando. Cada grupo a bini cu hopi energia y tambe pa nan por presenta dushi muziknan. Anto cu e pueblo canda caminda tambe tabata den expectativa pa disfruta. Ke men. Amañe hopi hopi dushi, hopi dushi. El a kuminsá ku solo, anto ku awor aki nos ta den anochi, trempan ainda. Amaña bon, amaña super bon. Ta cuestion gewoon di Manera bo bisa, disfruta. lag'é, lag'é bai, lag'é bai sinta. Sí, lag'é Lag'é bai bai sinta. analisa loke nan ku por analisa, anto bolbe purbe otro aña atrobe 29. Ja, sigur. Anto mi ta kere ta bai, mi ta kere ta bai si. Pasobra manera bo a bisa anteriormente, mi a bisa ku eigenlijk mi no a mir'é, mirando ku nan a bisa ku e ta bai kuminsá tres or, kuater or, bo sa hopi, hopi di nos anto nos a bisa e e e solo, pero el a kana super, super, super bon. Ja. Super, super bon. Mientras tanto nos tin akinan polis ta yegando cerca, nos tin tambe Darwin Barschot cu ta esun cu ta den caya parti pafoi di Tranque den plantacion ey pa wak loke ta simianan cu ta bay ta circulando den caya ey paso awor si nan ta bay spreid. Awor si nan ta bay spreid paso nan a pasa do tres bia di tres bia aki. Danki Cripps, nan ta bay spreid berdad den caya aki. Un kantidat di spreikmento ta bay tuma lugar aki bou dje Dome di Energia pa bo gosa y disfruta tambe hunto cu Breezy FM y tambe Extra. Extra Boneriano, bo mesa nos ta aki den curason di Rincon treciendo pa bo e di tres ronchi cu ta bay tumando lugar awor aki, aki bou dje Dome di Breezy FM y tambe Energia. Danki pa ta den sintonia, si ta awor aki bo a tune in. Ba perde gran parti di bo bida, ba perde gran parti di bo bida si ta wor aki, pero enjoy e, disfrute, have fun di loke ku nos a tresiendo pa bo. Kuerpo Polisial pasando na e kabes di e desfile folkloriko ku ta tumando luga kompleto. Kon bai kontashon? Tur kos ta nechi? Djadomingo mi ta ei. Bira aki, bira aki. Tin kamara pa wak bo, kinan ta wak bo rond mundu. Ku ken nos tin honor? Ku Garindo Rafaela. Garindo, konta nos kiko bo tin di bisa mi. Sao cu djadomingo mi trae pa mi señor ta bin trae wiel. Si? Djadomingo? Djadomingo aki. Ok. Exito tur cos bon. Asina ey nos hende ta pasando den caya aki hunto cu nos disfrutando y gozando. Ramsey Krebs, bo a capte? Claro, claro, bo a duda. Si, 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 si. Saludo! Eso! Asina ki nos a sigui na bo ambiente den caya bou dje dom di energia y tambe brisi e siguiente ta bin. E grupo ta acercando nos aki. MBO ta e grupo cu ta acercando nos. Anto danki na Curoil tambe pa e tremendo transmision. Nan ta yuda nos trece e transmision aki tambe posibel. Bonaire International Airport tambe. Tambe ta join e team aki. Masha dushi mes pa trece e transmision bibo y directo pa bo. Nos tin tambe sigur sigur distillery aki na Rincon caminda nan ta traha e Rom Rincon pa bo ta aki e fabrica ta den curason di Rincon ta asina ke nos a presenta awe pa abo e dushi ambiente hunto cu MCB Maduro en Curiels Bank presentando bo tambe den e team dinamico aki e team exitoso unico y diferente awe nos ta den Rincon algo inovativo a tuma luga awe 29 Ku ta e parada eksitoso. Asina nos tin ku bis'é, e parada eksitoso ku ta tumando lugá aki den Rincon awe dia 29, parada folklóriko ta tumando lugá. Mañan ku Dios ke, ta bai tin e parada di union, e parada ku pueblo kompleto por bula drenta i gosa huntu ku e agrupashonnan musikal. Pues, mañan ku Dios. Sòru pa bo te atrobe den rincon aki pa bo gosa y disfruta. Danki meneer a comprende señal bon bon. El a cue su brek asina ke Yusen trem asina ke kita djaya. Y nos ta ban pa e shotnan di e prome grupo. E di tres rondu ta tumando luga aki bou dje dome di Breezy FM. Energia, musica pa bo gosa. nos dilanti aki. Esaki ta MBO, e agrupashon di e skolnan tambe. Nan ta gozando i disfrutando e di tres rondo. Nan ta pasando. Mi ta makiná mi kon ta ke pianan. Nan mi bai puntra. Un di nan ke. Caballero, bonochi. Bonochi, bonochi. Kon ta ke pia den e di tres rondu aki? Hable? Kon ta ku bo pia den e di tres rondu? Ay, ta bon bon ainda. Te rudia nan tin problema. Kon? Te rudia nan tin problema. Ok, ke me e pia ta bon, te rudia tin problema. Ke me abo tin problema ku bo ball joint. Si, si, si. Éxito, tur kos bon. Fernando Boy di, pero tin problema ku e rudia. Esei ta indiká ku e tin problema ku su ball joint. Konta ke bar, konta ke bar. E te bar. A te bar te ke. Kompadu, konta ei. Kabai, kabai. Konta ke stock dje bar te awoki. El a kuminsá lent, el a kuminsá lent. El a kuminsá lent. Éxito, tur kos bon. Aki. Esei ta e bar ta pasando, e bar di palu. Bar di palu. E ta pasando nos dilanti. Awe, bro, tin problema ke pia. Te rudia tin problema. Te rudia tin problema. Así lo ve. Y nos ta continua cu e siguiente grupo. Joe Café, ta e DJ cu ta acercando nos aki. Juffrouw, con ta? Bon nochi. Bon nochi. Bo ta pasando aki con ta ke pia? Di tres rondo ta bayendo aki. Etey, etey, etey. Completo. Con ta ke rudia bo? Rudia tey. Rudia tey. Lomba tambe ta on? No sé, e grupo ta on. On, on. Tur cos bon? Yes, danki. Sigui enjoy. Awor ke tur e fannan ta pasa abou, pues e bateria ta abao mi ta kere. E fannan tur ta pasa abao. Hoy nan start ku fan den kara tur e ta pasa ku fan. Pero awor aki e fannan ta abao mi ta kere kurpa kustumá ku henter e ambiente ku ta tumando luga aki. Bonochi. Un saludo tambe pa nos hendenan ku ta gosando pa ki parti mundu y disfrutando di e ambiente kultural aki. E parada di folklor, un parada eksitoso. Nos tin di indiká bo. Awe dia 29 un innovacion. Unda e Fernan ta? E Fern, e Fernan. E Fernan ta abou. E Fernan su bateria abou. Fernan su bateria abou. Kom maar juf. Ewa. Joe Café ta acercando nos aki cu e siguiente grupo di tres rondo. Ata nan ta bay aki. Ta aki tin energia, bon energia. Joe Café aki ta narando. Ambiente total y completo. Nos ta gozando y disfrutando di e parada di folklor. Ban pa mas musica pa bo goza y disfruta. Breezy FM, hunto cu energia. Ku ken nos tin honor aki? Un saludo pa nos alumno Eidrick, Eidrick Valerius. Danki, tur kos bon. Esei ta nos nan gozando y disfrutando di ambiente total y completo. E grupo di SLB ta pasando nos dilanti. Nos muchanan di skol spesial tambe ta forma parti di e dushi ambiente aki den Rincon hunto ku DJ Toad y tambe animashon tambe di MC Joe Café. Nan ta pasando dilanti di nos bou di e tou y nos ta continua cu e siguiente grupo cu ta bay yegando cerca nos aki. Bo ta disfrutando di e transmision di Breezy FM hunto cu Energia aki den Rincon. E di tres rondo ta tumando lugar aki. Mi a comprende cu por ta tin di cuater, pero mi no ta sigur djesey. Mi no ta sigur djesey, pero e ta bayendo aki. E ta tumando lugar e JC and Friends na caminda. E siguiente grupo hunto cu TCB. Ewa! Ewa! Sona na sera Darwin den tranque aki. Nadi ne domina den tranque aki. Ey, no se wega. Ate wega. Dushi, como ta pasando? Dushi ambiente mes. Ey, tur aña mi ta angelá pa Dia di Rincon. Carnaval, regata, Dia di Rincon ta e kos. Dushi. Hopi fucking dushi. Mes mes, goza, sigui disfruta, te weg'ey. Ay, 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 ambiente total y completo. Bo ta gozando y disfrutando aki den ambiente di Rincon. E ambiente ta total y completo. DCB ta acercando nos aki pa bo goza y sigui disfruta dje bon ambiente. JC and Friends de banda musical cu ta acercando nos. Anto den cunucu bo di Ramsey Crabs hunto cu Kenny tambe. Masha dushi Anto mes. Darwin, conta ki ambiente? Mes mes aki den caya pafo aki awa ta trubel. Awa ta trubel. Awa ta trubel. Hopi ola. E bar di TCB ta yegando cerca nos aki. Pues e trailer tambe ta yegando. Ay mi tata dushi para digo, ta ken por? Otro mas! Zatiti! Con ta cu bo? Tremendo. Bo ta gozando y disfrutando? Claro! Un saludo pa nos televidentenan cu ta wak nos. Kico ta bo mensahe? Wel, Dia di Rincon ta un dia hopi dushi, anto nos tin cu enjoy it to the fullest. Yes! Exito, sigui goza. Danki! Un cos bon! Asina ki nos ta gozando y disfrutando nos cenanan pasando, saludando y gozando dje dushi ambiente. Renovacion dia 29, parada di folklore, parada exitoso cu pueblo di Boneiru a dicidi di sostena. Masha bunita! Pone mi corazon titi om. Precioso! Nos ta admira grandeza di Señor om. Amen! Ay ay ay, sona ambiente kinan ultimo buelta di e parada di folklore. Anto cu nos tin e momentonan aki 21 minuut pa djesun. JC and Friends, e agrupacion musical cu ta acercando nos hunto cu TCB. E di tres rondo tumando lugar aki. Mira ki e trailer aki si ta sacudi ruman ke me coge. She, she, ko yama ko e hydraulic e trailer aki tio. E trailer aki mester tin hydraulic. E ta sacudi aki, ta bay dilanti. Hendenan ta gozando. Ate pueblo ta goza. Musica crioyo ta sona. Hopi huma n'e momentonan aki. Luz y color. E screen a paga. Kiko intencion? Mi no a comprende, pero e screen a paga. Eh, sí, por ta posibel, e bateria no kusa ba. E di tres rondo ta tumando lugar aki. Eh, pai, bo ta bon? Tu kos ta bon aki, pai? Tu kos ta bon? Bo ta ok? Sí, pai ta bon, pai ta bon, pai ta sinta aki. Paso huma ta bin bayo. Pai ta sinta. Mai si a lanta prepara. Mai di la ke lanta, paso huma ta bin. Ata e grupo ta biniendo aki. Turna Berde di Lamunchi, TCB ta bayendo aki. Ata aki. Eso, ese es el ambiente di TCB cu ta pasando nos dilanti aki. Oye, oye. E ambiente ta total y completo. Ata na aki, TCB. Yeah! Un saludo pa Energia tambe. TCB and Friends sende un bia mas feliz dia con pa tur hende. Un felicidad total. Tur cos bon pa bo Eli. Exito! Esaki ta TCB, e director di TCB pasando nos dilanti aki cu su mensahe pa sigui sostene cosnan bon, cos dushi, e bon ambiente. Esey ta Eli di TCB a pasa nos dilanti y bo a scucha su palabranan di ambiente y gozadera. Dushi! Asina kere nan ta gozando y disfrutando pa e ambiente. Ta goza! Palabra di Rinconero ta papia cu bo aki bisando bo con chi nan ta pasando y disfrutando aki den Rincon. Hombre! E di tres rondo. Pa cortesia di Q-Royal. Ay, ay, ay. Se entiende, entiende, hermano. Dushi den ambiente cu ta pasando aki. Bou dje dou munto cu Brisi FM tambe. Energia y brisa positivo. Bo ta tumando nota di dje union ta posibel. Sigur, sigur. Danki na nos sponsornan tambe. Cu ta Q-Royal, Fun Miles, Enia, Incidel Beach Park y tambe nos hendenan di E-Zone, Kadushi Distillery, Gobierno di Boneiru, Oficina di Turismo Boneiru, Orco Bank, Lans Loterij, Madura en Curiels Bank, Wega di Number Boneiru, International Airport, Bonaire y tambe Fresh Suppliers. Danki na colega tambe Ramsey Krebs den Cunucu, atento riba loke ta tremendo transmision cu nos ta presenta bo awe den cayanan di Rincon. Mas cu claro presentando bo e ambiente, parada exitoso, un parada cu awe a inova e celebracion di Dia di Rincon. Awe dia 29 e parada di folklor algo nobo cu a tuma lugar. Con bay juffrouw? Bonochi, bonochi. Bonochi, bo ta disfrutando? Con palaga, sigur cu si. Awor cu nos ta descansando un rato, nos ganando dos ronchi caba den e marcha. Pero nos ta ei. Nos ta den di tres ronchi aki? Sí. Ma cana dos caba wak mi ta sintando, canando. Ke me wak bo tin problema ke plan di pia ku bo bol join nan. Asina ei mes, asina ei mes. Ok, tur cos bon, exito. Danki, feliz anochi. Eso, nos ta anda gozando, nos ta gozando y disfrutando di e ambiente. E juffrouw a pasa su dos ronchi riba pia, pero e di tres el a dicidi di drenta den un vehiculo pa e por pasa e di tres tog sin perde nada di e ambiente. Ta asina aki nos ta trece pa bo e dushi ambiente aki den Rincon. Invitando bo tambe pa mañan cu Dios ke parti apertura oficial pa bo ta den sintonia di energia y durante dia hunto cu Breezy nos ta bay duna bo e cobertura total. E radio y e television cu ta trece bon ambiente pa bo y contagia bo cu e bon energia. E siguiente grupo ta biniendo aki cerca di nos den e di tres rondo. Mira aki. Nan ta gozando, e pueblo ta disfrutando y. falta tambe pa yega y disfruta, goza di e dushi ambiente, celebracion dje bario Dia di Rincon. Un celebracion cu a cuminsa chikitu, cu despues di tempo a crece y a bira un celebracion internacional caminda diferente otro ciudadanonan di otro paisnan ta bini aki den Rincon pa goza y disfruta. E trailer ta yegando na e Dome di Energia. E ta yegando pa goza y celebra hunto cu nos awe dia 29. Mañan tin e parada di Union. E parada di Union caminda tur hende por baila y goza. Adela yega aki. Shaitu ta yegando cerca nos. Shaitu ta e agrupacion. Ban goza! Oye, asina ambiente di Shaito, nos dilanti aki. A traves di Breezy FM y tambe Energia. Otro mas ta viniendo. E siguiente ta pasando nos dilanti ke eh, Kon bai pai? Tu kon ta boi? Bon bon, di Kòrsou nos a bin. Di Kòrsou. Hopi tempu ta ko. Hopi tempu ta ko. Hopi tempu ta ko. Bo sepa mi mira. E, Te, el a kaba. E, e, ba keda den djei. Esta wa. Net net don. Te, ta asina ei ta e cosa ta pasa di ora e kier a buta su show pero e musica a caba net e ta pone su cos ei. Pero te esaki ta dushi ambiente cu nos ta trece pa bo a traves di bo Breezy FM y tambe Energia. Nos ta contagiando bo cu e bon energia, e brisa positivo ta aki den Rincon n'e momentonan aki. E siguiente grupo ta acercando nos tambe pa bo goza y disfruta. Nos ta wardando e trailer pa yega cerca nos. Sigur, sigur mi no sa con ta den cunuco ey. Oh, nos t'ey, nos t'ey akinan. Nos ta gradici tambe entre otro nos hendenan di Telbo, Star Motors, Fun Miles, Posada Para Mira y tambe nos hendenan di Chip Sigui cu tin nan stand pa cuminda aki den Rincon cu ta haciendo e parti di audio yega cerca bo via di 96.1 e transmision Bunita aki hunto cu extra energia cu Breezy. Anto nos ta den e ultimo buelta. Un buelta mas nos ta bira bende cabes. Un buelta mas e cabes ta cuminsa bira así. Awor aki sigur, sigur, definitivamente si nan bay un buelta mas, manera nan bisa no saña tur e cabes. No saña bira bende cabes. E nan ta gozando, sin duda tin un grupo cu a bay caba así, pero bo ta mira cu ainda tin hendenan pendiente pa e di tres buelta aki. E no tabata asina konosí ku lo tabata bai tin e di tres buelta. Manera ku Darwin a indiká den kuminsamentu ei, no tabata tin indikashon, sino for di komienso di transmishon nos lo por a indiká esaki for di trempan ku shonan tres buelta ta bai tin i no solamente dos manera ta kustumber por ta ayera bo tabata tin dos den muchanan. Awe ta tres, anto mi ta kere nan a pone ku hopi hende no tabata sa i nan a move pa kas, pero nan lo ta skuchando awor tambe por ta mirando kaba e imagennan ku nos tin ke bai bibi direkto kinan for di den Rincon. Sigur sigur, bek den kaya aki pa bo treciendo e tremendo transmision. Danki na colega Kenny tambe Remsley Cripps. Tremendo ambiente formando un totalidad demostrando cu union ta posibel. Breezy FM hunto cu Energia TV treciendo pa bo Dia di Rincon awe dia 29, awe 29 e parada di folklor mañan cu Dios kere dia oficial di celebracion di Dia di Rincon dia 30 cu e parti oficial cu ta bay tumando lugar for di oranan di meinta nos a comprende for di ora y barduga trempan cinco or seis or ya caba ta cuminsa zona e zonidonan di cachi cu ta lante bario. Esey ta algo tradicional cu trae di nobo ta tuma lugar aki den Rincon ora nan di marduga y energia t'ey pa cubri esey pa bo y seguidamente e parti ceremonial cu ta bay tuma lugar e misa y e tambe parti oficial nos ta bay trece pa bo mañan cu Dios ke. Sorry pa bo ta den sintonia y mas durante dia bo ta keda en informacion e transmision ta keda continua pa bo por goza y disfruta. E siguiente trailer ta yegando cerca nos aki bo ta bay tumando nota bou dje dome e ambiente ta concentra ta aki bo mester ta si bo ke forma parti di e dome tambe registra bo mes yama y comunica pa asina bo tambe ta sinta aki den e dushi ambiente bou dje dome di Breezy FM y tambe Energia e siguiente trailer ta na caminda mas ambiente mas gozadera danki pa ta den sintonia danki pa scoge e dos medianan aki radio y television. Pa trece pa bo e informacion. Ta un escoho e ta. Abo ta scoge. Y danki pa scoge Breezy TV Energia pa presenta bo awe e tremendo transmision. Ate trailer ta yegando. Tasha ta pidiendo ke e driver ta un dama. Algo unico y diferente. Montaña tur ora. Eso ta su prome bia. Su prome bia Tasha Trucking. E bunita color ros. Hombo. Nechi, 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 nechi. Di berdad bunita. E ta keda sportief. Bo mes sa. Tasha great mes. Esaki ta e trailer cu ta pasando bou dje dome. Bunita ros hombo. Nechi. E ta impresionante, ta impresionante. Mira un tremendo trekker. Di e forma ki, ah, kono seme cosa ki nechi detailing, bè. Nechi detailing aki ta pasando. E ta biniendo cu e low boy aki di Fayon Boy. E dushi ambiente, bo ta tumando nota riba bo pantaya. E alegria ta total y completo. Mira e grupo ta gozando aki. Esakinan ta e grupo hunto cu Foyan Boys, e agrupacion musical cu ta animando e grupo aki. Ewa! Tur hende ta draai, nan ta draai aki. Ate wega! Ate wega di draai draai aki! Ewa! E dushi ambiente masha great mes pa bo aki. Pa bo goza y disfruta. E siguiente grupo ta acercando nos. E siguiente grupo ta pa bo goza. FMK ta yegando aki. Pa bo disfruta e cosnan dushi di bida. Ate grupo ta pasando nos dilanti aki. Cepa ku ta pasando nos dilanti aki. De Pura Cepa kompañá pa agrupashon musikal FMK. E último grupo pa awe huntu ku nos aki. Bamos gosa i disfrutá. Anto, kon bai, kon bai? Ki bo por konta mi? Bon dushi mes, mas ku dushi. Rincon mas dushi ku Dubai. Esta bon. Hopi bon, hopi bon mes. Hopi dushi. Un parada exitoso. Hopi exitoso. Burgos bon. Danki. Asina y nos ta nada gozando, nos a yega na final di e transmision tambe di Brisi FM y tambe Energia Masha Dushi mes e di tres rondo a tuma luga aki pa loke ta trata tambe e parada di folklor awe den Rincon. Algo nobo, algo unico y diferente, un parada exitoso, e parada di folklor cu a tuma luga Awe, mañan ku Dios ke parti meinta, nos tin tambe pa bo pa nos kubri e parti ofisial ku lo tuma lugá. Energia lo t'ei huntu ku Brisi mañan durante dia ta trese pa bo tambe ambiente aki den Rincon. Mas lat den ora na tardi anochi bo ta bai tin tambe e parada di folklor. Masha danki nos tin ku yama na esnan tambe ku a hasi e transmishon aki posibel, Q-Oil, Fun Miles, Enia, Isidel Beach Park. Nos tin E-Zone, Kadushi Distillery, danki na Gobierno di Boneiru, danki tambe na Oficina di Turismo Boneiru, Orco Bank, Landsloterij, danki na MCB, Maduro Trujills Bank, danki nos tin ku yama na Fundashon Wega di Number Boneiru, un danki na International Airport Boneiru y tambe Fresh Supplier. Mi ta pasa pa Kunuku, pasobra Kunuku tin mas pa bo di e tremendo kosecha awe. Ramsey! Exactamente, nos ta akinan den Andrei y tambe pa nos tambe clausura mesora. Loke ta e transmishon na Haiti. Bon sigur sigur nos ta manera ku nos a presensiá awe. Juist, awor si. Manera ku nos tur a presensiá awe nos a hasi nos bèst kuminsando for di trempan sigur mi amigu i kolega Rems ta tei for di tres or. Ke men mañan nos ta e bèk dje dus or pa bo kla pa brinda e dushi ambiente, e dushi vibe, e kubertura kompleto di A tot en met Z di kuminsamentu te final. Sigur di parti mi mes persona DJ Ninety ta un honor y placer pa ta cu bo te awor aki nan. Anto nos ta topa bek mañan merdia sigur sigur bay cu e te ora cu e caba. Di ora cu e cuminsa te ora cu e caba. Sigur Dus sigur. danki un y tur pa a pasa un rato dushi cu nos. Danki pa e bon complimento cu nos a haya pa tur esnan cu a wak nos rond di mundo. Anto nos ta topa mañan cu Dios su poder. Bay suave bo sa ta. Bon nos tin Kenny tambe cu ta clausura loke ta e transmision. Kenny tambe. Clausurando e transmision Kenny. No, di mi parti tambe ya nos tabata tei nos a duna tur locual cu eigenlijk abo como cliente di nos a desea den bo cas tanto na television como na radio nos a haci nos best mi ta spera e tabata na agrado anto ora bon ainda cos un caba el a caba pa awe mañan atrobe nos tei ora bon for di diesdos or nos tin un marathon kende pendiente mañan di diesdos pa diesdos ke mende nos tei ke mesun brisa. E mesun actividad, e mesun dulzura pa bo pa brinda bo te den bo cas caminda ta. Exactamente, danki na tur esnan cu ta haciendo transmision ariba bo 96.1 posibel. Nos hendenan di Telbo pa cobertura di señal di bo telefon unda cu bo ke ta y tambe pa bo television, Mi TV. Nos hendenan di Star Motors cu e autonan cu ta duna bo e resistencia necetario y autonan super bunita. Danki tambe na nos hendenan di Fun Miles cu ta invita bo pa mañan cu Dios ke. Bo por akudí sea na Enia i tambe Kooiman, kaminda yori ku bo tin e app di download di Fun Miles. Anto yori bo por haña tambe un wairu super bunita pa bo por baha e kalor ku por ta lo por tin mañan ku Dios ke. Danki na nos senan di Posada para mira ku ta e restaurant riba kabes di Seru Ayanan ku ta duna bo un view grandi i bunita. Riba henter Rincon, pero e dianan aki ta será mañan ku Dios ke nan ta será si, pero durante di otro dianan nan ta abrí bèk pa e platonan krioyo ku bo por risibí serka nos hennan di Posada para mira. Danki tambe na nos hennan di Chep Sigui ku ta keda den skina kinan ku ta abrí ke tu bai pa duna bo loke ta algu di kome promé ku bo bai playa, promé ku bo bai kas òf mañan ku bo ta bini tambe i bo ta skuchando bo por kome tambe algu super dushi serka nos hendenan di Chep Sigui. I danki na Kenny, danki na. DJ 90, danki na Energia TV, danki na Extra, danki na henter ekipo, danki na tur esnan ku ta hasié posibel. Anteora ku nos ta topa mañan ku Dios ke 12 or nos ta sign in back pa nos bai duna be di 12 pa 12 i tur e transmi i tur e entrevistanan ku nos lo hasi nos lo bai buta nan riba e backdrop aki tur hende lo pone nan firma pa asina final di dia yori nos por konta kuantu ta e entrevistanan ku nos a hasi durante di e dia di mañan ku Dios ke. Shonnan felis anochi bon ora di kaminda e transmishon a habri tres or algun minuut pasa di tres di atardi. Anto nos ta ser'é algun minuut pasá di djesun di anochi atraves di bo planta Energia TV, Extra, e media di loke ta tur notisia i tambe bo Brisi FM pa loke ta e brisa positivo ku ta bai ta sirkulando durante di tur e dianan aki. Bo nochi, nos ta tei. Felis anochi. Dia di Ricon ta aki! Bin disfruta y relaha aki na Isidel Beach Park. E lugar perfecto pa pasa bo dia. Bin saborea di nos dushi cumindanan crioyo y tambe nos bibidanan refrescante aki na Seaside Crioyo Fusion. Sambuya, landa y disfruta di e solo aki na Isidel Beach Park. Trece bo grupo, cende e barbecue y relaha hunto. Nos ta desea bosnan un feliz Dia di Rincon! Loke bo tabata mira, awor bo ta bai skuch'é. Loke bo tabata skucha, awor riba bo pantaya. Breezy FM y Energia awor den un aliansa nunca visto pa bo bay sinti a vibra e brisa positivo y bon energia awor hunto cu bo. Prepara pa mas contenido, mas cercania. Y e brisa di energia cu abo y Boneiru merece. Energia TV i Breezy FM awor huntu konektando ku bo! I care for this island the way it cares for me. That's why I give back so it can continue to thrive for our future generations. Every tree I plant is a promise to protect what we love, a reminder of where I come from. My roots are here. It is important to stay grounded in what truly matters. This way, I stay deeply connected to who we are, to who I am. This is my Bonaire. On this land, I find peace, purpose, and a true sense of belonging. Esaki ta mi tera, kaminda mi lombrishi ta derá. Isidel Beach Park, un parke moderno di rekreashon na Boneiru. Bin relahá na laman, dibertí di e área i disfrutá di e dushi kumindanan na Isidel Beach Park. Felis dia di Rincon! E-Zone ta kere den importancia di preserva nos cultura, nos historia y nos identidad. Feliz Dia di Rincon! Come and taste the spirit of Bonaire at the Kadushi Distillery in the heart of Rincon. Open every day from 10 till 5. Awo Energia TV tin un website nobo di noticia pa mantene bo semper informa. Ku orguyo nos ta selebrá e kultura, tradishonnan i historia riku di Rincon. ku e dia speshal aki ta yená ku alegria, músika, konvivensia i rèspèt pa nos antepasadonan. Na tur habitante di Boneiru i Rincon en partikular, disfrutá di e dia festivo aki. Sigui balorá nos bunita tradishonnan i pasa nan pa futuro generashonnan. Felis Dia di Rincon di parti di Entidat Públiko Boneiru. Dia di Rincon ta aki! Bin disfruta y relaha aki na Isidel Beach Park. E lugar perfecto pa pasa bo dia. Bin saborea di nos dushi cumindanan crioyo y tambe nos bibidanan refrescante aki na Seaside Crioyo Fusion. Sambuya, landa y disfruta di e solo aki na Isidel Beach Park. Trece bo grupo, cende e barbecue y relaha hunto. Nos ta desea bosnan un feliz Dia di Rincon! Exploring the unbeaten paths connects me deeply to the island. Its vibrant nature, its silence, its mysteries, they make me feel truly present. Sharing these moments with others makes this experience even more meaningful. As a community, we learn to experience, protect, and respect the beauty that surrounds us. This is My Bonaire, where nature connects us and together we care for the place we call home. E Fonda Huerta Digital. E Fonda Huerta Digital. Formalsa Huerta Digital. Formalsa Huerta Digital. Download e app. Ku nebo ta scan. Landsloterij y su brièchi miyonario ta deseá e bario di Rincon un dushi dia. Maduro and Curiels Bank Bonaire ta deseá tur su clientenan na Rincon un felis dia di Rincon. Wega di Number Boneiru ta desea un i tur felis Dia di Rincon. Nos ta selebrá nos kultura, nos pueblo i nos herensia ku orguyo. Ta desea tur rinconero ku ta serka òf leu un felis Dia di Rincon. Energia TV ta desea pueblo di Boneiru un felis Dia di Rincon. Danki pa e sosten ku boso a duna nos pa trese e dia aki te den bo kas. Pabien Boneiru, pabien Rincon. Our story is a love story of an island, a cactus, and a community. In the heart of Rincon, Bonaire's oldest town, that story became reality the Kadushi Distillery. Here, tradition meets a dash of rebellion. From the iconic Caducea Bonaire liqueur to our award winning Rum Rincon, every spirit is crafted with passion and island charm. Visit our historic distillery, stroll through the lush gardens, and taste the soul of Bonaire. The Kadushi Distillery. Discover, taste, and share the spirit of Bonaire.